tanu o talau whanua o Samoa lea le whaa moe moe Yanga lulue mo le se lenga lo tanu o lo tainga lo tanu o talau whanua wa whaatelehina le whaa moe moe Tamau ainga wa sele e o na tanga Hata ua whaalaina mo le anganga paia Ola whanua le nei o le anganga paia Ola whanua la nulau awa Matimunga O whalinga matamofia Ua maaya tawhenga Ola whanua le nei le anganga paia o tanu This is our nation This is our land This is Samoa This is our home A land of reaping A land of harvest This is our land This is our home This is our nation This is our land This land of plenty This land of hope This riches harvest is in her people will see revival His Spirit's gone This is precious Precious land of the Holy Spirit, a land of free proclamation,
I le suafa manu malolo tātu o li i whaolo i Isu Kariso, mātou te ofolofa ma whaatala whātu Samoa, I lo malei fo mai whanua fau o le nei aso. O le tai ala nei o le aso lulu, le aso suma le fitu le nei o nei masino se tema, luafe lua se fulu ma le lima. Mai o le tautua nei le siufonga le lau mua I Wellington le Samoa Capital Radio, toi amatalia lana tautua I le nei tai au. Alo maia, ya tātou te li amata, lau teita ia lo tātou tunu umar tātou au whaafonga, I sina te talo, e te talalo I ele tautua ma la unanga, ale siu fonga lau mua le nei tai au. O le vinga mai le tua, e ka le sia PIPC Newtown, a nganga saia fio mai, toi te liu mai, teita ia leu tātou I sisu talo. se o tātou I fō ma te talo I le tua. Le tua ma mānai, le tua oe, le tolu tasi pa ia, le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga sā. Oe o le tua,
mai le vavau e o le whaavavau. O le atua e au le malosi ma le mana o malama. O le atua o le alefa ma le omeka o le mua ma le muni. Mātou whamanuina o le nei tae au le atua. Le alawhai mai e o lo wātu nuu mau tangata. I whanonga fau le nei aso e whaopopu le soifua ma le ola o mātou tangata. Le tua mātou te vi ia, ma whamanu, ma whanene ina lau fiu. O wā oe le tua mafuai le nei aso. O e le tua mafuai le nei tae au. Au mātou mamoe le pōna pō pe o i mātou ni tangata e leise whamoemoe. Au mātou whaafitai le tua le malosi ma le olofau e whaopopo ia i mātou. Fōlinga wa ai e ia mātou te wawa ai ai. E lo wolofa wha maoni o mātou tangata. Le tua o mātou whaafitai o na nei awa noa. Mātou wheloa i ai whaatasi ma lo wantunu. I lunga o pēo ngalu le ea. I le tautua ma le waunanga le si ufonga le lau mua. Wa vele nei ala leo ma le nei a waunanga le tua mātou wheloa i ai. E wilama ese no whanga o mātou nofo ma o mauai. Nisi o mafuta mai, so se tafo le nei atu nuu ma le kilope le tua. Ai whaafitai mo le nei awa nou mātou wheloa i ai. Mātou te avatu ai le vi inga o le whamanu ma le whanene tanga i la ufia wae ou le vi inga i atu oe le tua. E le whaoa fo i se tasi lo vi inga lo mātou tama. Mātou whaafitai o nau whamunianga ese. Le malosi tulu i mai pei le aso ma le aso o whaafawina le tua. Mātou whaafitai. Le ise tala vale whaamapole ina i mātou le tua. Na leo la langa o le fia ma le oli o mātou whaalongoina i o mātou loto. O le mātou te whaafitai i le tua. O ei mātou. O ei mātou lo mātou ta mau e manatu mai ai. Mai whailoa mai ei pēlo ma lofa i ai mātou. Mātou whaafitai o no mea aiolo o mātou mau e le aso le tau singo le ola lo mātou ta mau. Ai ale mana vola le o ke sene o mātou mana vina pia le tua. O mea ai, o vainu, o lava lo mātou ofu ai o fua i o lo wanga le leilo mātou ta mau. Mātou te le o fia ai po mātou fia finu le tua. O lau tau si mai peia i mātou. Le mātou te whaafitai i ta mau. Mātou whaafitai le nei tae au, le whaafitai le atunu. Ona lau upu fola lau a fionga pa i o lo te ala i nei peo i mātou ta mau. O lau upu, o le suru le i o mātou vai ma le malama i o mātou wala le atua whaafitai. O lo te ala i nei o mātou wala. Lau upu o lo o a i whaatonu whaapoto i mātou ina i a ato toa ma le lei mātou le atua. Lava ta osolo mātou wola wanga luenga ua e fuafuaina mo i mātou. Le tua mātou whaafitai lo wanganga pa ia malana whaa unga. O lo mātou fisosoani sili o lo fisosoani mai pēr mata ia leina i mātou le upu moni mai lau fio. O mātou whaafitai. Le tua whaafitai mo tofi matiute o vala uinai le soifua ma le ola o mātou tangata. Mātou whaafitai mo mātou ainga o uso matua whaafine. Whaafitai mo lo wantunu o Samoa le tua. Al mātou whaafitai le nei tae al whaafitai sili le mawhaiona tu ui o mātou loto mangang. Mātou te whaafitai ei pēr Jesu Keriso lo mātou li ma le whaola. O lena ma liu ilunga le sātara tongi niloi nei o mātou sema o mātou whaaliton. Whaafitai Jesu mo le whaola tanga o mātou sapi ai. Whaola tanga o mātou ai nei lo mātou tamau. Manuia o mātou mau. Ina ia le whano se tasi e whaantua e lau fio ai o mātou maua leona e whaavavau. Le tuolo mātou ta mao mātou iei li fonga malo wātu nuu le nei tai au. Mātou te tau tino i mātou o le whanau o le fotu o leanga masei. Mātou te tau tino atu mo mātou loto wha maulalo i uluma le nei tai au. O i mātou o se whanau angasala. Mātou te le ato tolo mātou ta maa. Te lo mātou whaia me le tusa malo fina ngalo. Le tua oilo o ati lau sila whanga i o mātou loto ma manatu o mea mātou te mawhau whauai. O upu o tala ma ngana mātou te ngana i le aso le tua. I e lofa wha mangalo i mātou.
Mangalo le mātou le vau i mātou mo mātou mātua. Le vau i mātou mo o tō mātou usu a tangata. A le vāta pui o i mātou mo oe la o fio lo mātou tua. Mātou talo i mangalo i mātou le mano le tino ma le toto lo alo pelo i Yesu Keriso. Le toto na tāwhi ifo tāwhi mai lunga le sātaunu. Mātou talo wha mamama wha mangalo i nā i o mātou tangata. Le tua, mātou tu ina atu le nei aso i lau fio. Whangaso loa i eolo wātunu i thau mga aluenga tiu te malawasinga o tofi ma walawina o walawina ili soi fua o mātou tangata le tua. Ie au mai mātou le nei aso. Mātou talo tu ina atu o mātou mātou tua. Ilo wanga le leitulu ilo latu soi fua mo oilo mātou tama. Wha popo nisi aso se tele ilo latu soi fua o auna i atu oi. Hai ala mawhatanga mo mātou ainga. Mātou mana tuala o whai ngā ruenga tutofi. Ro whaafala le malu le whata whai taulanga ma le whata whai taulanga le tua. Folo ina lau upu ma lau whina ngalo. Mātou te talo ta mai e wha upenga ina pia i lātou. Wao lātou whaiva matiu te tonu ana ngā ruenga. Ora ngā ruenga lau o fiolo mātou ta mai. Mātou tu ina atu whaapitoa whanau o lo watunu ule tua. Se teimo le nei aso, le nei tai au te tala foi. Po tua onga o lātou ulfale le tua, leo ina malutiro lātou ola le tua le nei aso. Mātou talo ieu whamilianga i whaia onga o ina i lātou le poto. Lo mātou tamai au o ina i lātou le poto mai lau o fiolo mātou tamai. Te talo mo lau whai ngā luenga le nei aso i lātou whia ngai mga luenga, tono ofisa. Tono whale whai ngā luenga i lungo ala te tele le tua whia lava. Le tua i lo wanga le leo mātou tangata whaama, losia i lātou. Hawa tiu te o lātou whia ngai ei. Mātou mana tua o le mātou mā losa moa le tua. Pera yeilo watu nuu, mau tangata i lea sona nafi, le tua whaafitai mau taitai. Taitai whirifili o lau pāle mene lona sifuma le vanu le tua. I ei leanga leo lau fio le mā losa moa. Mai lava leo le mā, au ma malo le mā loma le mā siofu. Fono sui tō fia le tua, whamasino siri lo mātou ta mai ilo wanga le lei. Mātou talo mole, fionga le li pāna mia, mana kāpeneta whiriwhiria o tūr foio le malo le tua i ilo wanga le lei. Tai tonu sa moe lo fina ngalo le tua. Talo mole tai o li tua ngai, masui mamalu umo le pāna mene le tua o tai ue whiriwhiria. E ilo wanga le lei o mātou tai ilo mātou ta ma, whamanui e a sa moa. Rona ta mao ainga le tua, a uma tūlongo pisinisi. Ngā luenga le whanua lo mātou te mau whai ngā whaivo a uma le tua. E lo wanga le leisho mātou atinu. Mātou talon whai mo le nei atinu o mātou nofo mau waio New Zealand manu uielana mā. Lolo mātou te mā le pāle mia kāpeneta sui mamalu o le pāle mene. Le nei atinu o mātou na nofo mau i le tua i lo wanga le lei. Ia le tua o elo ati lo sila whanga i o mātou loto mo mātou manatu. Mātou tu ina atu o mātou mana onga lo e sila fia mana onga tangata taito tasi. Ia e whai o lo maasani o le whai fua leo lo mātou ta mai atusa ma lo finanga. Mātou talo whaapitoa le nei aso le tautua le siu whonga le lamui Wellington. Fio mai oe lo mātou ta mai te amata. Whai uina fo le mātou tautua mana au nanga le nei aso. E lo wanga le nei wha malu mai oe ta mai. Oe mai mātou la matanga le nei aso se yo ilo na whai unga. O mora nei ngā luenga, fo i umar vi inga ia te oe le tua. O mātou wole ma mātou wala ua tuai nei. Amene, ma amene.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Ata o le taia, si ufofonga o le laumua, aso ngafua I le aso foraile. Ata o le taia. Ile afro ole
I oer poro kalame nei o le ata o le tae au Life of the Morning. Tautoma o le siufonga lo moi Wellingtoni. Ia le Samoa Capital. Rino mātou te fia te o whalofa ma whaatalo whātu. Ia ile suafa manu ma lo le tātou. Li whaolo Yesu Kariso. Le ao le kale sia manu. Lo siufonga manuia lo tātou tunu. Tae au manuia. Ia ile lofa maleanga leo le tua le aso lulu nei aso se fulma le fitu le nema sino se tema. Lua afe, lua se fulu ma le lima mātou tua ato le lima le whaata lofa. Ia whaatua au whaato lima. Ia ili whaafonga tāpua i mai o le tātou tunu. Ile nei aso lulu ma lulu se fulma nuia whaata lofa atu i fioi o le tala lei. Pa ia lau whenga luenga tofe le tua. Lo whaafala le malu i lea whaata whaitaulanga ma lea whaata whaitaulanga. Pitai tunga wana tau sini o le vai o leola. Wana sui fofa le ngango tātou tangata. Ia le whakarina fo le tāpu inga malo nei o tātou tua asina sina o ta mamatina mātutua. Tāpu wai mi mauta malawa le nei tae au. Good morning ma nolo sui fo manuia whaafatai. Le nofu te talo. Po le whala maula le muli la. Na wale tāpu inga o whaiwa matute. Ia olo o whiangai mo le tātou. Tino utupolanga talavou le malo si o le atunu. Good morning. Tā pena foi o tōne nei anso wā o onga. Ia pe ia o le ua tōthia. Le so. Tae au manaswarili. Ia ona malo lolo o tau mo le malo longa le kuata lona tolu. Ia malo ron sai. Malo lava vi ia le tua. Ia uta tau lia mai foi. Ia le nei tae au fau. So i fua malolo lo tātou tunu. Ia mātou te whaatalo whātua i wompa anga le tātou ala leo lo mafuta mai a tunu i mamau. E le whangonina i la tau lo mafuta mai au se tā lia. Le malo telo Amerika. Ia whaatalo whātua i so tātou tofi Samoa le nei tae au. Ia malo. Malo si fo manuia i la tolo whanga mai le tātou tasi ono tesi mana tasi whamo. Mātou te whaatalo whātu. Lungo le tātou Facebook. Lungo le tātou YouTube. Lungo le tātou penga te whailangi www.samoacapitalradio.co.nz. Malo si fo manuia le nei tae au. Ia o la autou o ona leo mari mi tō whinga whai malu leo tātou whailoa. I se teimalo nei tae au ma whaatasi tu whaima tō whina ia ana whaasolo. Tei tolo ino loutou pa ia ma loutou malu. E le nei tae au. Ia alo mai o le tātou polo kalamene o le ato le tae au. Whaatalo whatuai. E le stunga ia wha le mati leo ma vuta mai. Good morning. Whaatalo whatuai le stunga ia Paul Willie Sila. Ma lolo se fumanui alo whatu ia Robeti mai lata. Mai nai Brisbane, Queensland au se tanga lea. Good morning. Ale toa ia Joyce Seal. Ia le ma vuta mai nai Seattle, Washington DC. Amerika le nei tae au. Ia ma lolo se fumanui ia. Atalo fatu ia whetalainga whailau ngā ngase. Ma lolo se fumanuia. Amelia Whamoana, good morning. Ma lolo se fumanuia la nei tae. Atalo fatu fo ia Savea si uleo. Ma lolo se fumanuia la nei tae. Good morning. Ia lo fatu manuia fo le ia sai fo lau. A whele a liva. Whawina tani elu good morning. Po fiti wheto wai. Ia la ngātu fo le whionga ia pale i sina leo. Ma lolo se fumanuia la nei tae. Ia ma lolo sai. Tātou poroklaman ato tae au, tātou wawai fo ili talo le tau, talo le tai swingo le tupe, awa no whamuniango se fua maaso whanau. Tātou whalonglongo fo ili mena tupu le nei aso, ili tala whaaso le pito le lalolangi, ili nei aso i tau sanga ua bawai. Tālei tu lai valu tā pena mai tātou tala mai sa mō ma tātou tala fau, e ma tātou mafuta ilea, e lungo le tātou poroklame. Ia, toe, whaavela ia tūlanga o lau iputi, ia le halmaru tae au nau tā pena. Ia manuira nei tāu malo tātou. Tunu i lātou leo ua la usi whau mga luenga. Manuira nei aso i lātou leo malo lo mai. Malo ngā luenga pōna pō. Manuira nei aso tātou. Tunu pōna kalame nei ato tāu. Good morning. Talofa.
fa ua vai mo iai tauna na fua le te tea ai manino lava o mata I le mai o lona winga ia le toi ai ni matai Toe whaatala whātua le teim o le tae ao le ua toe lua sultasi minutu toe neo na tala o li tu lai valu tali tu lai valu tātu tala mai Samoa ma tātu tala fōle nei tae ao. Sina report mai lunga la tele ele itu ina tu le tātu talo le tau wha pe fōle talo le tai wha whatai atu to le sa walau mai tua mo I tātu nei pori rua I nei Cannons Creek ia ma nei waitang rua lunga Warspite Avenue le teimini le tae ao o lo iei sina wha lave lave ia tauta avale le tu lai mai ai ina ia olo poloka ile ana telele lu Warspite Avenue le nga ia tu le Drivers Crescent ia ngai mai ai lungo main road le ata to Warspite o le fautuanga le tu mai fo Somalia ia mana ia fai lo nga ia tu tai Wellington ia po le City Center ia mana ia le ia tu Ascot Park ia on fa ngale o le motorway pe o fautuanga na le tu mai nei tai mo tai ia sina poloka ia ma le kiu nei te mortao ia ona fa la vela tau ta vale na le va Warspite Avenue ia offer to nai Sivers ia fa pena for Drivers Crescent ia le nei te mortao fa ta yatu ia le tamalia sa longo ina mai tatu official nei te mortao o le tala tau mo tatu lo mo Wellington le aso valo ia lo official va ai tau ia o le afa malu ma wo wi ngol tau le nei aso lulu mo tatu le lo mo nei nai wanga ono tu ulu ai lea woli fa pea la fiafia na nei ia mamafati munga le poa na nei se fulu malima tikeri le fuo le mawalunga fa mawina se fulu ma le tolu tikeri lo na mawalalo le aso tofi le aso atae au o winga foi na le tau tu ulu ti munga ia tato le mua fa malumalu mawa o winga tau tae au ono ma ira mato le last tape on le woli ia ono toe foi lea e tu langa o le tu ulu ai wanga ia I tātou I le lau mua I Wellington. Se furu malano tikarile mawalunga I la sua tae au, o le fua o le ema whanwhana, ono tikarile o na fua o le ea mawalalo. Tātou se atu I lau te lengo Aotearoa New Zealand nei aso tātou a mata mai nei au ki lani a oa, whamalumalu ingo le tau nei teimo le tae au, ia ai ono ki lia ma vai le mato la, e te teimo le awoli ana nei whaasolo atu le a fiafi. Tau ranga, whapena fo I Hamilton Rotorua, o winga foi na le tau. Tātou se mai ia I le motu I saute, pa solo tina I Christchurch le Ayukariso, tu ulu ti munga moutou wangi malosi fuli savili liso teimi, le Niden, ia olo valo ia le nei aso, ma mawhati munga moutou, fa malu foi winga le tau, hapena foi na Queenstown, Invercargill, Stewart Island, o winga na le tau, mo le au te lengo Aotearoa New Zealand I le nei aso lulu. O le tala o tau mai Samoa le official vai tau I Murinu whaaftai atu I le afoli to la lima le tau nei na tau nuk mai ili tātou tala o tau nei o wengo le tau o se vaenga o whetai e inga o savili mati munga o lo ua te oto nei lunga o Samoa mai e au mai ao ma timu e a fia le atu no inisi o teimi o fautuanga mo ti munga mamafa o lo wha malo sia pia mo lau whanua uma o Samoa tala o tau mo sa vai mo upolu le nei aso e a woa ma timu e te uru vama solo ai
e mamafa ai pupu iniso vaianga mai whaatau savili iniso taimi. Ia, o wiga nao le tau iso tātu tulu le yaso ya woa matimu e tu ulu wawa solo ai, ia e mamafa ai pupu iniso vaianga mai whaatau savili iniso taimi. Tala nao le tau iso tātu tulu i Samoa. Tātou se mai talo le tai ngā tai whale o mana mapore rua whapea fo i Wellington le yaso tātou amata mai tai Wellington ia olo o pele tai le teimi nei pele tai le teimi nei Wellington whātou a sua le toi ono minuti le tunai tasi le awori nei ona toi pelea i le se fulma le tono minuti te le tunai fitu i le afiafia na nei ngā tai whale o mana mapore rua olo o sua le tai le teimi le nei Pato a pele tātono li tula sulma lua i la wuli nei. E ona toi sua lea i le toi se fulu iwa minute i le tula i fitu i le afiafia na nei. E ona tala nau tau, whapea fau i le tala o tai. E ona fautuanga maa sani le tātou pon klame tau tuana le saonga le mui lunga o ngā sami mawai au wane ngaro ofu whaola ma fua umau fuafuanga i lunga o le tau. Ea, fautuanga na fua uma tātou fuafuanga i le tala o le tau. Ia e mawhai ono tui tu atu se isi aso po le lofa le tu e whatau no. Ia ai tau tu o nā le saonga le mu i lunga o ngā sani. Manuia le aso whaafitai. Suinga le tupe le teimor tai au i la tau whau sao ni la fo tātou tupe i sa mo le nei aso, ma lol whai o whaiva, ma lol ngā lue, ma lol tau si ainga, ma lol whai mea mwhai. Tāsir tala New Zealand le aso mawai le valu sul valu sene au se tālia. Valu sene au se tālia. Malo se tala New Zealand i Amerika. Ya na tau mau ti Australia na uma Australia. Amerika le malo tele na lima suluiva sene mawai. Lima iva sene. Ya mo Samoa ne ya so tu sama fa mau ngal fal tu pel ANZ. Tasin tala New Zealand mawale tala lima lua sene. Tala lima lua sene. Ya mana ya le asiasi pe ni so tanto fal oloa. Mai se lunga upenga te failangi. Mana ia lato rate sa wale la foina au tu seleni, pe ono whai atu whaaftaile a mafola, i lo sao i mea whai anai o tātou a inga i Samoa, i a no u mawhiuanga, meiso e kālesia, i a olo vala au mai pea, i e lo tātou whiso. Swani manuela nei aso, manuela la foina au tu seleni whaaftai. O le avano o whamuniango aso I fua maaso whanau, whamanato tupele tātu emaili na aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia mwhai ona tu maisau whamunianga e tōna lo inatu lunga o le tātu tautua. O le maule nei aso maumaile tu sena mua Samuelu lo mta upo e lua. Mua Samuelu lo mta upo e lua. Arona whai upo e mua. Ua te talo fo I hana, ua whaapea. Ua oli lava lo loto ia Iova. Ua faa mawalunga ina lo unifo e Iova. Ua o mautali ai I e tamai. Mana hira nā mau ua te talo fo I hana, ua whaapea. Ua oli lava lo loto ia Iova. Ua faa mawalunga ina lo unifo e Iova. Ua o mautali ai I e tamai. Ia manuia te lau tau aso I fora nei aso. O le talo o tātu polo kalame sanga tu lui pele tua nisi. Tau sanga si tele lau tau se fo ona ia te ia. Malona fina ngalo. Pespesato Peace Chapel mautou. Ina nei tae o lo ua tua malosi. Nā te le tu la fo ina oe. Abatui inga mapese, whaamanu mawhaanene, ile sili ese. Ua o fia tele, ina ua lato whai mai, mato te o. Ile maota o lautama, abatui inga mapese, whaamanu mawhaanene, ile sili ese. Lo ua tua malosi na tele,
Ia, tahalo falava usimail whafonga, ia o tātou tala ia, o mena tupu laulangi nei aso o tātou ria foi. Ia le aso se fulu marifitu o le masina le nei o se tema. O le sol tausanga e tasi iwa tasi wha, o le pale mia mua mua le Australia u whaatolu o na se email no foa. Tangata leo Andrew Fisher. O le aso le nei tausanga tasi iwa tasi wha na se e whaatolu o le tamano leo Andrew Fisher e whai ma pale mia o le mano Australia. O le aso le nei tausanga e tasi iwa lua sifulu. E ana whaatulanga i loa le laka piwha Amerika po le American Football. Wata ua loa o le American Football League, po le National Football League, le NFL. Ia ua whaapolo fesa lo ta alonga o le so na whei loa i tono nuu leo Canton i Ohio. E le utato i loa tasi ni ta alonga i milion nea tangata umata aloi. Ia ai o le aso tonu ni ta usanga te ziva lua sifuru na mata lona whaatulanga whaapolo fesa lo ta alonga o le laka piwha Amerika. O le solta usanga e tasi iwa ono sifulu ma le tasi. Ia o le ulua i fale ta alo le po se stadium. Ia umawhaiuna tahapuni le pito ilunga. E le utato i loa i fo ile fale ta alo le ila lo i Otako i Dunedin. Ia e mawhaiuna ruan le ale tau alunga tu whaatasi whaileo ta alonga i tonu. O le tausanga la tasi iwa ono tasi na tatala ile a sole fale ta alo na i tonu o Pittsburgh i Pennsylvania. E le tau o le Civic Arena, o leva tele la Amerika i mene o whare ta alo whapea. O le tausanga e tasi iwa fitus fulmar wha na ufia tuai no ui o Bangladesh, Grenada, Guinea Bissau, i tu tonu po o lalo le wha malu o malo au whaatasi. O le aso le nei le tausanga e tasi iwa valus fulmar tolu. Fatoa a vea leo se teine uli po se teine lanu. E fai ma Miss America, o le ngore teine o Vanessa Williams, o le so i ana avea i oia ma Miss America, le tausanga e tasi iwa valus furu ma le tonu. I au tatou talana, to e maua le whapoponga le taimasani whaafitai lava. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
5 minuti tōna o tālo li tū lai walu tau tōma o le siu whongolo mua i Wellington e le tai au le a solulu. Ia, wha malu wingo le tau le nei te mo le tai au tau tōna ar saunga le mu. Pea no longo i nātu. Ia se tāng sio whana walawe tau tā vale lea tū lai mai nei a tātou i Pororua i Cannons Creek. Ia, lata te nai Drivers Crescent. Ia no winga. Ia, lalo mai Warspite Avenue. I le anga i le atu le tau matau i pulu tū tonga vale. Anga ia tu Drivers Crescent o lo riputia mai ai. Ia se tasio to lunga le tātou polo kalame i se whalawe tau tā vale. Ia me se leo wha maunia mai e matanga nuengo leo. Ia i tātou i nei Pororua. Ia a whai o lo poloka i nei Warspite. Ia o whautuanga lea mai. Ia toi whao ngā lesi ala tele lea anga ia tu Ascot Park. Anga ia tu Aotea. Whao ngā leo le motorway. Ia anga ia tu i Tai Wellington. Ia po o le tātou Pororo City Centre foi. O le whau tauta nei te mo tai au. I longo ana te tele, a mese le tape nātu e moli whanau i lea onga. Tama me tene a onga nei asu manu ia lea onga, tama lei tene leu style whai a onga. Whai sau visili, awan le ngalo sau visili whai a onga. Ia lofa atu mo utou, aftai fo i mātua e lautou fo i pitola au. I le tape nei no whanau i le aso, ma le aso, toi na o le lua aso. Le so, tai au la stofi ma la sureli, o na malo lo fo i lea. Ia mo le tuanga o le lua vai aso, mo whanau o le tātou tinu, malolo mai ai, ia e le kuata lo na tolu lea ua mawai atu nei, ia toi foi mai lea. Ia anga i fui leo lātou i le kuata muli o le lei fui tūsanga luafe, lua se fulu ma lima. Tātou ai ni se whawhiwhianga, ia o vivinga o vai whanua nei te mo tāo, wha pēr whawhiwhianga mai sangone. Ia sa lenga i se vai, whawhiwhianga i le fua tutuila. Ia i nisu tūsanga vai, good morning, malo se fumanuia.
Te whatala whātu le whaafonga angalo tātua tunu le isi fo ile nei wha au popongo tala fau mai Samoa o se mai elau whaafonga. O se uru wai whaatau tonga mua le nei ala pāle mene fau wale malo Samoa. Wa maua e le whaatumulia o se no whanga na whaatino inai e pei ona mai moine le larolangi o Samoa so se tulimanu le kelope le matua whaatumulia a toa le whalita alu e tuana i mato e le ngato malo whaalolongia pe o le whainga malo le motu i sasae ia Amerika Samoa ai wa whape nā fo e le toa telo le mamalu le atunuu e le ngato fo i Samoa nei a o Samoa mai atunuu i whafo na whatasi mai a wai mōni mawina le wha moe moe e ala e le whaatautuina o le paia inga lona se funma le walu o le pāle mene le atunuu e le neitau sanga lua a whelua se funma le lima. E le saunanga whaafautuanga le fionga le pāle mia la aulia le malia toa le ua tempola tai vau fosi. Le ia tō lau i nai le lisio swafa o ana minista o le kāpeneta a to ai ma le lisio la tō minista lango. O matanga ruenga uma wai lalo nea le vava inga le fionga le pāle mia. Matanga luenga le pāle mia ma le kāpeneta, matanga luenga le vai fafo ma whaktawainga, matanga luenga leo ma le toe fuataina, o fiso le lo ia sili, Komisio le toe fuataina o tula fono Samoa, o fiso sulfainga, komisi o whainga luenga le malo. O le sui fono le avea, ma minista lango mo le ofiso le pāle mia, le fionga ia vui i inga sione i inga. Lona lua, o le fionga ia toe lupe, pau ia o tele, o nisemo, o le sui pāle mia. E amata atu i le soro na whama maluina, se ia ulia mati o le lua fe, lua sifuru le valu. Ta whaioi o le angafa maia, ta ngaluenga te tele le malo, ba waunanga te tele. Minista lango, le fionga ia tautu ave, la whai tele, ba loanga tai titiona. La fionga muripola ana rosa ale morio, o le isi lea sui pāle mia. Amata lo na whama maluina, ma ia aperila lua fe du suvalu, se ia whai wina, le no fo inga lua fe tol sifulu. Le angafa o ia ma le vainga o tanga luenga o tupe al tato malo. Tanga luenga o whaalapa o pitonga tu maoti ale malo. Minista lango. To whaia asiata te vu i tafu sa le vao. E fionga ia ai ono a leki e keroma. Tanga luenga o aonga talonga. Tanga luenga o aonga manganu. Minista lango le atinganga ma te whai la wina i inga. 5. To whaia fesolai a pulu tu si upu tu inga mala. Ma tanga luenga o whaamsinonga. Minista lango sala Paulo Tualapoto. Anga seata tanuvasa Valelio tanuvasa Peto. Tanga luenga psota inga mateko nolosi. Minista lango le lua sangato karene. To whaia masina lupe le atua vao makesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista lango to whaia lavea Solomona Paulo. 7 anapu te i fuimono. Tanga luenga o siusio manga. Minista lango tau fua Edmund tau fua. Pui maono mai ava tito asafo, tanga luengo whaatoanga ma whainga whaiva. Minista lango, aiolupo tea, misa toni aiolupo. Foaisala lilo tu ioane, tanga luengo whanua ma la oa whalnatula. Minista lango, tea to ala peato. Se wambuli le tufunga fasitoma, ma tanga luengo ta longa ma malolonga. Minista lango, fiu whaolatane Bonifacio Basa. Tanga luengo tinam tamaitai, nu manga psotai, nu melefa mamawina, moe wha wo Julius a kui tafuna. Minista lango, ti la fono David Hunter. Fata Ryan Schuster, ta langwenga pisinisi ala manuia maleipa. Minista lango, ami tuanai ma lolo tautofi Roma. Va ao lo fipo, matanga luenga soifua ma lolo ina. Minista lango, ale, vena ale. Wale minista muli, o le mtanga luenga tupe maua ma ofiso sutusi, paunga te o matavui, tala lelei paunga. Mo le silfia foi o lo tātua tunu, o se teimi mo foi le nei wa whātu tō whātasi e minista ma minista lango. E se mai i le whainga māsani sa wai le tele o paia inga, whātu a whaia le whātu tongo minista lango, i le ofiso le pāle mia mulimuri ane. O le tua lalo le fionga le pāle mia le na kāpeneta o tutofi, Ato pāle mene surma le valu. Usoe, o tātou o au le atunu. O tātou o mulu vai a le atunu. O tātou o tā bini a Samoa.
I o tau alo whangia, ka tātou paia inga le nei. Ua tā pena le a inga le whātua tua i le tua sa mau atasi, tu atua mātou lima tu mai o tau ao, tātou ngā lue whātasi. A whai o le pina ngalo le manuia i le tunu, o le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whaasolo i tūlanga umma pe ona iai pol ka lame whātātia, a wale manuia o sio tātou whatunu. O nisi o mtanga luenga le malona whaafeilo ia e lava mōle teimi mō lātou minista ma minista lango i ofisa o lātou mtanga luenga ina ua whaulu whale. E wi o le ua whaamauti no mai e le sui ofisa sili o le sui fō maloloina, tanga loa Robert Thompson, le whaifo le whaamai o le dengue fever, e le o mawhai o na te tala i nai le poloa inga, ua saonga le mulu tātua tunu o mai le pui puinga, o le whaamai o le fiva pōna hivi. Whai loe tanga loa, o loo iai lava i lato o loo maua pēr i le tele o vaiaso o loo a fia, ai wale o te o atu le tele o le whainu mera sa whaamawina, e pe ona amata whaamawina mai le amatanga o le tausanga ia Januari, e o mai i le so, wa se fulmal tolu wafe lima se lau fa se fulmal tolu i lato na fia, e toa fa fe mare fa, i lato na whaamao nia mai i le falesu e toto. Mai na whaamawina foi, wa palasi mai i le vaiaso le nei le lua se fulma le 5% i lantou e anga i atu le maota ngase ngase wa fia, pe a whatu sa atu le vaiaso o mawai, na o atu i le onu se lau 5% i lantou, na whaamau nia wa fia. E lefo i numera o le iwa se fulma le taso i lantou, na maua le siamo le 10v1, e na o le iwa pesene, o i lantou na fia le siamo le 10v2. O le fitu se fulma le tolu pasene o tangata na fio lea tunu, e mai ile se fulma le 5 tausanga le maatu tuanga i lalo. Fata sei ma le to ono i lato, o whaamao nia na maadili wai ile pepesi o le whaamai o le fiva pona i lea tunu. O le 5 fulma le 5% fo i lato na fia o le tupā o lii, ai fas fulma le 1% o le tupā tamai tai. To valu se fulma le whaana whaamawina o to e te tua sa tā fia mo tangase ngase, ai to lu se fulma le tasi o lo tau fia pēo mai le so. Ai le ai se tasi o tau fia le potu tinga ina. O tau la fawia mōre ne yaso si o tātou tino, manuia telefo whangala whianga iai, whasoi fuia. Tala flawa fa boponga mo tala fo mai le si o fonga le lang mo le nei tau se fulfito se te malua felua lima. O le ata fia mo se te mi le tu mau ele malo nisi o avanolo o mawhaiona vai tamai na mai e tamai te New Zealand e mai atu no o i fafo. Ina ua whaailoa ina e nisi o tamai tina vai tama mai atu no o i fafo. A sa yeni mo lianga o ena vai tamai na mai i lato ma whaasala ina i sawanga mātanga o le toe teu teunga o le pili o le vai tama mai o tamaiti o le ata o fia i whainga le saunga le mo i e vai tama mai e tamaiti mai fafo pe ona tali e ina e New Zealand ma ua fola sia whaanati nati fo i lea pili. O se mata upapito la tamai e au fia se tene i titi na vai tamai na mai na ave i ele viseno no fai malona ainga whai i New Zealand e o ina so ina le ainga leo leo ona olo lātou whaangai na o tangata ni au au nanga mga luenga ini whainga whaapolonga na maawai suenga ni social workers masui o le ofisa e eni tamaiti sa vai tama mai sa avi o lātou ainga ia ua vai tamaina o lātou tutongi ma e ei fo ina mātua e o atu lava i le ta ise fulu ni tamaiti na lātou vai tamaina e isa tasimta upuna whaailoa le le teo New Zealand e winga isa tene i tite se fulu tolu tau sanga le matua na ia whaamatalaina i le oranga tamariki leva ainga o ia pe o se polonga ma se taifao, ma e tolu 5 manu anga ilona tino. Sa molia ma whaasalaina le whale pui pui o na mātua whai. Na saunua le minista langolango Nicole McKee o whaamasinonga ia tuno o i fafo. Hia e loiloina ni tamaiti vai tamaanga i se ainga New Zealand. E le mawhaiona lātou mawaina i tamaiti uma whaamaumungo soltu la fono. A mātua e vai tamaina mai tamaiti.
po ni whaamaumongo se tamaititi o lo ilalo o se puipuinga na saunole whaatono le ECPAT Child Alert o Eleanor Parks wa lewa tele whaato a whaatino le a whainga a yeilo na whaanaunga talo sia le umi le saa o le a whaatino ina. Ono o le vai tamaina mai o tamaiti o se awala lea mo ainga Pasifika e au mai ei whanau a wā wanoa moa o onga soifua malolo ina whaapei ma le fisosoani po o le lango a ainga i tutono New Zealand. O lo omomola i titipele le ipana ilo le National i sa saini linga le leitio New Zealand le Reid Research peitai ele o mawhaiona taita ia to tasi se whainga malo. Tio maupele aveo le leipo se vaenga whai tele iai le lango tasi tesima le tasi le maka o CTI i leo whainga e tolu wha tesima le tolu pasene. Pito iai le National i le tolu lua tesima le 5 pasene ma e tasi tesima le 8 pasene o CTI. Pa uifo le Queens i le sefulu tesima le 8 pasene. New Zealand First pa ui le 8 tesima le 7 pasene ma le ACT CTI i le 7 tesima le 2 pasene. Vaenga whaia Māori i le wha tesima le tasi pasene, ma e tasi tesima le wha pasene ua whaai TTI. Na whaia lea saili linga mai le aso whae o atu i le aso se fulma le lua o se tema. Tu maupea le mawalunga le langolanga mo Chris Hipkins i le tofinga pālemia i le lua tolu pasene, e oi e o tesima le lua pasene na whaai TTI. E tesima le 8 pasene na whaapopo mo Christopher Luxon i le se fulu iwa tesima le 1 pasene. Valu tesima le 1 pasene mo le taita il New Zealand First. Mawasa mana ia Winston Peters, Chloe Swarbrick o le Queens i le 1 tesima le 5 pasene, ma David Seymour le ACT i le 5 tesima le 8 pasene. Ua wala au le matanga aluenga le Primary Industries ina ia toe whaafoi, ni pepa ni ani tu aisa ma le Deep Brand o na iele popolenga i le ono a fiele siamo le salmonella. O Deep Brand Green Garlic, Sprouted Mat, o le Sprouted Mung, ma le Surety and Hue Mix, wa iele whaatonunga le Vims Enterprise Limited e toi whaafoi atu. O ia oloa, olo ia iaso o maile o ngai ano ve malua awhelua ono, na whaalia i lunga le upenga ta whaailangia le MBI, o ia oloa na whaatawina mai saina ma whaatawatu in supermarketi a isi tangata anu u i te tono le atunu. Whaatase ma whale oloa i lunga upenga ta whaailangia le Vims Enterprise Limited, wa whaailoa le MBI so se tangata ua whaatawina ia oloa, ele te tauna tau mawhai ina vanga na ua kuka ina lelei, ele iai ni reporti o nisi ua ngase ai pe tae, a whai e isa tasi ua whaapopole ina mai le whaonga o ia tau mafa, ele lei ona wa ai se fo mai, wa afianga mai le salmonella, e a fuai le mai manava po o le manava tata, fever, te ngale o luma le whaaswati, e le wha i le fitu aso le ume ngase ai le tangata, e mawhai o no o atu lava i le se fulu aso, pe a whai e onga. E se lau whaase fulu a whetala u whaasalaina i le Allen Trading Company Gisborne ina ua ioi molianga na whaia le komisi mo pisinisi i le masino aperila lua whelua wha. E a whaase lau whaase fulu ni mea ta alo mo ta maiti na whaatau mai whafo i le company e ala atu se au aunanga saina e whaatau ina atu o loa i whafo i le tausanga lua whese fulu iwa na whaatau ina atu mea ta alo e a whelua se lau male lua i whale o loa ese. E tolu se fulu whaile wao au kusa lua whese fulu iwa mai uni lua whelua tolu i te tono le atunuu na maua ele i whaamaliaina e tama i ta avale mea ta alo le company ni a inga matu utuunga mo le saunga le mo o na e whaingo fia o na to ulu e se paau e ilunga tolu se lau le au whainga o ia tama i ta avale na toi whaafo i atu i le kamupani. O le tuana i aio i tū lai tolu se fululua na whaamai ai le tite e a whaife au oni e ka le sia sa o lātou loka pe whaamau whaatase o lātou 5 ini filifili i whawhane o le ofisa le minista o tupi Wellington e to ono whaife au Annelikana po le Anglican Church whaapea ma le katoliko na whaiala lātou tite e Johnsonville na o lātou wala awaina i a whaia ni tapo e whaasanga ia Israelu. O la lātou taulungolongo leu whaale o tele ala i la lātou tite e i a whaia ni si tapo po ni sai whaasanga ia Israelu. Ma o se la asanga wavelea e te tau na whaia ni sila. Sa lātou mulma wina le tele o le langolango mo la lātou taulungolongo mai talitonunga ma whaatoatuanga ese na whaalia e whaife au. O te tono le tolu se fululua i tū lalia na tite e ai whafo le ofisa Nicola Willis, le minista o tupe, na malili wai fo ini stangata i kasa, mo uto e whaale wai la lātou talo sanga ina ia whai se whilo inga po se fono, o le tali le minista, e tele ni talo sanga na wha o atu mo ni fono peitai, e le mawhaio na tali uma i ai, o le asanga fuasa i fo ini whaife au se to lima, na wha atino ina se tite e wha apia i whafuane o le ofisa wha ito malo Simeon
Brown o le National. Masato uina iai se whaalinga whaalitu la fono o lātou soli vale lea ele. E silia malfas fulpasene uni tangata na pālota. I se saililinga pitolata mai o le Reed Research aleliti o New Zealand e yelo lātou manatu e te tau ia New Zealand o nā mana ia se tete po o se malo o Palestina e luas fululua tesimal tasi pasene na tali le ai. Ma le tolu lima tesimal wha pasene na tali e leiloa po o fea e au iai. Ua whaamaoniele iuni a whaia onga o a onga tūlanga lua, o le a aso a toale te e o lātou sui i le masina fau. Na te ene le iuni se ofo o tutongi ala malo on tu inato, e lua te simale fitu i le whate simale ono pasene, se si i tanga o tutongi. Na saunua Liam Rutherford, le olo te ia whaatala noanga mo le iuni, o le a whaia le te e a whaia onga, pule a onga, ma whaia onga whaapitoa, i le aso lua se fulu tolu o ke topa, na whaalia le komisina mo au onanga le malo, e tala whea ngaila la tau ofa na tu inato, ma lo ufa amalia i nei le tūlanga whainga tā, o le tau, o le soi fuanga. Na whaise fuanga lau whainga luenga alfa ala potopotonga le Wesley Community Action i Porirua, e a mata sa la tau lava whalitupe le lua fisfuluiva. O se awalai pule ai e la tau lava tupe ma whaaputoa ini tupe whaasao. Na tā ua le whaala potopotonga, o tupe whaita wafe maafe sa whaata amilo i aita lafu manono ngā tupe, ua liliu ma whaiesa la tau whaaputo ngā tupe, manino no ngā tupe le aini tului, o se whainga ua fia se fulu tau sanga o whaatino. Peitai, o le tali tonunga leo whaito whao tupe, e fōlinga mai o le ata atele, o na ua whaapopoina lava le taunga tā o le soifuanga. E tu sama le lua se lau iwa se fulu tasiafe lua se lau tala ua mawhaia na sao whanga, pe au ina e sui al whaala potopotonga, a ilunga la ititi atu, o le iwa se fulu ono afe ua nono atu, e whaasao i sui ta itasi se tupe ngā whatia le tangata ia o na ia whaasao ina le vaiaso, lua vaiaso, po o le maasina, mai le eifo isa tupe whaatulanga ina e te tau na amata i le sao whanga le tangata, pe o na sao noa Ruth nono, o se sui al whaala potopotonga, na whaali e Bruce Anderson, le olo wa aia mapole ina la taumata au potau tupe, o nono ngā tupe po ai tā lafu ele ini tului, o se vaenga au tū lea o le whaaputo ngā tupe. So o se taimia mana o i se sui ile nono ngā tupe, o na whaatala no leo sui uma ma i o eina, ai awhai e eini fesile whaatatau ile nono ngā tupe, la tau te tala no eina whaatasi, a ole i tu ina atu. Na tā ue Anderson, e eifo i se whaaputo ngā tupe whaasao ale Wesley Community Action i Pitone, e ui e ese mafua angai mana o mia i e tangata ni tupe, o tangata i Pitone e alaona no nope ai tā lafu tupe e moni polo keti po ni men mana na oai peitai o le ua mo ina le tupe e tutongi ai malato mo kesi na ta ufo i Anderson o Porirua e ese mafu angai ai ta lafu ai lato sui ni tupe mai au fie ni maliu o vaengai mo mia vave e ainga fa apei male fa tupe ngole tau singole ainga i le aso o taimi e toi tutongi ai le sui le tupe na ia nono ina o lona sao fo ile na i tutonu o le teunga tupe. I ta alonga, ua maua Hamish Kerr no sila le pine auro, isu ngā siampini le langi Tokyo, ina ua manu malo le ta alonga le oso mawalunga i le pā po le high champ. O Kerr o le siampini fo ile o le Olimpeka, ma o la na oso pito mawalunga e lua tesima le tolu ono mita, tūlanga lua i eise taule le akorea i saute, e lua tesima le tolu wha mita le mawalunga, wa lua i neipine auro New Zealand, ia ta alonga le langi. Sama waina e racha tu I vasa shek le whailonga le tamta alo le New Zealand Warriors o le tau sanga, ma ia tau li maina fo I le whailonga o le Simon Mannering Medal, mo le taimilona tolu ilona o langa ta alo la kapiliki, o le NRL Clubman of the Year na mawale Dimitrik Vaimaunga, o le NRL Rookie of the Year o Leka Halasima, I le vaenga lava o lii, o Api Nichols o le tene ta alo o le NRL o le tau sanga I whailonga le Warriors, o le Club Woman o le tau sanga mo le NRL le tamaitai, sa mawaina le taisha I kena sio, o le Rookie of the Year I le vaenga o tamaitai, sa manu malo ai Ivana Lau I titi. Tala fawia mai le si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tai ao.
tele ia awai mai lato o sainga o ia pani atoa manu umele ia awai manu kini lo malo lele ole malo le malo e mamanu le malo e filemu ole malo le malo e mamanu le malo e filemu ia pule i Europa maona nu tutai atoa ma Amerika ina e pule ai o malo o Asia ia whaatasi au mai ilo malo alofa le malo e olai ole malo le malo e mamanu le malo e filemu ole malo le malo e mamanu le malo e filemu Afrika mama katasafo Fape o manu lele ia la toli se mai O Ausitalia mama malo ua fai ai Atoa ma New Zealani ia au fatasi mai Ole malo le malo e mamanu le malo e filemu ole malo le malo e mamanu le malo e filemu Luasfulua minuti lau tena ili tula e valu nau taulunga atu le whaampoponga mo mua tātou tala mai Samoa ma tātou telefon. Toi whaafonga ili tula e vai le nei fwoi tae au. Ai fia lo mo lewa noa ma te whaatase te fwoi. Ma to lua te whimalatua fine ia ana whaasolo. I le nei tae au le tātou pono kalamel ato le tae au. Good morning, ma lorsi fwoi ato le tua fine. Ia le tau sala ana le nei tae au, ma lorsi fwoi. Talofa le toangane mari, talofa lau sunga le launga ni tai au. Fifia foi le wa ta no foi. Wa faisina umi mari ona ta le ta no ta po kalamela solulu. Ia ai fa talofa tu foi wompa nga umalava ali si fongo lau mo ni tai au. E o e ma lorsi fwoi manuia le tua fine ana e moni leila usaunoanga. Ia o fayasina umi fwoi tale tu whela ilunga le polo kalamel ato le tae au. Ia ma lorsi blang manuia. E hui lava lau tātou whelo ai i le tātou office. Ia ma le tātou ngaluenga. Au lunga lau tātou polo kalamea, leo tātou whelo ai. Ma alo fwere tautu atu nui peo nei heia whai ngā whiriwhiri. E peiri ma mau atu nei. Pere i lewa. Ia wa lewa. Ia wa peo le whai unga au kuso. Whaangai mai a se tema. Ia lewa. Mana e fo ile mai mo atu. Matamata atu le asana na whimari. Patautonga o le palemene pa ia inga numero 10 so tatou malo Samoa. Tu sa lena i Samoa le te mina vela ia whai ngā whiriwhiringa ma le whai ngā pālota. Tau tua fo le tātou tunu. Ia mai tātou le poti. Ia lewa e tau tau mai foi tātou mafuta. Moni le tau noanga le aso nafi o le aso. E winga ese foi i tala wha asor pito i o le tātou tunu. Ia le wha tau tonga le pae inga lona sifuru malvalu le palemene o suis fono. Ia me se foi whai ngā malo fōro tu le foi. Ia wale te te ino le tātou tinu malo le sifo manuira le tae au. Moni le. Ia whai asina wha malu le tae au tua fine ana. Ai wa matauna mawhanawhana. Te lofo i le whafonga mai le tatou atunu wa matauna mawhanawhana mai ia aso ma po. Mali. Ia o se wainga leile mona i tatou mātutua ia le ngata i leona i tatou whana witi. Ia wa tatou walo whana i o le haonga e le maadilili tamana. Ona vai aso muli foi le nei o haonga mari. Tu sa le uba tu a fia le si tamate ne haonga. Ia wa leo to tae au, ia o le asforili, ia ma le so. A le mai tau watu tua fine ana, o te ropena e tau si text, ia mesi. O le... E sau le text le sau i mai al kolisi le apolo rua. Ia. Year 10 students o whanau i rwa senga sifuru. Work from home today ngā lue mai whale le so. Ia, Wednesday due to teacher strike action. Lo inga o lo whanga solo nisi o tūranga fo i. O soro tēnei whai a onga.
Ia. Ia le te nei lo wing a fa le wa fa le ka tile o ngalo i Fai le mea o ngal fale. le wa mata le holiday anis A mata holiday. wa mata tu le sulu ia ora so really to a wele o ia o no so te e o fa nga so te nei O isina wa o nga maripio le whanga solo le a o nga wasenga svunu nei o tai au le a o nga wasenga svutasi fa solo toi fa pena ai ala o nga mario lo iai lava ia support workers la mawhai ona tatala pia taimi nei o le text line lena sa o telefoni fa pia mai awana inofo se sit fale le asol nei o lo fa awau pia o le kolisi le aviada Wa vai le ia ma le ia tau tu na si aki le telefoni ma tua ia wa SA ia tu singa mai a onga ese le skolis ele va pe fu tasi ia wa le sa por rola to ia mai la matala al fartu si le library mo supervision le aso nei ia ai mo fa na wil vasenga sful ia ma lo le ia no bi mo le si fa na na pe no tau wa matal holiday lis Amata ya watu ila sfaraile ya malwatu ya lova yaso. Ia ai le tio foi nisi so te le fea o le te fa fo fo tatu telefone mai savelina tauni o le wofa ilo mai fo ile aso ma le te mo nisi so te apulea onga fea onga e onga tulanga lua ia ma wa e foi o no le latu tong yo tatu tano s mata pu lo tatu tano ia te ena e le asocio e PPTA ia le sitanga faulena o mai le malo ia o lo pe a felua se lautala le a fetu se lautala le sitanga i te tongi tausanga ia ele o talia ina e le asocio faia onga o lo tama faila vale asocio faia onga mari ia tau fiofi faia onga ine au ne o anga ia tui fa foto New Zealand ai ia fal tama fai fale le o la tongi ena ia toe ia ile fa tau mau nga foi le ai nau ia no fo ngan winga soundly e wa tele fea onga ia to finana lo mai tau o ese mai fea onga wo fa isina lu wenga foi e ono to lango tong la so luos fu tolu la stoffe o topa le fa lo mai foi lo sosile o pule onga ma fea o e tape na foi lisla to so te ia pe ale be ile malo ia isi tu langa ia fo ia tu langa fa le ton tu tupe ia ni sina tala o le teva foi le o le sol te e tawa e o isi solo te ilu mo palmene alto tele a Maria no fo tu sai te e atu ele au ina ira tu tamiti le asole ia o le faalinga la to te e ile malo e la to e o iluma ma oe tu iluma palmene official foi pule ia la to tu solo wala vale na le fai o le alu ngan wenga ia wata o tu ina le te ia sa o le ia tanto mati tu langa na le ufa ilo mai tanto telefone ia on sai mati tu tanto telefone ne ia so fiso inga mai le fai onga ma le onga ia lava ata pena foi matu ala to ia mo la tu fana ne vesili pe sia ono fo mai le hello walo le fale le ia ia ma fu anga na ni sua onga ne ia tanto wa ia ni Wellington ia ta ilo ia la tu kilan ia ai tautu na ile alo ai ma sia kilo email ma text ma e feo lolo la nai tatou alam whanau i kolisi i Mariam whaina nofo na o la tau i te whale e le popole fo in tatou mātua e tau nofo se isi le tau nofo mai ngan wenga e wa ai pe supervise ia ai e whailoso te eo a onga ia primary schools po o kindergartens po a onga amata ia e tele na whatutu na i taimi o tatou mātua e no nofo e wa ai ia alom whanau laiti sa olele ia mana ia le fautuanga le tu finan e sa olele ia o le si matua ia la no fo mai ono wale mfaina mo si se va ia fana ia tele yo afia ta tu talu ia va fe fo ia nei fa pita ia a mese o lo mana nei ia tu lango fenga palo tele sila la toia le u matu tatu samo ia le tapena ni sila tu sang fo wa fe lo se fulu ma no e nei fa se disilanga fia longo ina tu le temo tai out to tell mai tu fin ana ma ne tala tatu le telefoni ana ia ile nei tai out ta fa so fo ini so tatu telefon ia la so nafi ia wa le la wolunga le nei aso ma nei tai out ia tu langa na ile fa tu tonga o le pai inga no se fulma valu le tatu e se foi va inga samo la so nafi tala tu leva no la so fa so la so manatu ia e pe na ile so nafi tatu fa so tatu umo tangata samoa moni o le aso Samoa le aso nafi o taitai
o le tātou malo ia le o tu mai pale mene man malo tātou tano whaaso ai pe fia whaaso mai ei Anaia. e ma tātou telefou tolu walu lima lo fantasi tātou atu whaafifianga nei tu tiriu mai tātou whaasisilanga ia e fia longi nātou lei teimo le tae au whaafifianga mai ale Fifi College ia manu le vame au O le malulu lea e iei tātou i New Zealand. O le maua lava o le lua se lau tā lai le se i le titi sound e vawe aina mawhana whana. I o e Samoa. E se fulu whainonga ta i lua se lau tā lai anga wa ai tātou i New Zealand ma Australia. Te a lafa se top up lua se fulu lima tā lai pe sili atu e wha ngā i le ClickX. E te anga wa fo i le se i pe a wha ngā le ClickX e lafo i lau se leni le mai cash o le titi sound i Samoa. O le a whaia se i uma i aso fo i le taitasi. Ma o le nei whaipitoe a mata i le aso wha au kuso e mai ai le aso lua se fulu o no September. E ia inga o le nei whaapitoa. Seki a Digicel. Whaasirisilanga tā ua mo le pālota, Wellington City Council. Le mamalu o Samoa lo o lala i le Eastern Ward. E iaina unei, Gilberney, Rongotai, Ataitai, Roseneath, Melrose, Lyell Bay, Houghton Bay, Maupuia, Miramar, Strathmore, Karaka Bay, Moore Point, ma Breaker Bay. E talosanga atu, mo lau pālota, mo wau le suitau vātu o tasi o Samoa, ma le Pasifika le Eastern Ward. Mana o mia lau pālota, o waso tātou no fōa i whainga nua Wellingtone, Wellington City Council. O laso iwo se te mai lafo tuai pepa pālota i lo utua tusi. E te talaiona e pālota e whaangata i laso sefuru tasi o ke topa i le sefuru lua lau auli. A mai o na tusi nu mela o lau pālota, ona tuule le teu tusi o saunia ma lafo le whalemeli post office. Pe tu i ka lone lanu moli o saunia supermarketi po whale tusi.
Mana tua, e whaangata uma pālota i la se fulutasi o ke topa i le i tūla e se fululua le awauli. O le Eastern Ward e se fulutasi sui tau vā, ai na o le tolu no foa e avanoa. O le fautuanga, pālota lava na o le tolu tangata e te mana o iai, e te le tau pālota i tangata uma e se fulutasi o lo iai le lisi. Tusi le numera tasi i talane o le ingoa o le tangata e te maasani, maua e filifilia e numera tasi iai laulangolango. Wha solo i le lua ma le tolu, mo isi tangata e te ilua ma langolango ina. O lau pālota mo wau, o lau sao fo ile na ili wha le leo pūlenga le council. Wha i titia rates ma rents, tupi tu tongi o fale, wha le leia au wala, wha le leia no whanga whai tele, e pe o paka swimming pools, wha le tusi. Wha tele ni awa noa, ma no whanga mo ta maiti ma tupulanga ta aloai, wha le leia pasi lau pāsese i taimi, ma no whanga tala whea ngai, mo tangata mātutua. Wha i titia tangata mo moi fafo wha le loa, ma a isi tupe ai, o nei a fia ipisi nisi, ma le saunga le mo tangata whaatau. Pālota, no mera tasi mo kena a kui. E tā ua lau pālota mo wau, o wai e tā ua lau leo, o lau sau mo Wellingtone, mo le numa nai o tanto uma. Whaafitai, kena a kui, sui tau wā Eastern Ward, mo tu kairangi. Lua sul wha minuto tone on talo li tula Eva, talatu tatu len telefoni o wha tolu walu lima lua wha tasi. Ia pia fia wha so mai, ia inisio mtaangu tatu tanoa le neita au, ia mai se la so nafi pia na iai. Ia le wha tu tonga pa inglono sifuru walu, ia alo malo tu to tasio Samoa. Io e malo lava Mari, ia te relo e lau mai moa nafi e. O lau ia mata na filma na i o file mu. Mai lava le whainga pālota, Mari, e vevesi solo lungo la social media, ma lungo Facebook. E vai lava le file mu si o tato atunu i Samoa. Ia le taimi fo io, o tai ai Samoa le pālota. Ia mai lava la nafi. Vai lava le lulu au o sui o pātita i tasi. Ma neira na o le whiawhawhta i o sui whaipule ma po whea lava le tua iai o le aso na whina vai e fo. Ia le whiawhawhta i o tātou taitai o tātou tunu. Lima sfultasi i tu malo na whaia ia le whiriwhiringa i o tātou taitai. Ia ma neira le aso na whina whatau tō ai le whionga la malo le malo ia o fono sui tō whia ia meso le whamasino siri na iei uma ma neira fo ili vai ngale aso na whina tō whina ana. Ia tutuila mamanua. Nei o tātou uso ni motu i sai. Mana ia le iei roko vana o Amerika Samoa, o le president o le senate, ia o le fonga vetalai. Ia o Samoa atoa lea upotu lea sonafi. Mana ia o se vai, ia o tātou mai whaatasi. Ia o la lava tūlanga leo wa iei o toa ia o whai mawhai unga o le tātou tinu. Tātou alu luma le sao le tātou malo. Ia peo na iei nisi o fo i o whilaflofo inga. Tono le mawata lea sonafi. Ia o Samoa leo o tātou iei. Ia o le atunu. Whaavai le tua. Ia mai ao o na tātou munumuta i pea. Ia ala o whaavai ma tūlanga o tūlanga foro. Ia o whaata oto mai o tai o tātou tua a. Ia o lango mau mai tia sa. Ma lo whaafitai Mari. Ia lewa tatala tātou laina. Tolu wa lima lo o whaatasi. Ia pea whiwha so mai. Ia pala whaisau mai moanga fo i ia i le whatautonga le asona nafi. Ia o le tua lalo maasani la o le tātou tautua. Mali. Whai me lau whaasoa ia o le tātou whaasoa whaatamali. Au fo ina i whaonga mai ninga ngana i loaile talawhia ngai. Ia pe au fo ina i la fua mai ni la funga e tau whaatau waaina i nisi o sui whaipule po o sui i tutono palemene a Mari. I o tātou lava ia nā tai ala si whonga lau mua tātou te savali ai. I lava ia whaingam whaiona whai a tātou whaasoa a me se lava upu whai o malo. Malo whaatai moni lei. Tātou o ilu mo le ana. Tātou o ilu mo le ana. E whai ngofie ma foi. Ma nai ele tātou whaasoa ilu ngar tātou polkala. Me ai le fia whaasoa mai foi ilu mtaampu lea. E niso mtaampu i tātou telefona nei tai au. Tā se ea tulu tō whina ana lena tō mua mai tātou telefona tai au nei. Ma oa ele. O le pili lena tau whaofi. O le aswara nawhina tau whaofi tō whina ana. Ia. Man tua lai tolu vaenga e a fu ilele i tonu ao o ngā luenga whaapane mene. Whatu a mawhaile ona vea matula fono. Tula fono.
e mua faitonga mua avele le komiti uma le komiti sa faitonga no lua to fo ila ia faitauronga tolu le tulafon le pili fatu avela me tulafon o le tula tasi ila wole nafi to fine ana na tola lo ina ai faitonga mua pili a o ile fiafi a o uma faitonga to no wingo se pili e ta umai i matua ile lango ina e mauta yo neila le fa pe tu fa tu la fono ina e sai neil ko vanna le ata tu New Zealand kamna gen la vela ma tu la fono le o tapu wai nei lo ia le vai tama ina o alum fa na mai atu no e fia le mul ma wina pe a ma le valu su mon tup le o tapu le fa ina to vai tama mai tanto ye nei e mai nei New Zealand le a fia ma sa mo le lisi le tu fina te lo Marina saulo le pena tau faata mai lo na fi telefou ia le tu sa laili au mai ia ingo atunu aina saulo to ma fofolo I sio tato atunu sa mo au le peon au mai fo telefou o le awala le mo ainga Pasifika mai fana o wava no mo o onga so fo maloloina fa pe fo ile lango ma le so sonia tu ainga I Samoa tatalo ala wata o I Samoa Mali ia ai peo se papuipuila le wa ia nei awana ia fia mai Samoa I lisina valusfulu atunu ia pe amal valusfulu o le WhatsApp le mfaino toe mai tamai ne te mini mana tua le mai tatu telefon o tau sanga te tasi ai ia New Zealand la toi pe amal le afe mana tupo fa na we vai tama mai atunu e fio la langi ia fia ma Samoa ia le mai tauina ona o niso tūlanga le ua tātou wawai I whanau ia au mai ia e tūlou alwhaafonga ngal tātou tunu ai leile whainga o whanau ni ia I mata upu ia le mai wha example niso mata upu wha whainga luenga ino whanau ia o tūlanga la conditions o ngā luenga ni le leitongi no la tau o le abuse le wha o ngā ina le upu whaperetani o sa wanga I tono ainga matulanga pina ai mai se ainga ua fai la tau mo la tau ainga fai po adopted families o ina la lein mar manunga tu la fon maniso matao po au fie fo la masamo o se matao po e te lele nei matao ai mana fo e tala fo la manol tatu tu lu tatu fo auto fin an tai lo fa manol so fo manuia nei tai au ya so fo manuia e lo fionga le tau sala le proclame ya ma sunga ya mari po la fionga le wo mari to man lo la va so fo fo tapsoa ya ma lo so fo manuia lo sunga la o le tai au ya manuia fo ile do chute ile li ya ma lo va no tatu fa so ya fa ftai mari male tau sala ya ana e peiana va tu se langona pe la suana ele tele se tala no ele fatutonga alo faftai o faftai moli falo fapito tu tato o nanga nanga mauti no I tele o temi o sola I temi fo luka le fa mo la tunu e mai tau lava lo to o mai I sau noanga ma tu lenga ma malo la tunu ya e moni lava e baule fa le ia mo foi le mai tau le mana tu ia le utali le tu foi fa mo so tato tunu mali mo lava e tele ai pesenga ia ai matua I finanga lo le tu mali tonu foi o la tunu e to forta ngata malana parti e la tu te lango ina al mesili na mai tau ta ese foi fa mtalanga ma ngayo inga tate baba ai o tupu ia to inga sauning al mesili na fa fitaile tu so ese mesa manatu el tangat mali ai ese finanga lo le tu la me foi le au na to fie le tu ai e tai tatu no mali ole mesili na ve ma o nga tele fo ile o langa mal mata fo ai ole ta pena I so este po tai mi o wa vai tu ia ele malo le fenga malo mali ya no na umba fata tia po kala pelo wana mo ho tai me mata yan po ile fa ma vai nga fo ia vai nga fa fai ya manisi fo yo e na malanga ti fa o tele lo po tai mi na mo ai ma mo se malo
Mali. Mai tau lo latu tali whalo alo mo lo latu tali malo. Ia, e wia wa vai tino ma. Ai sa wa i lava lo latu nganga e mo moli mai whaafitai i nei e fwoi na awai atu wha moe. Na al whatau tonga na. O te whaafitai le ita. Whaafitai au i le tua wawa. O lea koe ki aka pensiongi. O le whakoawa ai o ta matai i se whatau tonga o winga ese. Mali. Yo se taimi foi la se taimi matu ai ni fa na mo fa matala atu ai le ulu o taimi no tamata ima taimi foi o sau noanga sa tele fo ya tala sa se ave ai na wota va vai foi le sunga te tai o le tuangai e me se foi o tato tina sa tula e mai foi sa ese foi ya la ngona sa amata foi na ngona malingo le mata atu i la to foi tau tinga ma upu o tangata sa Mali. Sua tai ma afa ina i tamali anga o nei tamali. Ia whaaftai le tua wa na solonga le lei. Siri whaaftai le tio o tātou. Mo ia tele le tio nei au kilani. Ia pesa whaunga le tātou au nanga e whalongolongo tua i. Kipi ala papa ia ma. Ia fōmu te ringa ma. Whalongolongo atu le tātou pokalame. Ia o se fiafianga na le loto e le tele stala noa nei se se. Na faina foi leo le finunga ia ai whaftai mo le tuolalo ia tātou umai ai i vaenga hoa pene. Wai moni al tātou letio. E lea o ngā alfa alongolongo mwheo la tunu e pitutasi lau tautu lai mai. Ia koe whasili lesi ai titi lesi. Ia le sili na whaftai lau tau foi soifu au auna. Ia e awa o ina foi i nā i tātou wa inga i nā i Wellington. Ia se talanoa le ni aso Mauri male. So fine tai lava tapso mo lo fasoa manuia foi nganuenga fenga nei aso lo fatu ya mo le aso lo sunga tapso sa foi foi ma nei fa sole sunga tapso ma yo kilani to fine ma nei ole o lo tami mita e pa anga tato litio mali wai lo le tai ala tato te savalia a me se lavi ile taimi fa so mai ai tato te whaonga, fo inga ngana e te tauana whaonga. O me whelea Maria wai e inga o matatou i. Mali. E lea o ngā on tatou, whaeni tala e whaaleanga petu o maulalo a isi sui. Ia wai inga o mai le, o lai fo i whaafonga mai inga o i latou, i le tauana tatou, tau mamaina fo i a latou. O mauta i ala e, o mo whaasalaunga matulanga e, le muli i tātou i. E tātou te pui ma, tātou alo mai tūlanga e tupoi fo ia mai seinga ma tūlanga vesifo. Au tātou o le happy a tātou. O le fia sa o tala tasi. O lunga nei na o le fia. La o le fia balo. Ia, mai fia faso mai fo i le tala lena tomoto e tala fo savilina. O le mawa e o le tala leas wai o le ua mo le mawina e le tātou tunu. Ele alo fo tātou tala noa e o tātou tangata tulo langa o le muli mau i tuistusinga i o tātou tangata Samoa e tele tātou vai tamaina mai tātou te whaia tūlanga nei mai ele whaampe o tātou uma i ei niso mata o pule whaapea o loo a fie o tātou tangata ua polo kai fu ila ma Samoa le tue mwhai ono toe vai tama mai ni whanau mo se teimi le tū mau ina ia tama fai ia mua na ia ni ala fua fa o te pui ila to ia malanga mai mai tama mai ia e tauna tanto li o tulanga nei le tato val auto fida talo fa malo so fua ia so como via oi mana malo lava ni tai to Maria ve Maria o fia sebe mo me venale waka proud to be a Samoan. Mali. O leo inga oa, o ke lango inga iso se paki. Pao wale mea kawe ia o te makalasi. Mali. Ai o fali e kou. O kaku kangaka e o lango i ahingo. Ai a o kakaunga lango i te makalasi malau tele. Ale mai e ma. Le o anga makau. Mo. Ia ilo. O e mana whangau o nea kāua, ha? Ai, o whare, e whangongoa fu ia le ai fu i kuskusinga isi, ui au isi a inga o male pere, pe o, mea wha potiki.
sia ia wai e kawan ka ku o ia e o se mai o pale mai ka ku o lango wa mer tim kalas e uma foi de sidi ma ka usa e o le pawa e o ka mali o ka ka ko ia e se ta fa de o pe ale savalia ia nga va ka no mai fa sila ha e lo te lango ia u le fa ni kai ta ku va vai po la fa se la ku ngā wenga le a whai mo ka ko man mangu ia lau kit. Mali. Ai, o le si whainga, ia o ka ko wa ai fwoi, kau kua fwoi skoi, ngai au kui le epa. Mali. Ia fwoi kau kua. O ka fwoi ia, e o ngai kūre le, e o ngai kūre whaare le. E whapea fwoi fia me, ia ka ko maka i sao patiko. Ia e sei ka ko maka i skoi ngō la uli. O le a fwoi sanga ia, kau kua ska koku, e whape ngai a langonga o ka ngaka kaua whau, whape kau sisi le sirwhanga mare, mare i kuspa ia ma si whanga le mua. Mali. Kau kako mawhau whau le, kua wawa o leanga kau tenu karasi. Ua whape a langa o ia o kako a inga ngā maa, ia tolo a inga a whaloko kua e le fe kaui pa mala wanga mala lau kele o kako aku man mau wi o sa mali e ka kai langa e o ke ma fo fo loko ya wa ya ma e o la wa nga fa o nga fi dai wa ai le fa fo se man no pa mai per kom mai a ver ko e sa or kala fo nga le pala we get back on track or we get back on our horse ko e kako koe su ele manguia mo koe reset kako aku ya makako makako fauno ya kongo fo ia e se fo de scalia si ko ia sko inga leva fo ia lang kau ko la ut ma de ko mali la o va so ha o ngafi mo pa malu meu mali malu mama ko fia meu ma ia o kalu fo fo ia mo mi fo i ma kausa ia po le ase mau ia sa mo la mau a va ia kwa ka ko ka pera pa ia ka ka o le pa ai a kwa e i ka sisi sa va pa ia ko nga va kau ke le vot fale ko ia fa ia ko sui le si fu i ma ka sa pa ngale ka ka e fa me fa ko le ko ma ma sa vali i ko pa ko ngale ko ma pa upu ko mo guspai ma fa fa pena nga ia ka kala long ai wala ba ai fa tano vision kala long ma fo ia kalo sia ia kalo me ko ia ma ia le sa fa inga fo ia nei fo i pa ki refas ia ma ia ka ko ma ia fo ia pa ka ia mo le mo ia wa so ma la ia wala me ia pa mo le ko ma wai le ia meu ai mo ia que ringa no aso fa kai mo aftai ma fa o fie manuel le aso ia fa so foi para ia para el va so to le to virana ana ia fa so mal fa no ngot foi ia ana foi fo tuanga mo tato Samoa ni tuainga lango foi en lo ia fa ngaina lango ia mai nga fa upu fai ia o twarono o te mari ve mei te tau na lango tangatai ana batau la polisi fatau ia ana batau po ana batau ia nga molo ainga ia molo fa mania mai fo ile se e mai fo ile tatou pale mia fo malana kapineta e mesere fainga malo fo a matalia nei malo fa taile ule tatou val au no laina so fo manuia talofa Kalofa ana ma lor so ipo manuia. So ipo manuia so ta mali ta hao. Malo lava. Ia o langona lava o ana nafi. E ma ai be mari ma ana. Mali. Mol ole loi mata malingi. Male nganga ole fafitai le atua. Mali. E ai mea foua pato a tupu ana nafi. Awa le mea mua na ova ai le whatautonga. Mana tua e se ale whatautonga le pale mea e koe kolo le fongo nga sa ungi ne i sisi whatautonga i sisi aso. Mali.
Ia, whapenga voi la mal whatautonga o Mr. Langolango. Al mele na o sona nafi. Ai, ele ai, on makwai suiti al mele na o sona. Pai uma. Malangona le aso. Langona le aso. E ui lava ina rungala lo. Ma upu tau whai lunga o te whai langi. Mali. Ua ma vai atua na mea. Mali. Aisia. Le nganga leo le atua sa talo sia ele au whai ngaluenga tutofi. Mali. Le nganga o le atua sa talo sia ele au whai ngaluenga tutofi. Lona malo tuto tasi ia toi fo isa moa I lona malo tuto tasi e whaavai le atua sa moa. Me pito sili le nana ali ana nafi. Ma le matango fia o le lofa, ma le anga leo le atua. Na ia tu whaatasi uma ia mea aisea. Ia ono le nau, o le anganga o le taitai. Ina ia toi tu whaatasia, ia kusia uma, tai. I le whau malo. So ia le fefuli tuai. Ai o ane whai sa moa, ia manuia sa moa, ai le o upu whai. Mali. Ele o upu whai. O sa moa te tau na whaamba mawha e wawai le tala al palmia. Ele o so nu fole nei. Ele o so nu fole nei, ole nu fole nei, ole nu fo sa moa. Mali. La le winga. O le winga ia la lafo uma. To mai manga va ese o tangata Samoa o fai pule o itu ngai mali tu o le malo. La to te fausia se malo matengo fie e tu fata si Samoa. To po ai tu ngai e tu tono o le palemene ia la to me fai. A o le tau singo Samoa malon mamal. Mare maana le me pito stili le naona ona ve ma fatue to pea I tupulanga o taeao mau yelua. Ia talo fani whanau. Mali. Ela. Ia talo fani whanau o Samoa. Ele nao nei mari. Mali. Taeao ma yelua. Ia awani tatou fe purituai. Ia vea tatou whanau ma whanau a tatou whanau. E whaatupu le oli ma le manuia o Samoa. I lona malo tutu o tasi. Masama vali tangata I lona whaavai. E whaavai I le atua Samoa mari. Mali. Mali lava. Whaavai I le atua. E le whaavai nga ia palmi o ia tula e pa le ai. E le whaavai ia Naomi no. E le whaavai ai se tua ngai. Whaavai I le atua. Sa vai I le atama mai o tatou matua. Wa tofa pa mai tia sa. Mali. Ana tua po I mare mana. Ele I lofe nga uia kamanga. Ele I lofe na nui. Ai vai la ia ile fata o tonga o fa vai o sabo. E tu ile fatu male loto male nganga. Mali la. Matua no pato ina na yo tatou matua. Matu I lo fatu. Malo loto, malo nganga, le taua o le whaavai I le atua e manuia ai so te ainga. E manuia I whanau, e manuia I le malo, e manuia I le tunu, e manuia I so se tangata, e manuia I kalesia, e manuia I whalapa putonga. Malo. Malo. E tasi le whaavai. Manuia le lua whaatai ta maalaia. Lo whaasoa le nei aso marima maana. Ia whaatupu pe I o tō pina ngalo. Whaavai I le atua Samoa. Whaatai. Tai lava. Ia, soifua atu ta malo. Whaatai lava soifua ia. Mana ia whaasoa sta male ana. Mana ia te lele tu alalo nei tatou ta matina matutua. Mana ia whaasoa sta male ana tu mai ni whaavai. Peo laina te whaamalo siam whaamanatu mai le whaavai o. Whaavai o le tatou tunua. O le tele tātou wal au ye tau whai mai. Tolu walu lima lo whātasi. Ai ona leo e tātei mo tātou talfou. Ma wala mano e tue tala su tātou le ne te o tātou talfou. Ai o le mānei o le whaasota malia. Tātou tue te pai le whaavai o le tātou tunu. Mānei o le anganga leo le tua. Ia le mori mai tātou li o li oi. Ia walo tātou tunu. Ia mle whenga malo, pāle mene o taitai o le tātou tunu. Ia
le utu lai mai foi wa te tino Samoa ya mo le spainga le o tātou painga lona suma valu ai alo mai o tātou telefou ya ma tātou tala mai Samoa lona whaapoponga lona lua le tai au. Te whatala whantu le whaafonga angalo tātou tunu u leisi fo ile nei whaapoponga tala fau mai Samoa o se mai elo whaafonga. O se udu wai whaatautonga mua le nei ala pāle mene fau wale malo Samoa. Wa maua e le whaatumulia o se no whanga na whaatino i nai, e pei ona mai moine le larolangi o Samoa i so se tuni manu le kelope, le matua whaatumulia a toa le whalita alu e tua nei mato, e le ngato malo whaalolongia pe o le whainga malo le motu i se sae, ia Amerika Samoa, ai wa whape nā fo i le toa telo le mamalu le atunuu, e le ngata fo i Samoa nei a o Samoa mai atunuu i whafo, na whatasi mai a wai mōni mawina le wha moe moe, e ala i le wha tautuina o le pāia inga lona se funma le walu al pāle mene le atunuu, i le neitau sanga lua a whelua se funma le 5. I le saunanga wha whautuanga le fionga le pāle mia, la audia le malia tole ua tepola tai vau fosi. Le ia tō lau i nai le lisio swafa o ana minista o le kāpeneta, a to ai ma le lisio la to minista lango. O matanga ruenga wai lalo nea le vava ainga le fionga le pāle mia. Matanga luenga le pāle mia ma le kāpeneta, tanga luenga le vai fafo ma whaftawainga, tanga luenga leo ma le toe fuataina, o fiso le lo ia sili, Komisio le toe fuataina o tula fono o Samoa, o fiso o sulfainga, komisi o whainga luenga le malo. O le suius fono le avea, ma minista lango mo le ofiso le pāle mia, le fionga ia vui i inga sione i inga. Lona lua, o le fionga ia toe lupe, pau ia o tele, o nisemo, o le sui pāle mia. E a mata atu i le soro na whama maluina, se ia ulia mati o le lua afe, lua sifuru le valu. Ta whaioi o le angafa maia, ta ngaluenga te tele le malo, ba waunanga te tele. Minista lango, le fionga ia tautu ave, la whai tele, ba loanga tai titiona. La fionga muripola ana rosa ale morio, o le isi lea sui pāle mia. A mata lo na whama maluina, mai a perila lua afe lu suvalu, se ia whai wina, le no fo inga lua afe tol sifulu. Le angafa o ia ma le vainga o tanga luenga o tupe al tatou malo. Tanga luenga o whaalapa o pitonga tu maoti ale malo. Minista lango, to whaia asiata te vu i tafu sa le vau. E fionga ia ai ono a leki e karoma. Tanga luenga wa onga talonga, tanga luenga wa onga manganu. Minista lango, le ati nganga ma te whai la wina i inga. 5. To whaia fesolai a pulu tu si upu tu inga mala. Ma tanga luenga o whaam sinonga. Minista lango, sala Paulo Tualapoto. Anga seata tanuvasa Valelio tanuvasa Peto. Tanga luenga psota inga mateko nolosi. Minista lango le lua sangato karene. To whaia masina lupe le atua vao makesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista lango to whaia lavea Solomona Paulo. 7. Anapu te i fuimono. Tanga luenga o siusiumanga. Minista lango tau fua Edmund tau fua. Pui mono mai ava tito asafo, tanga luengo whaatoanga ma whainga whaiva. Minista lango, aiolupo tea, misa toni aiolupo. Fuaisala lilo tu Ioane, tanga luengo whanua ma la oa whanatula. Minista lango, tea to ala peato. Se wambuli le tufunga fasitoma, ma tanga luengo ta longa ma malolonga. Minista lango, fiu whaolatane Bonifacio Basa. Tanga luengo tinam tamaitai, nu mang psotai nu melefa mamawina moi fa wo Julius a kui tafuna Minista lango ti la fono David Hunter Fata Ryan Schuster talangwenga pisinisi ala manuia maleipa Minista lango amituanai malolo tautofi Roma va ao lo fipo matanga luenga soifua malolo ina Minista lango ale vena ale wala Minista mulimuli o le mtanga luenga tupe maua ma ofiso sutusi paunga te o matavui tala le lei paunga. Mo le silfia foi o lo tātua tunu, o se teimi mo foi le nei wa whātou tō whātasi e minista ma minista lango, e se mai e le whainga māsani sa wai le tele o pāia inga, whātou a whaia le whātou tongo minista lango, e le ofiso le pāle mia muri ane. O le tua lalo le fionga le pāle mia le na kāpeneta o tutofi, Ato parlemene sur malval. Usoe
O tātou o au nā le atunu. O tātou o mulu vai a le atunu. O tātou o tābini a Samoa. I o tau alo whangia, ta tātou whaia inga le nei. Wa tā pena le a inga le whātua tua i le tua Samoa o tasi, tu atu o mātou lima tu mai o tau ao, tātou ngā lue whātasi. A whai o le pina ngalo le manuia i le atunu, o le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whasolo i tūlanga umma pe ona iai pol ka lame whātātia a wale manuia o si o tātou patunu. O nisi o mtanga luenga le mālona whaafeilo ia e lava mō le teimi mō mua o lātou minista ma minista lango lango i ofisa o lātou mtanga luenga ina ua whaulu whale. E wi o le ua wha mauti no mai le sui officer senior le sui fō māloloina tanga loa Robert Thompson le whaifo le wha mai o le dengue fever e le o mawhai o na te tala i nai le poloa inga wa saunga le mulu tātua tunu o mai le pui puinga o le wha mai o le fever pōna hivi. Whai loe tanga loa o loo iai lava i lato o loo maua pēr i le tele o vaiaso o loo a fia ai wale o te o atu le tele o le whainu mera sa wha mawina e pe ona amata wha mawina mai le amatanga o le tausanga ia Januari e o mai i le so wa se fulmal tolu wafe lima se lau fa se fulmal tolu i lato na fia e toa fa fe mare fa i lato na wha mao nia mai i le falisu e toto. Mai na wha mawina foi wa palasi mai i le vaiaso le nei le lua se fulmal 5% i lato e anga i atu le mauta ngase ngase wa fia pe a whatu sa atu le vaiaso o mawai na o atu i le ono se lau 5% i lato na wha mao nia wa fia. E lefo i numera o le iwa se fulmaltaso i lato na maua le siamo le 10v1 e na o le iwa pesene o i lato na fia le siamo le 10v2. O le fitu se fulmaltolu pasene o tangata na fia le atunu e mai i le se fulmale 5 tausanga le maatutuanga i lalo. Fata sei ma le to ono i lato mo wha maonia na maadili wai i le pepesi o le wha mai o le fiwa pona i vi le atunu. O le 5,4% fo i lātou na fia o le tūpā o lii, ai 5,1% o le tūpā tamai tai. To valu se fulmale whāna whaamawina o to e te tua sa tāo fia mo ta ngase, ai to lua se fulmale tasi o lo tāo fia pēo mai le so. Ai le aise tasi o tāo fia le potutinga ina. O tāla fawia mōre ne yaso si o tātou tino, manuia telefo whangala whianga iai, whasoi fuia. Tala flawal fa boponga mo tala fo mai le si o fonga le lang mo le nei tau se fulfito se te malua felua lima. O le atau fia mo se teimi le tu mau ele malo nisi o avanolo o mawhaiona vai tamaina mai e tamaiti New Zealand e mai atu no o i fafo. Ina ua whaailoa ina e nisi o tamaiti na vai tama mai atu no o i fafo. A sa yeni mo lianga o ena vai tamaina mai i lato ma whaasala ina i sawanga mātanga o le toe teu o le pili o le vai tama mai o tamaiti o le atau fia i whainga le saunga le mo i e vai tama mai e tamaiti mai fafo pe ona tali e ina e New Zealand ma ua fola sia whaanatinati fo i lea pili o se mata upapito la tamai e au fia se tene i titi na vai tamaina mai na ave i ele viseno no foi malona ainga whai i New Zealand e o ina so ina le ainga leo leo ona olo lātou whaangai na o tangata ni au au nanga mga luenga ini whainga whaapolonga na maawai suenga ni social workers masui o le ofisa e eni tamaiti sa vai tama mai sa ave o lātou a inga ia ua vai tamaina o lātou tutongi ma e ei fo ina mātua e o atu lava i le ta ise fulu ni tamaiti na lātou vai tamaina e ise tasimta upuna whaailoe le le New Zealand e winga ise tene i tite se fulu tolu tau sanga le matua na ia whaamatala ina i le oranga tamariki
le vaainga o ia pe o se polonga ma se taifao, ma e tolu 5 manu anga ilona tino. Sa molia ma faasalaina le fale pui pui o na mātua whai na saunua le Minista Langolango Nicole McKee o whaamasinoga ia tunu o i fafo. Hia e iloina ni tamaiti vai tamaanga i se ainga New Zealand e le mawhaiona lātou mawaina i tamaiti uma whaamaumongo soltu la fono a mātua e vai tamaina mai tamaiti poni whaamaumongo se tamaititi o lo ilalo o se pui puinga na saunole whaatono le ECPAT Child Alert o Eleanor Parks wa leva tele whaato a whaatino le awhainga a ielo na whaanaunga talo sia ele umi le saa o le a whaatino ina. Ono o le vai tamaina mai o tamaiti o se awala lea mo ainga Pasifika e au mai ei whanau a wā wanoa moa o onga soifua malolo ina whaapei ma le fisosoani po o le lango a ainga i tutono New Zealand. O lo omomola i titipele le ipana ilo le National i sa saini linga le leitio New Zealand le Reid Research peitai ele o mawhaiona taita ia to tasi se whainga malo. Tio maupele aveo le leipo se vaenga whai tele iai le langolango tasi tesima le tasi le maka o CTI i leo whainga e tolu wha tesima le tolu pasene. Pito iai le National i le tolu lua tesima le 5 pasene ma e tasi tesima le 8 pasene ua CTI. Pa uifo le Queens i le sefulu tesima le 1 pasene. New Zealand First pa ui le 8 tesima le 7 pasene ma le ACT CTI i le 7 tesima le 2 pasene. Vaenga whaia Māori i le wha tesima le tasi pasene, ma e tasi tesima le wha pasene ua whaai GTI. Na whaia lea saili linga mai le aso whae o atu i le aso se fulma le lua o se tema. Tu maupele mawalunga le langolanga mo Chris Hipkins i le tofinga pālemia i le lua tolu pasene, e oi e o tesima le lua pasene na whaai GTI. E tesima le 8 pasene na whaapopo mo Christopher Luxon i le se fulu iwa tesima le 1 pasene. Valu tesima le 1 pasene mo le te il New Zealand First. Ma vasamana ia Winston Peters, Chloe Swarbrick o le Queens i le 1 tesima le 5 pasene, ma David Seymour le ACT i le 5 tesima le 8 pasene. Ua wala au le matanga luenga le Primary Industries ina ia toi whaafoi, ni pepa ni ani tu aisa ma le Deep Brand o na iele popolenga i le ono a fiele siamo le salmonella. O Deep Brand Green Garlic, Sprouted Mat, o le Sprouted Mong, ma le Surti and Hugh Mix, wa iele whaatanunga le Vims Enterprise Limited e toi whaafoi atu. O ia oloa, olo ia iasoi o mai leo ngai ano ve malua whelua ono, na whaalia i lunga le upenga ta whaailangia le MBI, o ia oloa na whaatawina mai saina ma whaatawatu in supermarket ia isi tangata nuu i te tono le atu nuu. Whaatase ma whale oloa i lunga upenga ta whaailangia le Vims Enterprise Limited, wa whaailoa le MBI so se tangata ua whaatawina ia oloa, ele te tauna tau mawhai ina vanga na ua kuka ina lelei, ele iai ni reporti o nisi ua ngase ai pe tae, a whai e isa tasi ua whaapopole ina mai le whaonganga o ia tau mafa, ele lei ona wa ai se fo mai, o afianga mai le salmonella, e a fuai le mai manava po o le manava tata, fever, tie ngale ulu ma le whaaswati, e le wha i le fitu aso le ume ngase ai le tangata, e mawhai o neo o atu lava i le se fulu aso, pe a whai e onga. E se lau whaase fulu a whetala u whaasalaina i le Allen Trading Company Gisborne ina ua ioi molianga na whaia le komisi mo pisinisi i le masino aperila lua whelua wha. E a whaase lau whaase fulu ni mea ta alo mo ta maiti na whaatau mai whafo i le company e ala atu i se au nanga saina e whaatau ina atu o loa i whafo i le tausanga lua whese fulu iwa na whaatau ina atu mea ta alo e a whelua se lau male lua i whale o loa ese. E tolu se fulu whai le wao au kusa lua whese fulu iwa mai uni lua whelua tolu i te tono le atunuu na maua ele i whaamaliaina e tama i ta avale mea ta alo le company ni a ienga matuutuunga mo le saunga le mo o na e whaingo fia o na to ulu e se pao e ilunga tolu se lau le au whainga o ia tama i ta avale na toi whaafo i atu i le kamupani. O le tuana i aio i tū lai tolu se fululua na whaamai ai le tite e a whaife au oni e ka le sia sa o lātou loka pe whaamau whaatase o lātou 5 ini filifili i whawhane o le ofisa la minista o tupe Wellington e to ono whaife au anelikana po le Anglican Church whaapea ma le katoliko na whaiala lātou tite e Johnsonville na o lātou wala awaina i a whaia ni tapo e whaasanga ia Israelu. O la lātou taulungolongo leu whaale o tele ala i la lātou tite e i a whaia ni si tapo po ni sai whaasanga ia Israelu. Ma o se la asanga wavelea e te tau na whaia ni usila. Sa lātou mulma wina le tele o le langolango mo la lātou taulungolongo mai talitonunga ma whaatoatuanga ese na whaalia e whaife au. O te tono le tolu se fululua i tū lalia na tite e ai whafo le ofisa
Tau Nicola Willis, le minista o tupe, na malili wai fo inis tangata I kasa, mo utoe fa ale wai la lātou talo sanga ina ia fa se filo inga po se fono, o le tali le minista, e tele ni talo sanga na faa o atu moni fono peitai, e le mawhaio na tali uma iai, o le asanga fuasa iai fo ini faifi au se to lima, na faa tino ina se tite e faa pia I fafuani o le ofisa faa ito malo Simeon Brown o le National, masatu uina iai se faa linga faa li tu la fono, o lātou soli vale lea ele. E silia malfas fulpasene o ni tangata na pālota, I se saililinga pitolata mai o le Reed Research aleliti o New Zealand, e yelo lato manatu e te tau ia New Zealand, o na amana ia se tete po o se malo o Palestina, e luas fululua tesimal tasi pasene na tali le ai, ma le tolu lima tesimal faa pasene na tali, e leiloa po o fea e au iai. Wa whaamaoniele iunia whaia onga o a onga tūlanga lua, o le a aso a toale te e o lātou sui I le masina fau. Na te ene le iuni se o fō tutongi ala malo on tu inato, e lua te simale fitu I le whāte simale ono pasene, se si itanga o tutongi. Na saunua Liam Rutherford, le olo te ia whaatala noanga mō le iuni, o le a whaia le te ia whaia onga, pule a onga, ma whaia onga whaapitoa, I le aso lua se fulu tolu o ke topa, na whaalia le komisina mo au onanga le malo, e tala whea ngaila lātou o whanatu inato, maolo o whaamalia I nei le tūlanga whainga tā, o le tau, o le soi fuanga. Na whaise fuanga lau whainga luenga alfa ala potopotonga le Wesley Community Action I Porirua, e a mata sa lātou lava whalitupe le lua fisfuluiva. O se awalai pulea I lātou a lātou lava tupe ma whaaputua ini tupe whaasao. Na tā ua le whaala potopotonga, o tupe whaita wafe maafe sa whaata amilo I aita lafu manono ngā tupe, ua liliu ma whaiesa lātou whaaputu ngā tupe, manino no ngā tupe le aini tului, o se whainga ua fia se fulu tau sanga o whaatino. Peitai, o le tali tonunga leo whaito whao tupe, e fōlinga mai o le ata atele, o na ua whaapopoina lava le taunga tā o le soifuanga. E tu sama le lua se lau iwa se fulu tasiafe lua se lau tala ua mawhaia na sao whanga, pe au ina e sui al whaala potopotonga, a ilunga la ititi atu, o le iwa se fulu ono afe ua nono atu, e whaasao I sui ta itasi se tupe ngā whatia le tangata ia o na ia whaasao ina le vaiaso, lua vaiaso, po o le maasina, mai le eifo isa tupe whaatulanga ina e titau na amata ili sao whanga le tangata, pe o na sao noa Ruth nono, o se sui al whaala potopotonga, na whaali e Bruce Anderson, le olo wa aia mapole ina la taumata au potau tupe, o nono ngā tupe po aita lafu ele ini tului, o se vaenga au tu lea o le whaaputu ngā tupe, so o se taimia mana o se sui ile nono ngā tupe, o na whaatala no leo sui uma ma io eina, ai awhai e eini fesile whaatatau ile nono ngā tupe, la tau te tala no eina whaatasi, a ole itu ina atu, na tā ue Anderson, e eifo isa whaaputu ngā tupe whaasao ale Wesley Community Action I Pitone, e ui e ese mafua angai mana o mia e tangata ni tupe, o tangata I Pitone e alaona nono pe ai talafu tupe, e moni polo keti po ni mean mana na oai, peitai, o le ua mo mia ina le tupe, e tutongi ai malato mo kesi. Na tā ufo I Anderson, o Porirua, e ese mafua angai ai talafu ai alato sui ni tupe, mai au fie ni maliu, o vaengai mo mia vave e ainga, whaapei ma le whaatupe ngole tau singo le ainga I le aso, o taimi e toi tutongi ai le sui le tupe na ia nono ina, o lona sao fo ile na, I tutonu o le teo ngā tupe. I ta alonga, ua maua Hamish Kerr o New Zealand le pine auro, isu e ngā siampini le laulangi Tokyo, ina ua maanu malo le ta alonga o le oso mawalunga I le pā po le high jump. O Kerr o le siampini fo ile o le Olimpeka, ma o la nao supito mawalunga e lua tesima le tolu ono mita, tūlanga lua I eise tau le a Korea I saute, e lua tesima le tolu wha mita la mawalunga, wa lua I nei pine auro New Zealand, I a ta alonga le laulangi. Sama waina e racha tu I vasa shek le whailonga le tamta alo le New Zealand Warriors o le tau sanga, ma ia tau lima ina fo I le whailonga o le Simon Mannering Medal, mo le taimilona tolu ilona o langa ta alo la kapiliki, o le NRL Clubman of the Year na mawale Dimitrik Vaimaunga, o le NRL Rookie of the Year o Leka Halasima I le vaenga la vawalii, o Api Nichols o le teini ta alo o le NRL o le tau sanga I whailonga le Warriors, o le Club Woman o le tau sanga mo le NRL le tamaitai, sa mawaina le Taisha Ikenasio, o le Rookie of the Year I le vaenga o tamaitai, sa manu malo ai Ivana Laui Titi. Tala fawia mai le si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tai ao.
Losu tasi minuti lo butene li tula Eva te fatalo fatu tatu tunu na utau lunga tu le whapoponga e no na lua tatu tala mai sa mo tatu talfo te molis whapoponga la woli li tula sifuru ma lua el to fin ana le wata tatu wala au te whai mai lunga laina tai Talo fa malor soi fual to lunga laina Talo fa Ya, se fo manuia. Ya fa mo la ole o se manatu le fa tau tonga le na. Ko e tau. Ia, o se manatu ia ila sa nafi po las mata pu ia ai mes vita telefo. Pe via fa so mai ai. Ha tai bola mo. Mana ia le vai tu le balu mo. Malelo ia fo yo le fa tau tonga. Mana ia le open space for le te pe ole ye mo la vale for ye for le na bo bo ya pe squash for na ya le mana ya va ya tu le baru le se nga sa bo de le ma balu to i lo batu ya fai pule o fo tanga ta po yo la to fai pule ele temi fo yo le so no ngale fionga le pale bia era ngona fo pe emotional fo ile ela ngona e tangata le e fe auta mori ia mai ala matama Mali ela o ai wala ngona tangata sa mo o me fo ile wa fili sa bole le fionga la uli ona he can connect can connect to people a commitment for you o la fiona la o le manitoa ni sio wo fa ma sole aya no se fa ya o le fiona la o le manitoa ele lo por la mela le university ba ile ma scholarship bo ba se wa a fa matala le fiona la o li se mata tot sila fiel ia mai ala matanga i mala balamba ele ai se fenomia ele mana ia le fola le na lo fa le tua le fionga le milana fola male ia mbele tau tala masavali ia le to ia tele bo fa to ona tava ai fo ngale el tato ai tu fa ngalo le lai ia ona tava ai ka fona ole la manuia ova so ia ole la manuia ni samo pese be fo ila le ole a manuia o mai tu malo ia fa ftai fo la fiona le tai le tu ngai fo te umi la fo ia na uso ma fine Mali to mai fo le malo ia pe fo le fiona le sa fa pito ia se le to ni se ba Mali terminate ia ale ia mele la mo so nei sunga fa fenga sa ili la lo malo Mali no le temi o lole uli ma fa tasi e tau a velta to malo ili fa pe fo ole atu ma wai fina ngalo ale to o sui a temi dei ole uli ma fa tasi ma o lo to baola ia se va ina yanda tai fo ile to malo ole fenga malo tuila de awai Mali ia yama babalule io na io fo io vai fo ya fo ya sabe ia kilani ia ma na io fo imba fine fai madanga me atunumba io wa tin ma barwa la var soundinga io se mana tu le tai mol pokala me ia fa ma le tu e te o ma balule no ya vavtai ya se fo man mi uria le aso se fo ia te to le ma la fa so ma to fifo le tao ma nei fa so sta malia Mario te pikia mai lana tara le na fa pe mai ele ia se elektronia se ma le holo a foi lan fa malo ia ita fo i wa mavaya tu ia peona se e mai fo i le tele tau sanga ia le sunga ia tu la epa ia se e mai foi le safa pito le fatoa mavai atu ia lana ia foi taitainga ia le fo se e mai la fionga la aulin mali toa
na te tau avea i le tofi o Samoa tausanga e 5. O le manea fo o le saunoanga le fionga li pan mile san na fil to fina pe mai tau fo ile to tepa i tua to su ele fa malama I la nga pa le mia ma Samoa mai ia ma ta afa mun u lua a solo mai ia le la wo ole le nga pa le mia no na valu le we Samoa ia I la fionga la o le maleto ora le fa ftaile na Samoni le sao fo I pe ma ne fo fa so to le va tu ni amane ia tatu te tai nei o le mane o ia Samoa o lo o yai ni te tai experience le yai le fionga la oli le fionga tu le epa le fionga le safa pitu ia o ni fo ile on experience ala fa Samoa le experience o lava ta pena to pai ale to mai malanga va eu pu fai le malo le la na to fi le so na fil komisi le fa pale mini le na vai lo el fon fetalai fon fetalai stu fon fetalai le pale mia o tai tai o li tuangai ma to fi la yo ma se ta su fai polisi ni ol mot le lo to fi fo mal sa fa pitu ya fi mi o to di mala le o komisi la le o le pale mini sa ya la tu ti lu na mta o pu o mai ton yo o se ata va ile na ma na yefu o la to wa ia le wo te e ui lava I lo alo ia se tasi vai nga wha whaina na tu fo ile le whenga palo te taruai le Samoa potu potu o na o tolu sui o la tu vai nga wha whai ia peo le alo I komisi lea ia tātu tai nei ia tātu nof talo mo le tātu tinu e maa lea le wha sofa te mali I lungo le tātu polo klani I le nei tai alo wilis tātu wha sorto finana talo wha walau talo wha Ia loba ana ngaloba mari se fo lava Leo, nei tai au. Leo. Oi. Oria. Oi. Tau sui me si fonga oringia nei tai au. Wau tau se atu no loi. Wau tau se atu no loi. Te needed. Ngai ro wa rumi. Toi la titi me si fonga oringia nei tai au. Sa wai mai. Talova. Ono ngia wa ye o ile look baby ai tawar mene ko wakil o pau kire lo ngalo ba lo se fo lungi le tao yo o ile na fa tu nu ina ile atu tonga la so na o le ka o ma yo ta ua o mo ka yo o mo inga se yudi ma mali mali we aonga e ko akuero ko le fade al ko fa ko mene ta ko wa be mia ko ko la unga ja ko fa noi mo balo bolo no ngia nei no ma yo ma me ki kar no nga fi fa ko mali o we se lo que si edem porque ti faron rongo mali o lanzo ki lo confirmo mis cam esa ia la o sa ia lo o ide ka con mis ca ali kasi de suisa como fa pe como mis ca o la ko nga mis ca o le si mis ca se como fa pe sa como escoinga mo ko ke pe ko Ogo bien, ele fa pe ko fa o medio ke pe ko ni pa ya ino pan me no vai si para ino mo ko ke pe ko le mo ngai pan me mali ni ta la sa ku lo mi foi ina pinga mano le mo ele mo mi foi ko ina sa sui mi ska o ide se fo mano sa fa pe ala mo foi ina ngai wa o io ko na ko le o le po intende o la ule kilo mali no o apio kasile ka sidi ele ko fare ale moka wele de wa o yo ka kampu mali ya ele apio o ka ko wala ngo ngai fa dia ku a pule ale pa de mie un ko fin ya wonderly ya ma ne ki ro ni ele me se coffee sto va pe a yo ya ale sa ton ku yes coffee o ale te va ya ku sui fonga ke kala ya pa sa ui ya miska anga ayongole e keroma ko miska ya nga sia ka hoide I no foari ya wa me na fa tan ki le no pa ya ko fingo o ele fa pera ave e sa ula I le kumaro la uli le
Isau ia ngai monga ngomera kasi ngomera. Ia orofipo. Ia o ia rei kofi pare miesa ki ia kursanga. Ina ia o ngai monga ma ia maririro o markoinga de o ole foi seu coinga de miskani o karonga ma ina de mano. Ina sewa muli. Sewa muli. E o inga ki kilo foi le lau ki kilo ngai e soi a to si de ngai ka ho isa mai na vau. O loa o a peda to kai ngai ya ka ku fa a wa ia fa da ka si foi so po fa e di ko isi kofi fa da ka cha ko fa da vai fa pinga vai ho e te sao mai ro leis fenga paloto lungia mautino e te Se fa ministra soa se fai lau tusi o fono. O e la te fai mesua fa leta. O e te pole pe ava i te sao mai disparota lungia. Ele ai pe ora ka kilo mai. Nei a te le faso. Ngai ka ma ko yo le ko le. Wa kui. Wa pe ora me ngai o ka pe o ka ko ana ngo ngai fa de. Nei a. Ai puder pa de ia nang ko. Wa ngo pe o lo que si de ko ka de met pa mi ka hoye ka mai ma ko ngo po a vision no ma ko. Ad pa inga ma ka ko de ma ka hoye na ukili. Ia so ia. O le mego no kikina kui. Wa de siro ka po ana ma. Melewa. Tapu ele vai tama. Le la tapu ele vai tama mai o tamaiti. E a fia msa. Ko de wa me como que o me foi pisi se sa ka de ano lo foi ngai ma so ku pe solo. Vale. O que me ia ka pa ma ko ai. Ora o ka na ko si fa ko ko ia. Ko si ko si fa no orga kai ai ya me ko mai ka ma ko ia o ngara o so ko pe isu mo musu po o e si le ka da o na ka ki ka ma pas po no ai ka musi o mai ali o da ko ne ba nge ku la ko su ku la ko ana ma ole so o le le fa malu ai ia nga ma ia nga so pa ka pa me ni la u me ko me ki le la me ni pe la u me na ni o ne ia nga me le ia o pe o que les comi que me pueden me dice acá tan al final me ahí la cosa ahí o mi casa ya que le doy a ropa en el digo me como que le digo me como que caro ya pero lo paso con una malea tai lava ungia Donde ya ve que mo fale mo fa no grupo. Pai o masini nai lunga lau te wa pa u computer ma. Pero laptop te wa. PC nai. Digo i pa u ko do pe. Hello fa tu lunga mo real nei. Mo real nei aso. To fa lunga mo real aso. Ya hueva. Fa so tamatu. So tamatu ai. Wa sau le disia a lunga ta le o personi. Atua pe atua ono fai pule ao me lo ve tu la pe tau sa vo ma tu de to vai au wa le isi su ma tu falata ya u te lo ya le ma ne vor su mi sta sto no al ya pule al pal mi ya la lo te talia ya le talio ran fisi ya pule al pal mi ya to fi ai u te lo le sta ta on mi stalia lo na ai pe te ali samoe ya ulungia minista wa on o ai e se le tele o manatu o le songa rungia i mata puta o le aonga o le tanga luengo porkiki na la o tole ia le songa ya ale mari falata fa ya wa falata le i ruia le i ya foi falata tasi ia ya o mato lo tu lo sui pale mia le mato sui mai tu ai fale ali tasi o le o songa ya to lupe bon semo po maluku ia ai ngaltai le to ora to ina ia sui lo fo fitalai to sui parmi pe malosi ala le vai tele nei tu pe ia o tatu tai ia le mai le feeling al fiong ali pan mia ia ia matanga lu ia pe la sumo moele nei le walo ia tu se sa la sumo mo nei le wa pero ai foi manis matanga luenga ma alo lo la tu ngal mengo fa ia ai alu ta to ia sa mo ilu mai ngal luenga ma tu fa ta to fe ngai ai la wer ta fa fa tai don sai mai ta lo fa ma lo la ba soi fu ta lo fa tu ai au ma lo fo e
ngā lue nei tai au fōu le lofa maranga le tua. Ya, se whauia atu ar tina. Ai, mana ia fōi whanongongo atu fōi na ele pili na whapea na wapasia mai a. Mo tamaitia e vailu e kore le vai tama mai liu. Ia li liu mai. Ia tonu fōi o te matua au rango ina fōi ana pili wa pailo mai na wapasia. E wa o le te moi maua o ia sa tua te le ana i tamaitia au mai. Ia mai a inga ia ine. Ia na mai la ia ele ngata ina a uma o ngā pele ngata ngā. Ia wa kapai ngā ruenga a la ele imane a o ngā a. Ia te awara ia. Sa o ia sau noa ngā tamana pai mai. Tau si tamata ngata ia. Mali. Si ia ture nā a wale po ina mana o po i au mai. Na leo mai fo nei tamai te pa o ngā ai umanu ia piso soani sa mua nei la tau mātua ia wau tele mea na tupu ai nā taimi ta ia isi ngā ni ina sa pari pui umai me papea ia tele na ai ai o mata e telo tamai ki na au mai ia isi na ia mo ia rai mai sa ea lupa ia awa sefo yo na paile mea na mai ai nai tamai ki ia nā lana tupu e whoi mea pape nā ia te au whoi ia ia wana ia whoi na ia o tei no tango au mai sa o tei tasi ia au mai whoi nei ia ele i umiana mai nei ai sola ia mani mea lana whai o tere pape na mato feita mato otora ai mai popea i wa waru koe na le tapao ia na prena waru wala tu o fifia in prena alwa ila ia ia na umai ala ia na no tangwala ia pai fufuang pa wale mea o le atoi ave o toi momori sa o ai sa moa i ona mātua o le tala na ia o wili o si o tuangani tala noa iai pamatala iai le melea ia pamailola ia o to e vatu pamai e vatu ele mana o tu nei le ia o toi nofo o tala noa o pai matala noa ia te mapau foi o te alofa si o tuangani ia o pai atu foi ele ai tu patu tu an pepea tu vai pe ni paitaria mato e ia taimi ele le ia le na ka pe na le na pai tu lo ia na mato no pa ia na i le ano na olanga ma tene le ia ro pai no na inga la ola o foi ia le men tam pai atu ia ina ia le ai men sa wai lo fai ona mato al makuanga na la ina au mai mali ia o me na le no fai io ia le lo per vai mai la to e vatu al meana o le lava le ono sai ia matalo fo ile tu e mai ma fo nga ia le tauna pai anga ia na ia ma pai ai se awala ai li papela na ma so feita feita to e avi le ai ma tele mana foi a wai alua ia ya onga ma sau pali a le alu le o le to no fo ma to ainga ia nana le na su e wai tai no o tai mi tau e na esi mali ia na ia te aulai ma te lango ai le mata o pule ole a vorto e au mai enta mai ai e siria ia ona awana au mai foi ia e mo ia e se ta ia ainga au mai foi nei e se foi le upula kai mai sa moanga nei na le palongo ai la ia tamai titi mali ia le tau makai atu tangata ia nei ia ai e se mele sau ia ona le palongo lola ia e matupu ai lave nei tupu nei pe foi se awole na sau ia te au tolua na ia na sona au mai faunga ia so sola uma tamai ia ana pai uma stene falli ia la watu wa pai fine le loto tamai pitia na lana to o ai fo ato pato ese wala o fai ngaruenga wala to lola to mena pai ia te aula ia ele unga ia se o ai sa o ai se mali ta se uma se foi tangata ia nei se foi tamai se foi tangata lai ta mo le mena ia te au ia ele se sa se uma po ia mele ia o le po ia po vai ngo tangata ia nei le mai tamai ti a mai fo ira to te lo vai alle ia ia mena lai na mai i ora una paso ia nai tu mali lava ia ale se paso o le mele na mali
ia te au lau tilo iai ia atonu le no ba ia ia taimi fa pe ia tala saunoanga rauni mai ma we ai le yo taimi fai fa tau tonga me mai ma we taimi no fo ia tu singa ngase sama ia ali ai ma we mai le tai na o lo taimi we mai ia le tau fai tato ma lo o te loa o lo ana ma lo si le so fuori tama le ma fai ana le tu ia na tamana tu foi tai tel me na Mali. o te ai te foi tama o matua foi ia ma o tiro foi ai ana ma to loa o le me tonu ana o te li wai foi ia mana tu foi o le sunga il panemia una leva atore to le ma lo si sto ina te lo taimi i te rea taimi si mai sto ina nei te lo taimi ai o mea na la po i fua no na malosi o fua i ai le malosi a te ia ma wano na malosi ia o vai at foi o teine el mato pasa ana a lo finu me la pana sui ponga feta lai ia fa matanga ia fa matanga ia wa pota o ana se teine se na sui Mali. ane ia na samana iai ia mai ma sanya na o atu mea i o pai tule ana lo fi ile ali le ponga pitalai o si ponga pitalai asu nei ai o i savai no o pai no o pai le malo rena un matu nei na i fo ila uri le na tai na o ia a poto ai lo ana wali fa fore le topina ai ma sanya na watu na i pai tule ana ia le topina ia ai tu ia fo i filinga fo i panemia a tonu fo i le ai tatalo ai ia lo fale tu ai watu ia te ia le posto malana filinga lana fainga malo na ia whapea o na malilie umai tu malo sa tatu ta fai tau pati umai tu malo fia ia whaamalie mai ale tu malo ma le tu malo na iu tatu tofi tonu panemene lo tatalo ai isi ile tua na ia whaamanuia le fainga malo whaamanuia po ile taita ia maua ia le langona ma le poto tai ai ma tofi ai tanga lana te ila pia lava ia ma le foi mea na e vatu ai le tua le poto ia la to e fai ai le malo wa o le poto le tua le se poto tanga Mali. o ai lava ia ne ona poto o le tua lava e ona le poto na te vatu po le poto pe po sta masia le watu mai e na pailanta la malana patai de ya sei yo ya laudi o le ia lofi ia tinga mana le ia sola ya malo fatai pailana patai watangi ya patai o famai o ostanga sai atau va o patai o wa mana ia mai taita tai se patai ya ia me uma le sona malo se patai mana ia me uma ia na pon me ia le stato me ma fai po ai ata sai sampai faliang lo faria le pule le tua ona le pule ma le pule me uma le taitina a orva enga na sa ma fai faliang ai ti le ina alu nu me la ole pasi le me la te fai malo fatai ai ma tua ma na ia le tali wa mai le tua wa mai le langi le filinga o le tato malo fili fo i fatasi maleanga le tua langa lui tangata ina ia papea ona fili fatasi ai le malo mali tai o le ami tonu o mena la fa mai e wa lava o le tua moni to tasi ele ai lava te aftai mena na ia la fa malo sina ya aftai tina ia sele ale tua mo tai lava la paso ya so ya se foi manuia le aso se foi ya malo aftai tina le malelan faso le tai auto finana ma nei foi lan faso ai le mata upule ai vai tama mai o tamaiti ya ele falo no atu pe au le manatu le matua ile tina ile tula fono le la
fai nei e tā ofi le vai tama mai o tamaiti. Tu se o le sifa so tinale mali e loi tu tupi. Moni Ia wale le. mole mauia na o maia nisi o whanau. Ia man tuala. E ala tu le fa maoni atu vina. A wani ki tatu fa pe lo fa pe o. Ele o mat, ele o tangata uma. Ai e cases la ia pe o tatu tera noi li taio. Ia. Ia o malu manunga la o pui pui nga fuile. Le laua sau no e nisi o whanau. Nenta o e ungia. Fasile atu nei whanau lai whenga luenga e li se kaat. Le lai o e li se tangata tūlanga pena. O ai inga fu. O le si vai anga fu le lai e se le tala noa mai o Samoa. E se tala noi nei. E lua i tupe pe o tūlanga na le ma le wha sorti na le. Moni le ala utau noanga mari lua i tupe. Toa telefo i alom whanau le tate moli mauta i tale na vai tama mai. Wai u le lei. Mali. O lo o whapena foi ona le lei lava ma ainga i ana o mai ele o ini wha le tonu. I ai foi e ainga o lo whapeona. Whenga i whawhita uli i alom whanau e au mai. E lua foi lai tupe mari. Ava a le o le a whaina a whianga o tangatai au mai. Ia po le leanga o tamaiti a mai. E tai whapena le tato whaasoa ni tai a sa o lea sina le na whaasoa mai ia i umalawa vai vainga o tangata umai au fie tonu le process le mai tamaiti vai tama mai. Mali fo whaasoa tina lea tatu tanu noe fo ia o fie whiringa alu tatu tanu ia lewa ia alu tatu malo. Ia nei taimi ia tatu alu luma le sa folau o tatu tanu. Lewa toi sifuru tolu minuta tone anu talo li tu lai sifuru. Tua tu tatu pesen nei toi tali mai ia manatu o taulunga fo i. Ia le tatu polo klame o nei tau. Ono le tā pena mai foi. Ia le polo klame li tu lai sifuru o le polo klame o upo whai o malo. Mai ngalo na lua polo klame o lua malawhio ngai la wano ati lawa. Ia i nei foi tau. Malo no sai tatu turu malo whantua toa. Ia i nei tau la. Suru wha tēt wha so mai. Anyway.
O le whaafifianga ni vaenga le tai au le ua to e 8 minuti o le tali o le itulai se fulu. Tautoto pia ma le tuanga ni a Mari whaawau le pokalame ato tai au. Ia le ua tatou mai fo i temi wha mai aina i le tatou pokalame. Ia o se whata o tonga na o le tatou pokalame pe ona whailo ato e Mari. Mari o lo pokalame ma la fionga na wano i le itulai se fulu. Moni le tofine ana o le pokalame lea fau a tatou whai mai na upu whai o malo. O te lo lato e pa ia toi fo i nisio men tula i me la soa nafi. Ia o nisi fo i o tapenanga mo whenga palo ta whalo ti whale le wā mai toi tatou. Ai a wane ngalo sa moa le atu pele wha asisilanga lea tu ina atu la fiafia na nei le tu lai ono le fiaf. O le pokalame le uwha ngoina o le Eastern Poiro Voters Meet Your Candidates Meeting. Ia po le no le anai e whailoa i eilo tātou. Tino, ia me se sui tau vai o lo o tau vā. Ia mo nino foi nungol pule ngā nule a tātou por rua. E le ngā teiglea. O lo i sui tau vā i le Greater Wellington Regional Council la i foi puana nei. Ia o sui o pule nuu. Ia o i la tolo tau vā i le tofi pule nuu i por rua. Ia ma nisi foi o le Māori Ward candidates. O lo i la tolo tāmba e mono fua lea Māori. I lungo tātou pule ngā nuu i nei por rua. Ia. O le ono lai nei i le Mangavin Community Hall. Ia, o lo o yeia tūlanga o food trucks, ia po o ta awale fo i e whātau i le whangatau mawhala tunu. Ia, o lewa noe te sua tuai, whaina o fisiri, ia mo i la tō o lo tausini o mole. O lau pālota po o lau numera, i le nei fo ia whainga pālota whaalo tui whale ana. Malo whaftai ia o se awano le fo i lea pia whapeo ini o fisili. O i neo fisili e te alua tua i mwhaiona e fisili ngia ia i le sui leo leo e fofo e te pālo tai. O le tā ua le nā ana, o le si vaenga mwhaina e mai mō mai lunga tau tua le si ufonga lau mua pua nā nei i le itu lai ono. Ia la whaasa lau tu sao mai a i Mangavin Community Hall. Ia mai moelo tā tutunu mantua la o le porkalame leile na o Samoa, Pasifika, Maori, Palangi, o i lava. Te tala leva noa. Ia o lo ngā lue wa lua i al tātou le tio, ia o le Creeksiders a Poirua, o le Wesley Community Action i nei Cannons Creek. Ia le ngātua lela fionga i Tangaloa, taima whangaloa. Ia o ia leo lo o tau la mua le nei wha moe. Ia o se awa no tā ua lea mō tātou. Tangata mai mō mai lai lunga Facebook ma le YouTube ar si ufonga lo mua pua nā nei i le tū lai onu. Ia ai o le tū lai se fulu tā nele tātou poklame na lela soa lo pufai o malo. Le tu lai suma tasi fa fonga por crime o morio leava. Ia le sunga i le Jacinta o i le sa me ma sia o le sinote Wellington to spitala luanga hati tai i tu sanga mai ia le sunga le fa venga ia asuelo ma tia ia la te fa fonga i tasi por crime na ia i le tu lai suma tasi tu lai suma lo tatu telefon ia tatu ma futi pa i le tu lai tasi tatu fa to falia il tātou tautua, ia tātou e whaafonga le tātou porklame le fiafia na le litu lai onu i whaasaralonga mai por Ruan Mangavin Community Hall. Ia a molo wanoa, tātou wheloa i le fia nā nei. Ana? Malo whaftai Mari, ia ono le tātou taimi, ro tā pena mai lua pokalame ma la fionga la wano. E muleanga whaftai le tātou whaafonga i la tau fwoi sa maua le wano e whaasoa mai ei. Whaftai le whaasoa whaatama lii. Ia moli fo i le whaftai e la tau umalama mafuta mai le atau tai au. Ia whamangalo fo i pia se upo le totamali i lau whafonga i le matautua nei tai au. Hai awale suia le ki whalongolongo lau le tio ma futa mai pia ia o le polkalame o le pufai o malo le ole a taltanoa tuai le soea Mari Vabela fionga ia lau ano ati lawa whaftai. Isau ia tau le ngata ula ole a fo i o ua mali e lau whaalo alo ole a o fo i ua mali e te umalo. I
mafuanga walai ona o talanoa. Amoia taua ilo tato fi mai le atua. Na tafa sino manga o lau ele ele mafanua. Malatanga nu whapea mai whanua. Ai maselenga ngana ua ia foa i fua. Whai mau ungi tamitanga, pea talanoa i la unga ngana. E a whele whaalo alo ni saunoanga. E la ulele ai whetalainga, i le wamale ama whatawhata. Ngangana whaalo alo na te la e i mea umalawa. Ia, mai whiwhi lawa e ne hoi tu la ma tau te toi whaatalo wha ma wha whailo i atu i le pa ia maurunga o le au wha whonga mo le tātu tunu e le nei hoi vaenga o le tai ao o le so ia o le so lulu le nei ua tātu o lia manuia mai le lofa ma le anga le lei o le tapa au i le langi ma lo le langi ma le soi fua lau le lei e pe o na silufia ia o le ua lona lua le nei o whaapoponga o se Paul Kalame e whaare ia pe winga fo'i i mata upu tau i upu whai o maa lo. O le nganga utu ina i whape nao na tātou talanoa ma we whaasoha ai ia ina ia sanga manino a tidi ai i le tāua ma le au ngā o whaai unga whai tā ai ua filifilia ia e whaia tonu o wā ia le si le fia ia awa fo ile manuia lau tele o tātou nuu ma ai wana nofo ai le tonu o New Zealand nei. Mua ona wha wheilo e tfoi ia Mari Whaivalu ia pe ona amata ai le tātou Paul Kalame mai le nā mai aso. Ia le foi o mātou to lua ia wā ia le tui nātou le whaawaponga lona lua le nei o upwhai o malo le soi fua lau sunga Mari malo fo ile usu pō mai. Ia, malo whaktai lau whionga lau walo le leitai au, whaktai mo lava noa, ia o tātou whailoa iai, ia i lunga le tātou Porklame, ia o opu whai o malo, ia i lona so onga le nei, e i lona whaapoponga lona lua malo le soifua lau whionga. Tau whai wha mano, ia whapefo i ona whaatalo whaatuai i le maruma, ia ono o mo mai le tātou whaasera launga i so se te whaale ke lope, ia o i nei fo i aso whaapoponga lona lua le nei Porklame a tonu, ia e pea on si lo fia mo manu la ufa fonga o lo lau lunga i o tātou manatu ma maho whau i le so ia mea fo i wali ni mai si o tātou tunu i sa mo e pei ona tātou silsila ia ma mai mo iai whaasa launga tu sa o i laso nafi mai e pia e le no whanga sa whaatau nui nai le wha mo e o le pale mene ma le paia inga lona se furu ma le vanu o le malo o sa moa i fale te alo i malai, te alo i tuana i mato i fale ata. Ia mai e le tau mo te ina, ia tofu an tātou ma le langona e pei ona tātou moli mawina
ia le whaatunu ina i mana manuia o le sauninga alo ia pe o na tātou iai. Ia ma lea ua tū lai mai ai i tū langa alo ia e na ua mai a o na whaatautoina le paia inga po le pāremene lo na sifuru vanu. La le foi ua whapena o na whaatautoina ia le whainga mā lofo. Ia e tau aveina whainga mā loa sa moa i leisi paia inga le nei ua savalia mo le 5 tau sanga. Ia e pei o le mātou mai tau mai i le aso nafi mari mai le whale. Mātango fia lava ia tūlanga uma e pei o na tātou mōli mawina. Mali. I le solonga le lei, moise o le whataunu ina i le toa mālie mo le file mu, mo le fia o ia sauninga te tele i Samoa. Mali e lau whionga lau ano o le tūlanga ala nasa i fo ia le mai moa ma le silisila lu tātou tunu. O le ua whaatino eina ia tūlanga o tūlanga whono mal whaavai o lo o tai alai nai ia upwhai o le tātou malo Samoa. Ia le tātou wawai umai la son nafi. Ia le whaatino ina o nei ia sauninga tā ua. E mawa ai fwy le aso nafi lo whionga lau ano le maitau. Awa na whaatau tōl pāle meni lo na sifumal vanu. Ai na whai e whaatase i fo i mal whaatau tonga. Ia ole pāle mia mal kāpileta. Ia e pei o niso mau e tu ese a sauninga nei. Ia ma ese fo ino fuanga e whai ei. Ia ale na whaatino ina ta vai tasi uma jona i mātou le aso nafi. Ia ole tūlanga e maota tau ave ia tia whau e peo nei upu e māsani on tātou whaalongo ai. Le whaatino ina i le nei fo i tau sanga i mulinu. Ia ono nisi fo i o tūlanga ngā luenga o lo whai e whaalele tātou mautafonu. Ia ale na whai nei tu ina i matu. Peo nisi o suinga nān tātou mata tuai. Ia ai o lo oto pea ia e sui whainga. Ia e tū maula whaavai o le fo i sauninga e whaapitoa lo whionga la wanu. Mo i le lei lava. Ia pei o le tūlanga le nā tonu o manatu nisi a mela pei o ni mea fōu mea o ali ni mai. Mali. Mo tātou sila iai. Ai pei o na sa no mari pei o tūlanga nā sa mōri mawina. E a fo ile nei e iai i a swinga di tele. Sa i aso o mawai. E pei sa ese fo i le whaatinoina o i a sa o ninga. O le maota lava i tia whau. Ia sa fa penao na tapu wai tasi i ai, ia polo kalame. Ia mo se ala sa uninga te tele nei alo, ia faa le malo. O le faa upunga fo i lea ma le malai o lo i ai le tele tonunga o le atinu o ina pe o le o ngāre tonu lea. Le le faa upunga faa sa mo, fo i lea tātou o ina o le whaautu ngā tangi e sa moa, ia pei e whei loa ai uma i ai. Ia o nei leo se mea whauna amata mai lawa ia so no mua. O na anga i ane, ia tai o leo tunu e whei loa i ai le malai le i te whau. Fo i anga i mai se vai, ia malai anga i mai i nuu i tua i aso ele i aini ta vale se i tu lou. Sa pei sa whewa ai ma, whe malanga i leo tunu i meo whautasi, ia ma aalo ma pau pau. Ia pei lai e senta, ia pei o ngā te tonu, ia muri nuu, i le malai le i te whau. Ia o le sa pei sa whaingo fia i nao no boi, i wheilo ai ua mai, ia wa sa ia le malai whono ho, i le nei sa langa le ua, o tele ina le o toe wa aia, ia le malai i te whau i o na maota, wha sa moa sa ia so ia, e le imo toa lewa tele atu, sa ia nai maota na te toe, ia pangalea, o tātou leo toe vaia, a pisa whata a milo ai le malai le tia whau. Ia maota ia sa api i ai leo tunu i nao no po. Anyway, ai pe o le mea o tātou moli mawina la na fi pe o na e sao noa. Ua whai whaatasi, a pe o se mea fau lea, ia atonu i le ai fo se mea e tau ana wha ai, o se mea o ese pe le sao. Awa a whai o lea ua se furuma le valu i a paia inga o le pāle mene o lo tātou o tunu. Mali. I lewa nei una te i 5 tau sanga, a sa saule te i toru tau sanga. Saro ana te i toru pēr, ma saro po o lua se furu pēr lufu tasi. Ia ai, a whai o lea ua se furu valu. Alono winga, upa amata o na matua. Mali. Ia ma tā upu tau upu whai o le tātou o tunu. Ia teimi lea na mau wailo na mālo tu to tasi. Ai le o whai tau lia ai, le a ngai atu i tua mai le ono lua ngai i tua. I le umi, ia ma le tele o tu sanga sa whenga i ai,
ia tu ua whailangi le wholaunga, ia ma papalangi mai whafo, sao mai e fia pule sao moa, ia matamo whai ailu tātou mālo, na ho a ho i na whetau wai, pea anu sisile li tala whaaso pito man tātou wahao iai. Ia e tele ho i to tele sa whanau aile so i fua, ia ona ole sa ili mālo lava o le tātou tunu, ina ia maua, ia sona mālo i pūlea lava i ona tangata, ia la lela ua se furumare valu nei whainga mālo, ia po'opaia inga, ole palemene filifilia. Ia mai e tauran tātou whapea, e ua tātou a mātou na o, i le tūlanga ho i le nei ua matua, ua ngai i na mālosi, ia masanga wha le leia pea, ia tūlanga ia o pūlenga ia whainga mālo, pe o na iaisia tātou mālo, pe o lau lea mai tau, ia ai moni le lei pe o aso ia, sa ese ia le whainga na whaafoe ai, ia le whaatautonga, sa tātala no ia i tanu ai, e mua o na pālo taina le tofi fofonga fitalai, Mali. Ia o na amaua, e whaafoe la le mta upu na le whailau tusi o le parlemene, pe o tātou moli mau o nafi, le sa, ia a uma, ia o na avela le whaatautoa alo ia, ele a maro le malo, ia ona toi te liu mai eile i muri nuu i mao te whono a wala le tau aveina o le afo i o le whono, e usu lo le whono wale ua i eile whonga whitalai, ia ona te tala lole o le whono a e sue i le sui whonga whitalai, ia matulanga whapena, ia ai pe o se mea fau ia tātou ua masani eile mea tuai, ia atonu ona whapele se pe e se hui le mea o tātou. Mali. Ai le whapea hui le nei, montu hui mari mea tau upuai o malo, e lei se mea whapea o se mea se ma se mea sa. Moni le. Ai pe au lai aia ia le tūla whono, e ma whai ona whai le whainga lea ua whai, ua tusi mai alo, ia le pāti lea ua iei le whainu mea. Ia, mali. E whaailoa mai, o le mātou nu mela lea, o le mātou whonga whitalai lea, o mātou filfilia, ia o le sui whonga whitalai, mantura, pe le sa whaatino nafi. Mali. Ia atonu fo ia manatu nisi pe e wholinga mai, o le uia le tūlanga ho i le, ai o le lava sa whātou nu, nā te mai la o le mano, ia o na whairo leo le tautonga, a le whonga whitalai leo o filfilia. E pei o lau mai tau, paule mea ua te lere swinga. Ona ele iai se hawa noa, e lui ai e le tua ngai. E challenge ai e le tua ngai. I upu whai o malo, a mea tau porkiki. Pesa tau ona whapea, e iai le mātou sui e fia whaatua atu. O na whaila ia le whilwhilinga, pe tai e leise hawa no whapea na tui no mai. Mali. Ala asa ua whaitau mai le tusi. Ma le whai, o le whongwhitalai, ma le sui whongwhitalai. Toi whaitau mai le tusi, alo ia mai le pāti, ale whaatutua sa mo utas. E winga le pānemia, ma le sui pānemia, ma le lātou pāti, e o ai, i whai pule uma sa lisi ina mai, a peila ana o tāua, o loo awa la ia mea i le tūla fon. Mali. O le sa whaasi sila lama, a e pei o le, a tonu mātai o hoi sia swinga. Mali. O a whio atu le ao i o le mea lea, le sa whia ia le pālemene. Awa, e le iai se suia na filfilia pe manu malo le pālo te whape, e le i awa, i sa awa i uma lama le malu. Sa tusi au ia ile tunu i lana whainga pālota. Mali. E mai sa peo na utau, sa solonga mali, solonga le lei au noa mo se whaafitau. A peo le whaatino ina o sa ringa umaia, o le whaatutoina o le pālemene, ta tala ina o le pālemene, ma le whaatutoina o le whainga malo, le o tu whaatasi ai le aso tasi, ma le teimi e tasi, ile no fuanga tasi. Ia atonu se vaenga tāua, fo i le mo le hanga i luma. O whainga malo, e tu sai o le me, e ma whai ona whai, ia pe e whaingo fia ona whai, mo le hanga i luma. Mali. O le, pe ona, mo tātou o lo i whafo, e le o silo fia, e ia ia mahu anga, e le ia wanoa, ai le mao te i tia whau.
O lai e tele ngā luenga lai whai ai. Ia mai ele tai o na ofi ai se to tele. Pia o tūlanga e māsani ai. O ea o ngā whatia e awanoa. Ia ai to tele au tātou e tāpua ai whafo. Ai pei o laso nafi. Ia sa whai ona wha ofi uma ia le mamalu uma sa whai ona mori mawina sa ninga. E o a fo i tūlai wha alo leo. Ia leu tātou ai atu sa ofi uma ia i tono le mauta le i tōne mata. A tonu, ia mō le hanga i ruma ai o se vaenga tāua lea ma le lei fo ia swinga i le tātou mai tau atu i nei. Ma lo fa telo vionga la wano e moni leila fa so ma le tau fa matalino o le su tulang ai pe o mai tau le tunu e lua sau ninga ia na fa tino i nei la so tasi ai fo ila la na usui al fontanga al palmeni no mai a ona fa tau tol fon fetalai o fon fetalai la le sa ia fa tau to i le lo sui su fon al palmeni ile mai ai o tulanga le ia na ye upu va pe ia o tolo poina ia o tolo po al fono te miale sui atu role o esele official fono ia fio antu fai lo t-shirt cabinet fa tau tai mai lo le temina ia le o le temina na pu o male lava no fai pule i tonu wa le to e va le to e le va nga le parlamenti temile o fono that's enough le o se el sauninga mo fa tau tonga ia o minister cabinet pe o le situ langa lo fionga la wano pe te pa ia tu langa le o le se fina nga foi le o fon fetalai e se foi mali malatu foi le situ ele ma faina faia se tala se sui wa le fa tau to ina ele ia vea ma sui fai e o le pio tulanga na i nei a New Zealand la tu e mo fa tau to ia sui ma poi pe e ma faina fai le tulanga na fa tu a fili lo le ia wa le ma fai ona le ma faina lo ia se sa no nga sui e le te fa tau to ia ma ni tulanga ia sa le la sa no ia o le ata la solo i lunga ia o le anganga o le whaavai ma le tūlanga whono lo tala mai a o lo o tu mau pe ia whainga whaavai ia wā ia sauninga ne al malo mai o iei foi le a foi le whainga wha Samoa lau fionga lau wang ia wai nei New Zealand toso atu le whakawhetalai e pe e tau toso atu e sui ia ai atu i nara soana e whaafeawa atu foi le matai Samoa to man fue e se foi tūlanga o le ma le wai loa toi foi le whailonga le o le malo po le pule. Le po se to o le ana watu. Le u le meis i le tu malo. Ia ai tu ia le tu lo le u i le tu ngai o lo ngai le malo. Malo io e pe o le vaenga ta u tele na ai tato mai mo foi i fafo. E pe ona sa no mari a foi o le sa manino na umaloa ona whaata atia ese leo no ua mai au na au ina ua maua le whonga whtalai ua uma fwoi ana whaata uto whaia le tauto ngā fwoi a whai pule uma o le paia inga ia ona sau leo le lafo o le pālemi o le a whaata atia ese ia tau o le manga o le whono au ia po o luna winga o le tolo po ia lea sa tātou sisile ia ona tolo po rola lea fio ese le whonga whtalai moi o ile ai se ane lola mo le sauninga lea lono lua ia pe ona tātou iai ia pe ona tau e la amtanga ia se o mea umalava laia ia ma awa lai lalo le tula whono e ma whai ona whaatino na paul mea ona pe ua ese fo ile ia taanga ua whaatino ai ana nafi ia ai leo se mea whapea ua le ufale tonu e po o sol tu la fono po o se ma le sa mali ai pe o tu langa na sa o e moni o ele ma fai ona tu mai se foi pule o na al fono fta la lenda o na uma na fai lana tau to ngalo ia ele a manu ai ona to ai pe o tu langa na ole mesiliana ta ua ole tatu mai ta wat se ole fai mea toa file mu le fia mali ia o mea lawa ia o fe ese inga o fai o malo e mo ia ale au maritua malatu o lo fe ngai tonu mo fai o malo po kiki sa mo tanto ole manu ole au tapuai
Ia, on sa ia mo si le mo ta po ai ta ti pe ia mo ta upu ia po fina nga ia fa por ki i le malu ia o tu si lima ia mo fi lia ele tu no mo tu malo o ta tu sui ia fa ia ta tu up pe ia o upu le pese e fia la ngona sta tu le o upu fa ia malo ai pe wa ala no vesi fe fa alinga o manatu ma tu langa ia ole telo le mau la fonga ho nei mai tangata ele oni vai pule ia po ni tai in fa enga fa op fai ia ai fa ali le ta mai o tangata la to mo se me o ia silfia ia ona tili fa le ton wai le ma langa ai fina ngalo isi mo le via ai fa pe eta tia pe ia mata opu ia I la to o filfilia e wala il tofi vai pule ia tonu ele ia se me vevesi ai fua ai pe o manto moli mau fo il temisa ia la to mai nei o le hata te moli mau ina mali e ui lava ina tele le mau fa punga a tatou te fai tau mo sila mai mo ia I lunga so ta inga tele va ve ne ono po se ai le onga e ale tu no la to ma li lava ia si o tatou tu no mo file mu ia mai tatou te talusia ia o le a wha pēnā, o na wha au pēr le nei, no fo inga wale nei pae inga fau, ia pei o na mōli mawina le tūle mai, o le whainga malo, le fionga il pālmia, ia la auli le māli toa, le ua tea pola te Ivao Schmidt. Ia manana kāpeneta, lea ua amata o na ngā rua ia la tau tawhinga, ia ma ua tau ave ai, ia le tau singa, ia ma le pūlenga o sio tātou malo I Samoa. Moni leilo fionga la wano I o ata wa aile nai le aso nafi ma le tātou whainga malo. O le si vaanga te le ua tāpe nai le whainga malo e peio nā ngina fwoi. I o ngā luenga le ua tāpe nai o la sile I talo le tupe. I aile au maile talo le tupe au tu. O le au le nafi lau fionga la wano na whailoa I le ulua I whailoa inga le al pāne mia ma le wasenga o tuistala. Mai o le mata pule na wha ilo e wha sile le whionga I le li pānemia. O le so le fuafua e pāsia I se talo tupe emergency budget. I lalo le vaenga tasi o limo le tūna whono o lo o wha apea mai ei. E ma whai on ave sa o ai leo le mālo le pānemia le vaenga mālo lo le watu fwoi. Se talo tupe e ave sa o ai leo le mālo. E au noma se pālo te tono le pānemia. Mo le tonu suru aso le e whai numero aso I e tu mai. E mwhaina wha nga yo iei, ia nisi o tūlango o ni tupe te tongi o pei na ia. Wa le wha peto e tasi le vai aso, ia o te toe o na uma leo tupe. I tūlanga mai o talo tupe le na wha nga yo I me le malo. Pe o se tūlanga na le mai tau atu, a ua le uwha asiri sila le pānemia, ia lava le tupe, le ia o le mitanga luenga o tupe tā pena mai. O se aso, o se teimo nei aso le a wha iloa mai lea o tūlanga lea. Na ma failo na fa wole malo ai si ta pena le le se talo tup se talo tup le vale o fa un le tu sang e o tu ya union tu sang folo fionga la wan sa o le lava yo e le ta tu mo wina le sa no nga fo le fionga il pal mia fo sa mo o le wa ave fa mo il va nga le o se leni o no winga la pe ona e sa no mari o le ya il tu la fono me tu tupe ia malo si anga foi wo ia il fainga malo ia le tulanga le ma fai ona faia ia le talo le tupe fa anatinati le emergency budget ia wala tai mi fa pe nei o te mi tonu nei fa te tau ia ile mana onga le o le tula fono ina ia awala le pulenga mo se al fainga malo e la to te fa tulanga ia se tupe i se tulanga fa anatinati ia awal fa tino ino nga luenga a faito e tasi vai aso ona umale o le se tupe ia e te lea va le ton o pe on tata o foi vai aso ton wai o se leni e pasia ele maunta ia po e mai le parlemene le fa tangana ia fa nga ai le fa malo ele fa pe pule al fa nga malo ia fa nga ele se me fa pe se va nga nala le emergency le wo ye nei fa ona ave ai sai ni mai lao ia le vaenga o le persene e fua I le budget le na umonei ia fa nga yo ye nga lo kala malo au to pena la ia le tala o tu o le tupe
le pe o uni e de tau ona o tu iai o tau ona ona whai o le tūsanga a sao. Ai e te tau ona iai se leni e whai e stūlanga whaana tinati. Ai pe o le maari e lau sa noanga fo i ma le whaafonga se dātu tunu o le e te tala pe whaatanga e le tūla whono ma le a misea le Finance Act. E mwhai ona awala ai le whainga la lea e iai a o i taimi ia ona o tūlanga le ma alofia e sa le iai se manatu e whai se pāno te whaana tinati. Ia ma whapea ona wawe na whai le pāno te pe ona tātu iai nei. Ia pe ona mafuanga na lea o alei ona whaana tinati mana o ngā o le malo. Ai a tonu ele lei ia ma wha fia ina tātu uma. O lo lata mai nei se sa noanga ale minister tupe le sa iai le whainga malo lea na ma vai atu nei. Ai whapea o lo o le lei lava ia le tūlanga o le tamao a inga ma mea tau tupe ale malo. E le ngata ina le lei tupe o lo i whafo mo e whaatau a inga. Ai o le tūlanga lava ia o le atinae ma le tamao a inga o Samoa o lae e iai se tūlanga le lei. I le teimi lea na umai le lātou whainga malo, a lea o saul whainga malo fau. Ia o lono inga la, o le e lava le se leni, e whaao ngā, e le malo fau o iei nei, ia mo ana fuafuanga. Ia mai a tonu o se tūlanga na, e pei oni si le fia le ua umo na whailo ai, ia le malo fau ma whaau lulunga umo ma tanga luenga le malo. O lea fo ila ua umo na tuu umo iai ile pale mi fau, ma le kapeneta fau, ma le malo. Ia whaamutalanga ma lava. O le performance a lea matanga aluenga, ma lea matanga aluenga, ma lea matanga aluenga. O ala tau tupe o iai, o a tupe ua fia, mea uma whapea la o iai. O la fua ngā nue la o whai ngā aluenga. Fua i eta pena la, ia le budget lea, ia whapea ai ma le main budget, e pei ona fuafuaina mo le tausanga a sau. Ai pe o tūlanga na mo le silfia a mantua o le whatau se e o la tau tuwhinga i la so nafi i le palemia ma le kapeneta fau. A whaapupu e leia ma sesi o te le so na silofia i le whaata avilinga lea o mea uma le malo se i vanga nā la o lai whaalango lango i le whautuanga lea mai whaaurulunga uma o matanga luenga te tasi. Ia pe o le tāua ngā le public service. Ia po o tātou mtanga luenga. Le au whainga luenga le malo. O le me fwoi nā e lai o na iai le whaapunga hui le e whapea ma le talitonunga. I le te tau o nā fia le au whainga luenga le malo. I ma tā upu wha upu whai o malo po politics. O le au whainga luenga le waia. E tau tua mō le malo, po ai ale malo e tūra i mai o le tunu, o le tau tonga na a tangata nei e tau o tangata whainga renga le malo. Ia mai o le whae te te ngā nā iai, e so se e iei fo ia le whainga a le PSC po le komisi o pūlea ngā ruenga. E tālu sanga i se ngā ruenga, a e maua, o na whai leo lau te utinonga, e le meo le conflict of interest. E te tau na e whai loa o so tanga tau pisanisi, o so tanga tau upwhai o malo, o a so tanga uma. E whete e nai ma le whaati nonga lau ngā ruenga, e mai se pēha pēha o eo le CEO, po le ACEO, po le alawa, tūlanga si nia. E iai le tau tonga na, o le ele se tau o le meo le tauti nonga. Fo i saini e public service uma, ia o le i amata o la tau tiute. Ia pe o le ia ma o le whautuanga māsani ale nā e māsani o nā tātou whaalongo iai mai tai o le mālo hoi ma lātou e pūlea ma te tū mai i le teimi tātia ia polo kiki lātou i la au whai o mālo a tātou ai le public service whai le tātou ngā ruenga tau tua po ai ale pāre mia tūla i mai ma lana kāpeneta ma le whai ngā mālo o le mea nā e whai i aile tau tinonga a so o se tangata e ngā lue ma au nei le mālo Samoa. Mālo whawtailo whionga la wano mōni lei ia tātou mātou tū ia tōlu manga e tātou talo sia fōi ia ngā ruenga ma tū te whai o le whai ngā mālo fō leu tū lai mai e mai ser pai e ngā sifumal wano leu ia se ia se aso leu tōlu pō ai ia pāle mene ia tātou mātou tū ia tūlanga uma ia o le atu lai mai nei ia wāle anga ilu mal mālo Samoa.
Malo ia a mo tātou Paul Kalame. Ia tonu e ono mea hoi nei taimi Mari. Ia on momoli ia le tātou whaaftai ma le wha malo. O alo ia. I le fionga il pāli mi fau manan kāpeneta ua tu lai mai nei. I le taita ina o siu tātou tu no. Mali. Ia sanga iane a iu le tai. Tālu sia le lofa ma le anga le leo te pāu i langi. Ia whapenao na manutia lo tu soifua. Ia wā. Ia whai ngā fuafuanga, ia mō se monuia lau tele o siu tātou tunu i Samoa. Ia ma le to tele fōi o lo o tāpo i mai, i so o se te whao le ke lope. Ia ai tau ina monuia, ia le whai ngā malo. Fau, ai manatu se i wai whai nei vaenga o le tātou Polkalame. Ia ona se adwaile i leisi vaenga lau Sumari. Le toi fa awa wina atu o le tātou Polkalame i le nei tū la. O nā ta ua i le vai asa o mawai, i le vai ngamu mua o uwhai o mā lo. O lea ua lafo i nātu i pusa meli a tātou i New Zealand atoa. I tātou pepa pālota, e whai ai pālota, mō le whai ngā whilinga po whai ngā pālota i pūlenga whaaitu malo, pe whaapitonu, ia po o leta ua le whaaperitania o local elections. Ia o te lei lola, ia oi Māori po ua maualo pepa, ai o au lantou, o ana nafi, lea na whai eila o pālota i le mātou pitonu i apahat. Ia pe o fia tā ua le vaenga, whaamanatu tuwai i le mamaru o si o tātou tunu i New Zealand nei, o tātou umalava, e a fia i le mta upu le nei po o le whai ngā whilinga le nei. Pei fwoi ona i aise langona i le nāwai asa o mawai. E tā hua tele i le whai o le tātou leo i to whinga nei e pūle ai nuu i o mai tū mālo i a tātou te alala manopia i ai i so se vaenga o New Zealand. E oe, lela ua o fia whailo atu. O leo ua umana whaila pārota. O le mātou pitonu e matau tia. Le sisiro mai hoi whaafonga mai le tātou tunu i Apahat. O le tele o mo meo o vaenga i e whaiele pārota. E leise pārota. E taipe o meo community trusts. Ma isi whaana poputonga fo i e le filifili i sui. E mafua. Ona ele ai nisi. O whaapunga le whai mai ele ai se election. No wing o toi filfilia tanga ta la sa ai. Ona ele to tele nisi na whaatu pe nominate atu. E fia o ai na vaenga. Ma fia a wai. Na pawale mele to tele ai. O le council. Mali. O le tofi pule nu o mātou e to whala tau la tau wahai. Ia ma le council le pe mawale lusfu. O isi la komiti la iti fo i wards mo mea.
e te lea sei vanga nā le ward Maori. A o isi, ele ai. E tu sa la o to re-elect. Ia tangata ia sa iai te luai ho i la tolu te usanga. Mawai. Ona o le mafu anga na e le hai nisi na whaatu pe le hai nisi wafa na fia ta whaatu ngatu e tau wā i nā vaenga ia pe o se tūlanga na e mōla mātou wā ia a fo i ai ia ona o mātou e wha tau le hai ia nisi o se tātou tenu e wheo loro nai Pasifika i lau mo i tonga ma tūlanga wha pēnā a tātou, i pei tau le tō tele na ua, o lai ai e se ase au na whei lai. Mali. Ai pei o se talawhiwhia la, pei o na tāu fo i sisi tātou pol kalame. E tō lua i tamali fo i bālo sa mo o loo au whia lai le tauanga lea mātou i le mea o le council, o le whionga i a tofa sua fole kush, stasi fo i o sui wai o le komiti whaafoi o le tātou walesi whaasara lau nei le si whonga le lo mua. E ma le li tala wau o Henry Gray. Mali. Pe o la oia to lua, i lea ua a foi, lea iai tonu o le whiliwhilinga lea, a le mātou lava ai i Apahat. E pela e tau mo iei na, e whaale ai nisi o tātou. Ia, e mai tau atu foi, tau whapena foi le te lea foi si vanga nā tātou nei porurua e tau whiololo. Ia ma le Heart Valley, le Heart City, fo i le e pe un tau al vas de Ruai, le fionga ia whawono manisi o loo tau mwhai ai, mai se la whawono o le tofi pule nuu, la tau mwhai ai. E pe o lo inga lo tala, o le te le ala avanoa e whai ai tātou pālota. Mali. E le te tau la ona iai a se whaupunga muli ane a mea se o peia ele i maua mai sa o pepa pālota. Ona o le whaamanatu atu a whai ele i maua vili. E iai anu mela nae e awanoa. Mari le sua e fwoi pe a whai ele e tuai o nao o atu lo pepa. A whai fwoi ua susu lo pepa pālota ele pusa meli o na ua tuai na mai whafua nafi po ano po. Mali. Ona hoi ele nu mela nae ai e te toe vili ia ia lafo atu se pepa, ai le yo i le aso, e muta ai le tātou whainga whiliwhilinga. Ia pei o le, o se whaamanatu nā le nei taimi, o le tūlanga aua nei mau le tātou awanoa, ona le whaonga, aua nei tātou nofo ai mwhapea. Ia mea la, mai mauhua i kaimi le au ngā la le ai, aua e se ia lea manatu. Whapea le au ngā, i o tātou pālota. E matua te le au ngā. Ia, o iei hoi nai whaafi tāuri le mai tau watu mari. E pei ona sisila fo i whaasara longa ma le tūlanga o iai. O le whailo mai whapea, pei e tolu ia ni tū mālo. O lo o misi ai, ia whaamatalaga o ni sui mo le ward lea tangata Maori. O mtua misi a toa lava e le o hawhi ai. Ai a si sila i ai o a fo i tu malo uma. E ia le booklet. O nai au fia le teu tusi le na lafo atu ai le pepa palota. O lo i le ia tau sui tau wa. La tau lai tau wa le tofi pule nu. O le council ma le alava. O lai au fia umai. A le la le moli mau mai. E tolu i tu malo ia a fo i pia o wanga nui, whanga nui. O le tau nua tu ia la tu tusi. Ua maua o umana tuwha atu pepa palota lai ei matusi e te sila fia ai tala anga o lea sui tau wā, ma lea sui tau wā, ma lea sui tau wā. Ai e to tonu ia sui mahaori e le o ia se mea. O no ofisili ngia la ia le wha mahoni, ia ma le sao, ma le wha le tonu, le wha tino ina o ngā lue ngā la tau ia, wha ia pepa ne. Mana tu hoi mari, e tofu ale pito nuu lātou, ma le lātou pūlenga, ma le lātou tangata e whaafoe ina lātou pālota. Pālota, mali. E le aise ofisa pālota tūru tonu, hoi lele whapea e pūlea tai peo le pālota tele. Mali. Le ia ele komisio pālota. E whaafoe ina le whainga pālota le a mō le pālemeni. Mali.
A o mei o local elections, e whaatino lava e le tātou pulenga, le tātou pālota. E ia hoi le election officer le ala hoi le council lātou, e whengai tonu a lava lua tā upulea. A pei o le whawhita auri la o mai tau mari, o lea o whaatula i mai ai e le party o le Greens lātou, e a hoi e le tau, a hoi o le whaapunga le ai, ia toe whaapopo le taimi mō le pālota o wards nei a maoli. A wese ala ia i tūmalo ia misi ai a tau tangata ia mō lātou whaamtalanga. Ia ona ele pose rilo e tā ua tele. Tā ua tele. Ia le profile lea a whapea ia o ele sa e alu tau roa i le pālota mari. Le tau e whaamaunia lau tāna. E tēnā unau, e sila fia le au pālota mal tātou community. Ia mafu anga o ufia haru ai. Mali. O la se ilo o iai, ma se mea o ufua iai. Pe o vaenga uma ia a whaila e sau le pepa lea whaamtalanga. E le ai sau whaamtalanga o au fia ai. E te tau ona langona lo mutua lo le fia lau. Ia peila o le tūlanga na iai, o le si mea wae e tofu uma tātou ma le fesili o a sisila le leipe a i whaia lau pānota. O lai e le fesili le winga, pe te tau o na wha wau pe o na iai. Ia ni malo ia. Ia ni wo poni tu malo ia tofi ia wha apitoa mō Maori. Maori, Mali. O le tele o manatu, a misi ala au papai. Pe e wha tu nai, fo ili wha pe le tau. Ia ai mō se vai vainga Māori. E te tau ona tātou wha tau ale aia te tau o te ngata Māori. A wahoi, e pe o Māori e ona ia New Zealand. O te ngata whanua ia. Po o te ngata ho ina tupunga mai ile atu nuu nei. Ai o tō tele o tātou, pe o tātou o tangata whai mai i New Zealand. Si vanga nā. Ia o tau ia na soi fua i nei, i tonu o New Zealand. Ia e pānga du tūsa le lei ala ma tangata Māori. Mali. Ai pei o le mātou mai tau tangata ia na malanga mai, ma o leo o nofo mau nei, ia ma ua soi fua i nei, ia o tātou o tangata whai mai. Ia ora ia. E tā ua tele ia le tātou whai mea whantasi ma tangata e ona le tunu. Tangata Māori tupunga mai ai nei. Mai pei o lātou ia patino i ai. Ia le whai tātou whaapunga o le whaapunga Māori o tangata whenua. Tātou Samoa. O tangata o le ele. Ele e tupu le mei Samoa o alai to o tele an tātou. Alai fo ele i whapea o to o tele tangata papai i le tātou tunu ele se mea whapea nā. Ele peila o i nei. O i nei sa amata o to o tele tangata papai. A le teimi nei o le o ele whaapunga. O to o tele tangata ese. Nai lo tangata whenua. Ia e te ilo iai ai pei o lau lo ngona. Te tauna tātou whaataua, le iai pea o lea ia te tau lea mō tangata Māori o New Zealand. I te tonu whainga tonu nei, ia ma whainga whilinga mō le manuia o tangata uma o le tunu. Malo whawtaila o whionga la wano e moni le li tūlanga ia, peona e tā ua tātou e tātou noi fwoi tūlanga o le misi mai o tūlanga ni. O le watau tino e leo lo whawhaina i alwhenga pālon te li tūle. O le whaale tonu i li tūlanga o le proofing, ia mei se te mire na lomi mai lo e pepani. Ia e pei o la whaina lana, wa le maua le tangata pālota. Ia whamantalanga ma vaianga umalawa, e whai eisana a whaatatau. Ia wa umau na alo ia ma wa lawa tāpena ina whailona whinangalo. I le suilia le atau vai, le la pālota ai, ia e tā ua tele tūlanga ni. Ia tātou mātai tūpo, le ala tūlanga o e peono whaopopo ia nisi o aso, ia e se tāpena mai tūlanga ni. Ia a whika ai fuilele tūlanga, fuilele tele o tangata pālota. Lolo winga e tue tamu whai tue tau lomi, ia ora tue mamolia.
ia mai maua pe ana fai o life fai na e sua tu il fal palota fai ai ia o pa nga palota ia e la fo atu fo ile i tulanga i mota malau ia tulanga nei e foi vesili lo fionga la wana o la lunga i nga palota nei pe titeli pe na sa unua pe ma tau na tu fa wow ia i tu maloni ia o le si vesili lo ia i tulanga o tu fa te singa o afo o pulenga nu mai le tasi pulenga nu tonu tato ai nei Wellington o lo tau whaata mai fisiri whapea i ei tūlanga o le whenga whiriwhiringa o le nei fui tau sanga whaalo tui whale. O le lau o tau nu, ia o tau nu o te fwoi lai le mātou whale, mātou pe palot. Ia le te whaata tali pea. E ei nisio Paul Kalame pea na i le whiawhia nana, i lau whionga lau wano nei Polurua. I lo i le mita candidates event o lo a whaasalawina le tātou le tio. Mai le Man Kevin Community Hall. O awa noa na mwhaina stua tu le malu le tātou tinu whaalongo longo. Ia isu i tau wā, ia mwhaine au tātou fisili. Ia na whaatino leo le pālota. O le aso iwo se tema leu atoa malwa yaso talu o na aweitua ia pe pālota. O le fautuanga le atu mai le ofisio wha ngā pālota e tā hua tele. A whai e te whaonga ina pusa mele New Zealand Post. Ia awane i o atu le aso fito o ki topa. Whatu a lafo le wai le maua le teime o le whengar whiwhilinga. Whatu a maua ile umai o whenga whiwhilinga i la aso sultasi o lono winga. Pa o ngāia nisi o kālone tu lou, ia po nisi o pusa pālota whengo fie. Ai li o atu le aso stoa na i sultasi o ki topa. Ia ile sifulu mana lua i la holi, pe o aso na whenga whiwhilinga walo tu whali. Le tapu vai tasi umai la aso toa nai, a sultasi o ki topa. Ia le sifulu i la holi, e pe o na iai. Malo, ta ua ia o aso ia mōna sila fia, pe o le ranga hoi lea na i fia ta ua vave ai, o le ua umana whaile mātou pālota, ina i sila fia ai. Ia, e le tau whaatali se i o ina lata i le aso, lai wha a muta ai, a maua loa, pe o le mātou nā whautuanga mari, a whai ua te tala atu loa le pusa meli, ma le teu tusi o le pepa pālota, ia tau mwhai loa. Whātum. Whātea. Ia, ma sila leila e pei o na mātou wha i loa atu foi. E tofu ai ia le tū māno ia ma le lisi o lātou suita wā. E le ai la se mafu anga whapea ai. Me lau te le i e le i aiso teimi te le marmalama i ai sui e ai le ata. Mali. Ma wha amata langa o tangata uma te ito tasi lai fia avea ma sui o le council. Mali. Ia, mai se lantou o loo fia avea ma pule nuu. Ai mai se fo i lantou o loo fia avea ma sui o mo meo community boards. Fo i nei ma wards. E sila le iai au le i whaia lau panota. Mali. E le ngata lai a umana whai. Ia ona ono sai lea. E a fi le leima, whawhao i teu tusi, nā e lafo e tua. Ia, ona mauti nole ave a ho e lafo i le whali meli. A whai ua tuwai, a walata i la so fitu o ke topa. Ia, e lei e iaia, o so se whali tusi ia, a iaia le pusa. E me whai ona lafo i eil tātou pālota, ia fui tangata whai ngā luenga, na alfisile e o whea e lafo i eil pālota. Ia, ona lafo la lea. Ia mauti noa, ia e tātou te awai le whainga whiwhiringa. O le si whawhi tāuli le mai tau atu, ia o le mea tau ave, e le se whawhi tāuli fau mari. O le whawhi tāuli le, o le pa'u pea i lalo i tausanga uma, o le a whai o tangata, e whaatino a lātou pālota. Po o tangata e pālota i whainga whiwhiringa nei o local elections. Ia mai... O loo sisila i ai, ia nisi fo i o le au whai tonu o le tunu a tonu a mise ale pāle mene. Ia i le ono whai o ni swinga, ia ai mafua uma mai, ona o le pālota o tangata. Pe ona mai ta watu fo i tustu singa ia o a whaasa lau mai, ia e le ese fo i le nei pālota. O loo anu wifo pēa i lalo le au whainga o tangata e whaia lātou pālota mai le au whainga o tangata e ta tau ona pālota mai le vaenga le tau eligible voters ia ai e leo tai a tōle fo inu mela e tāla whea ngai ma whapea ai o le ai le a se nga o le ai a te tau e pālota ai e tātou pālota la iti nei
Ma le pālota o to finga o le pālemene po foi pule. O le mea lawa e tasi. E anga waa e te pālota i le pālota lea o le foi pule. Po to finga mo le foi pule o le tino. Ia e te anga waa fo i foi pule ia o to finga wha ai tu malo. Le inu ia ta te noho ai. Ai pangalea o lo mai tau ina pea ia le maua lalo se pālota au mai foi numela pa mai foi numela e alu pe lalo ele isi alu lunga mai se mei o local elections e mai pe la watu la mai ma se polenga ia ile luma nai o le pe o polenga sili aona ma mafa o atu ngalu ia i la tau fo i whenga i manei mata upu i le tūlanga lea o le meo o le saulotonga o tangata le wha demokrasi pe a whai e filifilia e le toa i titi i a la tau e whai e tonu o le fesili e wha mata se whai inga tahala whenga i le na wha demokrasi o le toa la i titi o tātou tātou te filifilia i a whai pule e whai i a tuwhinga i a whai unga e a awhia i le tātou soi fua i le tātou nu pe ole tūlanga lauarunga na o lo iai e na popolenga. E mai le mai loe tātou se a hoi se tali. Se iwanga na ole whai iai o se fuafuanga, po le alama le fuafuanga, a te tau ona whaataua. Ia le whai ngau filifilinga nei, whape whaataua ia, oe maa o mami. Po ai e tūlai mai e whai mau tā sui. Ia, tau nana maa fau toa iai. Bele la ia na tu ina tu se vai inga ma se fau tuanga. Manu lau whaafonga. Tātou on sa i e whai tātou pānota. E le whai ngofie wai, le se tupe mau wai. Mali. Ai o tātou tiu te whai o tātou o tangata o more rate payers, o taxpayers, o mea umalama. O le tātou, mo tā whai oila, whaatino la le tātou wai a le e whai e le pālota. Ina ia mautinoa o loo whaatau nuu o tātou tiute ia tu sa o tūlanga o whainga malo wha demokrasi. Moni le leila o fionga la wano e tā ua tele le vaianga lea. Ia ole whautuanga martua lalo le tātou polklan. Ia tautua nā lau pālota. O lau sau fwoi lea. Ia e upu whai o tutono o tātou i tū malo ma pitunu olo tō nofo mau wai. Le ngate e tātou nei porurua, ia au nai le Hutt City, Apahati o Wellington. Ia tātou nā tātou pe pālota na ua amata o na taunu watu. Resi whautuanga leo te whai te watu ai lunga o le o pangata whailangi o le Election New Zealand. A whai te le o mawina ia lau pe pālota. O lo su lava i te sua i le official le pulenga nuu. Ia mwhai ona tau awa tuai. Ia lau pe palota pe a whai e te. O toa te mo palota. Ia e li maua lau pe palota e pusamili. Ia tūlanga na mwhaina e vili ia lau pulenga nuu. Ia ma tau awa mai e isau pe palota. Ia tūlanga na e maa nere whautuanga. Ia siaki, whai wam siaki ia tūlanga o pusamili. Ia e le tuai tau nua tuai o au tō pe palota nei fo. Ia whai ngā whiriwhiringa al whionga na wana. E pei ona mātou tā ua e leise me polei pe a ua susu ia le pepa pālota. Ali. A e vai atu fo ia ua la au a e taimi e le i maua atu i le meli wa e tātou te le ma ia ia whawhi tāuri. Ia i fo i tau sanga sa tātou moli mau i nai. Le o atu au tūwha meli e tiliva le meli a o atu se i tūlou ua la fuai. Ua tia ai le tanga meli. A lai e tonu. Ia le tele o pepa pālota nei, ia na le o ai lea, a whai al tūlanga lana. Aua tātou te no whai, e mau alo a wanoa, a wala au, ia le ofisa lau tau City Council, e wave au na toi lafo atu lau pepa pālota. Ia pe o na uta ua fwoi, pe ua whale tonu ua su, ia pe whale tonu i le whale. E le aise me popole ai, a wala au i ai, e mwhai o na toi lafo atu, a le yo o le teimi. E tā puni ai, e ia whai ngā whiliwhilinga tā hua. Ai o le tūlanga ia o le sauni atu mo le whainga pālota ia o tofu an tātou ma le tū malo ma le nuu o lo tātou iai ia ese fo i tātou mana onga ai o le mea tā ua lava ia o le sila de toa i mea nae e whale tonu
Ia, ma folfolanga a tangata ia fia tau wā fia hofi te tōnu. Ia, e whai i fufua ia i tātou pānota. Ia, ono toe meli mai le pe o le whawhita hauri au tua nai. Ono o mai tau ina hoi, ua whaalia nisi. O le mea le o le postal voting. Ia po o le whaatino i le meli o le whainga o le pānota. E le ngata o le ua e pānota o i lu whale. Ia ai tau ona toe whaafoi lau pepa lau umo no whai ina ia whai tau i o i le ofisa o le City Council i le whai ua. Ia o se vaenga e mo ia ai mo le teimi nei tau ana tātou on sa iai se i tātou tālia pe iei se suinga i ono whai pe toe foi ia po le alawa pe whai pēr le pānota tai fōlinga i le pānota o le pālemene po le ase i suinga. Ia tātou te le mai loa na mea, ai mō le teimi nei a ia mo le tūlanga le maua le awanoa. O le pānota, e pānota i le pusameli, ia po le whai le post, ia tātou whai ngā whiliwhilinga, whai alau pānota i lufale, ia ona toe meli aile i o i le Official Council, e whai tau i nā i tūlanga aloa ia. Ia pei o nai, o nā i langona, ma nā i vai inga nā, wā le wha whonga tā pua, i manu se tātou nua, mai sa tātou i New Zealand nei, e a fia tele i ia whai ngā pālonta, tātou tāno sia, e iai alo fo i ma tamani i ma whai launga, mai se o tama whanau a Samoa, i o tau mo whai ai nei, fo i whai ngā whiliwhilinga, e tātou te tāno sia, o la whape nāra, langolango ina, ia e ma manu se tātou tunu o loo, no nofo ia malala i ia vaenga SS o le tunu. Malo whawtaila o whionga la wano mātou o whir tātou wha soil polokalame ia ili nei tāo. Ia ona o tātou teimi. Leu tāpena mai lesi tātou polokalame ia o le mōli o le amwani nei tāo. Whawtaila o whionga la wano mo tātou polokalame. Ia malo ho i whawtai mari ia o le awhamuta i le nei whaopoponga lona lua nei o le polokalame o upu whai o malo. Se i mo fo i se whaopoponga i nā mai as fau ai mo le teimi nei whawtai lava le maru le turu umalau whafonga whaasoi fo ia. Ia, Samoa e lea tino pelo le polokalame na upwhai o malo le nei tae ao. Ringo le tua te te liu mai le polokalame o le moli o le ama. Ia, la te whaafonga le tātou tino. I le sunga e le. To i le sea, ia o le sa ave masea o le sinoti o Wellington ne. Tau si mitaga luenga. E la ka le se me tisi hātai tai. Ia le sunga ia a suelu mātou tia. Ia te whaafonga i le polokalame na. I nisi o tau sanga vai. Ia o le maa leo tātou whaalongolongo ai i lea fwoi polokalame o le mōli o le awa le rita au. Ma wile le iasu le whaafonga o tātou tino.
o te whatalofa, whawhilo i atu i le pa i o Samoa ma lau whafonga, ai mai se fo i ta i o Kalesia ma lau whainga luenga. O te whatalofa atu fo i le sunga i li pule ma lau whainga luenga o le tatu ofisa nei, sunga i atasi ma tu fue, lau whaasala lau nei o lo tatu ma futule nei tae au, siu fonga lau mua. Ia malo o le soifua maua, malo fo le langi ma le lofa o le atua ua, maua ile ni ia manoa. Ia e mafuta i fo im tatu wha soi, ia na fionga ala i tuspa ia, pe ia le upu. Tupu le wha tuatua ia, si tia fo le upu, ai au noa tatou ma le upu. O le aongi fo ima, ma te la ina tatou wha le nganga. Me lea Samoa e ma, au whaafonga e maise au mea mai al nei por kalame o le moli o le afa. Ia, se i tātou pese lea o na whaile o se tātou talo e amatai tātou por kalame nei ta e au ma le whaalo alo. Ia, le a tātou te talo, whaaftaile atua ua mātou maua fōli nei tae au fōu, ma le nei tae au mātango fie. Whaalia fōilo ma malu malo siri ese le soi fua o utangata i tutono le nei atu no, e maise lau e Kalesia. Mātou ia le nei tū la, ia ole por kalame masani wa iasu taitasi, mātou te fia tala noa ma wha soa ia ua fionga. Mātou te ole atu, le li ie ia soa ni mai au mai le nganga fa tupuina yo mato loto le fie ia o fionga awa o me ai fa le nganga le fa fanga yo mato ola fa le nganga ia te oi tai mato ave se fo i manatu fa le tangata ai fo ai mai manatu fa le nganga mai ia te oi ala i lauto fa pa ia mato te tala no ai ma fa mala malama le winga o fionga mo i mato fa manuia fo ia au na nei o lo fia ngai ma ngā luenga wale wha salala wino le nei por kalame ia mātou mau foi se wha soa e pa ia e vi i ai oe lo mātou tua la mātou te talo lea ala ilo suafa Iesu Amen. Ia o le tātou por kalame le nei tātou mta upu le nei aso o le a o whaitawina atu ia e maua mailea i le tusi mua a Ioane. Ioane mua o le mata upu e wha. Ia e ono whai upu ia o te manatu e tātou te tala no ai ma wha soa le nei tae au. Le au whai tauina atu. Ia na watu aile o se manatu. Whai mai ia le o ngā Ioane. Le au pele au atou te wha alongo i nganga umalava. I au tau tofo i nganga pe mai le atua i la tau. Wa to atele pelo feta pe pelo wa o atu le lalolangi. Mele nei tau te iloa ai le nganga o le atua. Wa nganga uma o e ta utino wa maliu mai Iesu Keriso le tino e mai le atua lava i la tau. A o nganga uma e le ta utino wa maliu mai Iesu Keriso le tino e le mai le atua i la tau.
o lo le ane tike riso lava, le nei wa utou whaalongo ai o le a sau. Lo ia nei lava i le lalolangi. O tou le whānaue, mai le atua lava o tou. Ua o tou manu malo fo ia te ila tou. A wa sili o ia wa ia te o tou. I le ua le lalolangi. O ila tou e o le lalolangi lava ila tou. O le mele o lo tau talatala ai ila tou ila le lalolangi. Whaalongo atu fo i le lalolangi a te ila tou. O i mātou, mai le atua lava i mātou. O le ua iloa le atua. E whaalongo mai o ia i a te i mātou. O le e le mai le atua. E le whaalongo mai o ia i a te i mātou. O le mele ua tātou loa ai le anganga moni, ma le anganga se. Ia whaamanuia mai le atua i upu ia, tātou whaitau ma whaalongolongo ai. A ole a, se whai atu so sina fōra sanga. Ia ona, tu atu ai loa leo le awanoa tātou te whaasoa ai le nei tae au. Ole me mua lava ia ua ole tusi lea. Ole tusi na tusia Ioane. Ioane lea na tusia ia le Ioane Evangelia. Ia foi na tusia le tusi lea o Ioane mua, Ioane lua ma le Ioane tolu. O ia foi lea na tusia le tusi o whaalinga. O Ioane lea o le apostolo, lea sa o le uso Iakopo, whanau o Salome. Ioane foi lea o le so o Yesu, lea sa tu ilalo sa taulo ma. Ai le taimina wha sa taulo a Yesu, wha tasi ma Maria. Nena wha Yesu o lautina, wha auta o lautama. Ia o Ioane lea sa wa ia le whaalinga le moto pātama. Ia o ia lea na tusia le tusi lea. O le vaenga la lea ta la tātou tala no ai. Ia le vaenga lea le mua Ioane mta upo e wha. A o le whai upo mua le whai upo e ono. Lea la u tātou whai tau. E manao Ioane e whaamala malama le leile moni ma le moni. Ono lea o tā ua e Ioane. Ia. O whaamanatu mai e Ioane. Ina ua ta'u Ioane le nganga pa ia. O whaamanatu mai e Ioane. E iai fo isi a nganga o i le lalolangi. I le taiminei. E te tau o na wha utangia e wha nau le tua. O le tangata kerusiano i awane i talitonu i a nganga uma. Lona winga, e lena o le nganga o le atua lea tātou te whaatasi le nei taimi. E tele isi a nganga le tau e whaatatau o le winga o le upo Ioane. E whaatatau i whai a onga. E le o whai a onga uma le leia. Le anga lea sa i ei whai a onga tau whaasese le taimi Ioane. Ia, e le whaapea la a tautala le tangata tuspa ia ma le atua ma Yesu. O ia lona winga o stangata leo le talimoni o le atua. E le ai, whai mai Ioane. Tofo ia nganga pe mai le atua. Wa o to atele pelo feta pe pelo o atu lalolangi. Tangata nei whai mai o la to kersiano, peitai. Ia o la to o le tala se. Mea lea, e eina i fisiri ia o sauni. O saunia. E whai mai e stato wha asoa. Wa leo whai mai Ioane, e tele a nganga. Tele le maua nganga. O whea o mai e a nganga nei. O whea o mai e nei maua nganga. O lona lua, leta ua Ioane le ane tike riso. O ai whaatatau i ai. O ai whaatatau i ai le ane tike riso. Ia, o lona tolu. Le asau mai tau sa moa nei vai tau. I whailonga ia wa ali mai. E le ngata ili nei atunu. Au sa moa voi. Lea wa whai mamata uputaua lunga e tala noa iai le au sue tuaspa ia. Po leo o tātou wawai. Le fo o mai whamatalanga o ia whailonga. Pio mea o tātou wai tātou atunu. Ia o wai e tangata. Au whamatala mai foi le winga o wheso o tai ma mea tutupu i Samoa. E te tali tonu e mai le nganga o le atua pele ai. O fisili e tātou whaasoa i ei. Awa. E o lea le uta mai Ioane. E tofo i nganga uma. Pe mai le atua. A leo tātou vai whailonga e o whai.
Ia lea fai mai Iesu e fai tete foi. Leanga e fai e le antikeriso fai longa. E fai longa ma va venga o fofongia. E ono to sinai tato. Al mele tupu. Fa fea ona tato iloa. Le nganga lea mai le atua. A o nganga ia le mai le atua. E si tatatu le pese lea. Talo fatu la usunga yulai e fatala fatu la sunga fa ferraina un fai un saunia tato proclame le taiao ma lor se fu mau malange ma ma lo fo e o mana i tele tato mtaupu tele la valangona o mau le taiao fu tu so le fai tawino o fion pai alo tato tua pero na o mai tato mtau pu le taiao o anganga uma o e tau tino o mali mai e su le tino mai le tua lava i la tau e o le vanga mo mo na o se manatu e au na u fali le taiao o ai lava o e tau tonu mali mai e su ke riso le tino pero na tau e le fai pulea o anganga uma o e tau tino o maliu mai e sukeriso le tino mai le tua lava e la tau. O na o lea o mai le tato mta upu. Whaalia mai e Ioane, whai mai a ia. O i mātou, mai le tua lava i mātou. O le ua i loa le tua, e whaalongo mai o ia i mātou. O le mea moni ama le ato to e lo tato i loa whaale whaato tua. O Iesu o le alo o le tua. O ia na ia tō fiaina. Leu apostolo e pe ona ia filifilia le tō sifuru ma le lua. E tusa ona tātou wharangologo e le tato nuna Ioane e neita e auma mea wa ia whailo mai. Wa tele foi pe ona sa noa lau sunga a lo mori mai foi neime tāupu neita e au. Fai mai, aongaga uma o e le tau tino, wa maliu mai e sui le tino, e le mai le atua i la tau, o le ante keriso lava le nei ua o tau whalongo ai, o le asau, o lo o iai nei lava i le lalolage. Ia, ua tele lava mea pe on tatou whalongo iai, e whawewesi e foi manatu mawhauwhau o rau whatu o tua, ma e tali tonu i lo tatou ali o Iesu Keriso. O le na saunia le whaaro taga mo i tātou, i le aso ma le aso pe o na tātou i e nei tai au fou. Ai ua te mamori mai e lau sunga le nei tai au, o lui tau lava ia o lo whengai mo i tātou. Na ia tātou mala le lei ma ia tātou i loa le lei, le winga moni o lo tātou ali o Iesu Keriso. Na saunia e le tua. Wa le tua lava ia na ia saunia nei mea uma mo i tātou. Na ia maua lo tātou tartununga ina ia tātou wola malama i mea lo tātou wola ina i o langa lo tātou wola iai. Na ia tātou mwhan tātou whatau nuhinya le finangalo pa ia o lo tātou watua. Awala finangalo lava ia o lo tātou waleo i Iesu Keriso. A tātou stai, ma whai mea umai le mea tonu peo na ia o au whatonu mai ai tātou vinga i le mea ma le mea peo na mori mau apostolum perfecta. Ia tātou te maua manuia o le tua,
ma tātou tari tonu o soi fuolo tātou o tua au ria o mai nei tai au fou. Ia tona so natu nei la sunga nei tai au, ia lo whangia la sunga, ma tātou po kala ma soi fua. Lo, tai lawa iulai, tai ato ina. Ole antikeriso, lea whātia, whai mai sau whaasua o taun tātou mamo. Lea meta ole antikeriso. Ia ala whai lau mai tau iai whailonga ia wāli ali mai. Wa o mea ia au mai anganga ne. Whātas iai fwoi ia whaalinga o le anganga o le atua ia ia. Ele li al tātou o la malamalama. O whea le whaalinga mai le atua, a o whea le whaalinga mai anganga nei. Ai, te tali tonu iai, pele iai. Ia. Ai, se tātātu pēl tātou pese, ma whātati tali ia. Whāsoa. Talofa penina. Talofa ma lol so fo la le la sunga fa fe nga nei tai au vi ele le. Ja, vi ele tua ya. Ja, ina pelo na sua fa va. Fa tai le upole tua le nei tai au. Mai ma nei ala val fa long long watu. Io e o lo ele stil fa pe la le meta o antikeriso. Ah. Ale wo manino lava e esele manino le au mai ngola fiongo pa ia le tua. Sai mai le au pele, au atu te whaalongolongo, au atu te whaalongo yanganga umalava, a ia o tau tofo yanganga, pe mai le atua ila atou, wai fai mai ato a tele perfecta pelo o atu laulangi. A le te fai mai fai upulo na lua, o le mea le nei tau te loa ai le anganga o le atua, o nganga uma o ea ua tau tino ua maliu mai esu ke riso le tino, mai le atua lava ila atou. Wa tatou iloa wa tele tu ainga tato nunga fa kerisiano o yai ona pone o nisi e kalesia e na ole atua la to te loa e la tele ta ua yesu o le alo le atua se itu lo lava lo mutu maleafi mai fa masino ale nganga pa yai upune tau tala ila na o mea o lau te fa alongo yai ia la tau tala inga pe o na ulu fale mai o tatou fale ma tau mai e tatou e na ole atua a ole manino lava le fetalainga le atua na failo na au so. Tau te tau mai, o ai au. O le asa tau tala ia te au, o ai au. Le na tali manino a Peteru, o oe le keriso, o le alo le atua. Ah, fai mai lo leo Yesu. Peteru ele o oe, a o le anganga o le atua na fai atu ia te oe. O le watali manino lava, lana o le upwa Yesu, ilana mavaenga ilo na au so o fapea ia Yesu. E iai le taimi e sau ele tangata e peio au. E sau peio Yesu. Sau peia e na se whaia venga. E tali tonu iai muli e tangata e toa tele. A leo a feta laile anganga pa ia o le atua le nei tu la whai mai. O a nganga uma. Tatou tofo ya nganga langa le upu le a Yesu na whai mai. Aua tau te atua tuvale na whai o na sooila na mavaenga. Aua tau te atua tuvale. Ai o te alu, e ao ngā ia te o tau, lo walu ese, a wā a au le alu ese, e lea whio mai lea nganga pa ia, o lea nganga le nā, na te au maia ia te o tau, lea mi o tonu, a wā o te alu ilo utamā, peo na wheta lai ia Yesu ila na mavaenga lava i o na au tau, kai mai ama leo mai foi o ia, ile Ioanes furu ma leono fai upe valu, ama leo mai foi o ia, o lea nganga pa ia lea, na te whai loa atu le lalo langi lea ngasala, o le ngasala wa o le fa atua o le fa atua ya te ai fa atua ya Yesu langa le fa ya tu Yesu i tangata o le aso to tala ya te o ya ai fa mele moto tangata o le sali o tavita fa ya tu lo Yesu na fa te o na fa i fo tavita o fa i fo lo wali i lo wali e o le a e no fo lo tu ta matau e fa te o na fa ya o matali o tavita
O le mea whaamamafa ia i tātou. O Iesu Keriso, o le alo le atua, e ao na tātou whaatuatua iai wa le whai mai a Iesu. Whaatuatua mai a te au. O au lai te tonu o le tama o lo te tonu i a te au. O sele whaatuatua mai a te au. E le maua ia le ola whaavau. Awa o ia o le ala upumoni ma le ola. A whai la tātou te whai mai na o le atua, e le aise Iesu. Awa le tele nau whaatuatua ngala iai e tali tonu le atua. Ai le tali tonu ia Iesu Keriso. A leo whai atu Iesu, tali tonu mai. O Iesu, o au lava, o le atua lava lea, leo leo tino tangata. O lea la ufa mafa mai tātou tusi le nei tae au. Tātou tali tonu o Iesu, o le alo le atua. Le whai mai, o le tau tino lana, le whai mai fo le Roma e iwa whai upo e iwa maspulu. Whai mai a whai e tau tino i lo ngutu. Ma tali tonu i lo loto. O Iesu Keriso o lena maliu mai o le alo le atua, ua maliu. Ma ua toe toe se fua man malo. Wha mai e o mai e la mi o tonu. E whaola ina ai tātou. Langa lewa e tau tino. O Iesu o le alo le atua. Toe whai mai leo lesi fesili lena whai mai lau stunga. O tātou wa aia mea wa tupu i Samoa. O a ia o te tali tonu ai le upo Iesu. Wha mai Iesu e eile taimi e sau ai le tangata. E peio au. E sau ya te au. E sau e peio au. Na te whaia wa venga tele. A leo whai mai Iesu, o te alu le langi ai au mai le anganga paia, te loa lau stunga, a whaatu muina i tātou le anganga paia, a ia i tātou le fisosoani leo o whai mai Iesu na maa vae lo na au so, a ma liu mai o ia, whai mai e whaamasino, e tau te nofo tau te tilo i mea le tupu, au a tātou loa wala e whaamasino le anganga paia ia i lātou lea, whai mai Iesu e ele taime stau, ele tangata pe yo au, te ia na te whaia wa venga tele. E to a tele fo ye o iai o nganga o lai maa lili lewa umana whai ele le whata o to Iesu lulu saito. Ia, ele maua. Ele liu iai, e fia iai. Awa fo ye le o maua alo la tau loa le upo le atua. O lea wata o tino Iesu, tali tono mai a tau. O awale nei o le alo le atua wa awina mai au. O Iesu wa o le atua lava lewa li utino tangata pe ona sa utino tatou tusi le nei tae au. O le ana te Keriso pepelu. O tātou loa, e o mai whai wā venga. E o mai whai mea e ofo ai tangata. Ale whai mai Iesu. A wina mai le nganga pa ia te outou. O ia na te whamasino. Tau te iloa le lei ale tangata e le ta utino o Iesu o le alo le atua. O ina tau te iloa e le mai a te au le nā nganga. Langa lewa whai mai a Iesu. O ai au. Ai tali peteru o oe le alo le atua. Ai whai atu tangata o oe le alo tāvita. A leo whai atu ia Iesu. O la tu sia tautu la fono na tu sia tāvita. O whai ifo le ali i lo wali o aila. Whape feo na veha u maa li o tāvita. O le atua lava lea. O ia lava lea. Lela o whapea mai la feo nga le atua nei sai au. Tātou tali tonu. Tātou tau tino yo tātou ngutu peo na whai mai le Roma. Tau tino yo tātou ngutu matali tono yo tātou loto. O Iesu lava. E le ai lava so tātou walai malo. E le ai so tātou whai te toa. Awa o Iesu lava na whetalai. O wau o le whai te toa. O wau o le leo mamoe. O mai atea. O wau o le vine moni. O la o tau. E le ai lava. Tau te leo atu tau wo le sama. E tau te ui mai atea. Wa o ia o le ala upumoni ma le ola. Ia o sau fesoasoani atu le nama sau whaasoa atu le nā le neita e au. Ia whaamanuia lava le atua e lana upu. Ia fesoani fo ilo nā nganga pa ia. Nga lue atu i loto taito atasi o e whaalongolongo mai whaatuatua e ate ia. Whaatu mawina i pelo tātou whaatuatua molo tātou tautino. O Iesu Keriso lava. O ia o le alo le atua. Ia whaamanuia le atua e lau sunga. Whaamanuia le ofisa whaasalau e mese le au whaafonga. I le suafo Iesu. Amene. Lo, aftai tele lava penina, tele foi lo sao ni tai au, ma lor fa so. Whamanuia foi le atua. O mele to e fia, o le foi e tupu abanatu i la ngona ia wa fa alia mal fa so, o le anti Keriso. Ai se ai la na te ene i tangata i le liutino tangata o Iesu. Ai se ai me te ene i tangata. Ia, o le au vai atu suafa le o solo. Solo talofa. Kalofa solo. Maro lava o pauare mea. O lo mangaku il mkau. O lewa awinga mai e le fale kongmara ure
le kal kongunga I si mau ye fai mai ya pila o nga ye le mere o le o kanga ka mai kala I mai singa no le kua ai fo le pua le upule ke kal kongunga o le fai le fai ka ke le kuspaia e mamla mai I se kalanga ye o le o a fai o kwa ku ya ku ka ru fari ai o kala ya ku le singa no le kua a fai o ke kenga eu ko vai para o ko vai I luma o ko fare a aula a mai ia kala inga I lo fare o ke karia inga ai mo ngo fa mama ye o au e ile o kar kongunga e ile loko o loko ai ia e u fare mai foi fare pe si me pe venga fase kalo o ke fa ka inga con onga o ke fefera le upu a vai ko ke a vai ora o ke inga ia ngaka kala mai singa le ku ai ia ku kuola e lo la ko o longo winga la o la sunga ta fenga o ke mala ia ila le kula ia a fai ka mongi nga o le ali ia o ki roa o se me pen a fai a sa o ka pipelo o la me la bala ia e fu e wala la no si ka e o mai ka la mai singa no o la ko mai ia ko I ka ku ai ese ia o ke ka de inga la I ko kongoro fare ma o ke fai fora ai a manga o fai la ko ka e ke le ala mo o lo wia nga lo fare ma ku le ke mo iva ta la ko ka ai a fai o au mai ang tamo o ke kar ko winga ia la ku ia ro e mai I ko kongoro fare ma kalo ai ma la ko au inga foi le fao songa nga I lo ko pe ku mau lo fa ko la e kale siere ke e ke ia o lo fa ko kwanga nga mo lo kar ko ngunga I lo e kale sia o ro kar ko foi nga ia Yesu Cristo mane kuoro fao yo ta uso sonia kurei ka mai ke ma ka punye ka o ma ka ngo pa mo mi la vale ku la sunga va ngai ia fa tai solo tai lava mo fa so to e o se tai mi la gale o ila ofisili ala tu lava no le sunga I fa la unga ta lo fa lo sunga fa la unga ia saudoa lo sunga fa la unga ia o le vai nga mo e pe ona au mai la sunga fa ngai ia man tauria foi sa fa tali le rangi o le masia fio mai e a fio mai ai o lang ia ia pete ia nu a fa le fina ngaro le li ina ia teria ngo fie tangata o le alo le tua e fa na o mai tangata soifua le ana fifili ai Maria mai Josefa e ala mai le alo le tua ina ia tu sai malana fofoanga ia le sa te ena tangata wasala tu tali o le masia fola le whenga tuai e a fiasa o mai ai le langi ia o le langi ai le a fio mai whare tangata pio le vaenga le sa te ena e tangata le liutino tangata o le alo le atua a le vaenga e pio na iei le amatanga o Sirio Paul Karama sa tato iei le mua i o langa o le o laro langi o nganga e no fifrie le atua ia se tasi sau whaere whaoratanga le laulang. Na ia whiwhiri a Yesu Keriso, a la futuina sa tani mana au. O i lato umala ia whapeo pasene ia e nao mai masatani. I lato ula ia o nganga ia ta milo nei le laulang. E ta milo nei le laulang, i mo lato whaia fo ia lato tala inga. I tato ula tangata Kerisiano ua tato maua le nganga le whatuatua mo tato moni a Yesu Keriso. Ai ai ia ni nganga e tu fisili ai tato langona mo tato tato. O laia o mai foi ia tu singa pa ia. E a ona tato talo ma ana pongi pe moni e ana i mea. Ia. O no winga e a ona tato fai tete. A wafo a tato wava ai mo tato
whaasolosolo lelei. So se tapua inga lava. Olo o lātou au mai lava vaenga o tustusinga pa ia. E whaavai aia lātou a o onga. E lau tangata kerisiano o te le whaamasino ina le moni ma le whaamaona. Ai o te whaanga ina le vala naya o mai e tustusinga pa ia. Tātou te talo ma ana pongi le ali. Ina ia whaasau. Whaari mai ai tātou. Le moni ma le whaamaoni o ne ia o onga. Ua tātou iese lalo langi ano anoa e tāla inga. Tala inga kerisiano matala inga fo ile kerisiano. Ai ole nā lava mau a mai ai tātou. E mawhai e ona tātou I roa le mea moni. E moni e fo o tātou whaalong o o lava fo I tātou I tātou atu no pele o Samoa. O lo o iai se tau mo tenga tele. A o lo lava tangata kerisiano. O te talo li lo peireri. E au mai le wha amao ninga o nei mea uma. Wala fwe fwe mele fwe nga tua. E lea I lava se fina ngaro lea tua e wha ali le rao lang. Se I vanga nao ana au ona profeta. Mai lava le fwe nga tua I o mai ona ponei. Ro I lava le wha amao ninga o ia mau. Ai le isa mea tātou te pole ai. O I tātou kerisiano. Tātou te wha atua tua lo soi fwere mai fai ngofi ai ona tātou I loa le moni o mea uma. O lo tu fisiri ai pea le laro langi ona pone. Po ai lava la nganga o lo au maia mea le moni. I ai la nganga le mana lilo le li. E nā te musu ia I tātou ma wha amao nia le moni ma le wha amao nia nei mea. Manu ia tele au sunga wha whenga ia wha ina mau e tele. A wale por kalame a mai se fwele upu fora fora. E kale sia o lo ngā lue ai. Ia wha pena wen wha manu ia le tuele. Sunga o whai ngā ruenga. Maua le on sa ia mai se fwoi o. To mai es. A wale atu no uoro tautuaina. Ia manu ia por kalama. Malo, whaftai, tai tele whelau gai whaasoi nei tai au. O te whaftai tele o lea vua maua manatu. O le sa o fia tali atu le fia whaasoa atu fo le siri lea solo. Pe maa lai ai. O lea o le mea tā ua lau sunga solo. O le tali o tangata uma. A wal whai longa ina. O la e maa nei ai lo manatu. Whapena fo lo nei tangata. O ia sa utala I mai. Talia le lo fale. A nisi mea whai muli muli. A ia talia tangata uma wa vai mai ia tuspa ia. E tere ropo ni a ngelu isi. Pe o apela amo ia. Sa talia ia muli muli ai. O le a ngelu. Ia o me whapena. E aua tātou te whailunga ina tangata. Leanga o tangata. A le se ma le sao. Ia lea vo tau tala mai ei lea wa sao no I whailau. Ngā nei. O le se ma le sao. O la ia lea nganga. A tātou au penga lea o le talo ma le ana pongi. Ia, talo falangi. Ia, talo fatu lau sunga al whaafeanga inga nei tūla. Ia, whai atu fo itina manatu fo il tato mata upo mawhitiri pe on tu ina mai. Nana, ia. Ole mea mua lava lena whaapea mai. I mpo o aile anki tikeriso, Ia. Ia, o tonu lava au iole anki tikeriso. Awa le whamari tuspa ia. E tele perfeta pepelo e o mai taimi nei, Awa tātou tātou wa tele ia. Pei fo ona whaalia fo nisa manatu whaalia. Ia meo o tātou wa aia ma tātou whaalongolongo atu foi. Isi o tātou atu no I meo o tutupu mai ai Wai wha mai fo le awhionga le atua. O le taimi muri lava. E tele whailonga e whai tangata E whai wā venga. Ia na whaapea lola ia oi e sūla lea. E saun tātou o ia I wale o tātou loa o leo whai wā venga. Le wana whaia ia wā venga ma mea le tu sa ia pei on se talai mai tu spa ia al taimi na e te tauna tato lo le lei e tato ma tato ma fau iai po ose
anganga moni po o se anganga mai le atua a pe fo na fetalai lau sunga ia e fai mai wa ia tato su e peni anganga mai le atua poni anganga le anga a ia le la e fai mai la tuspa ia o le taimi muli lava e ia ange ke kiliso e o mai taimi muli e fai mea la ia a e fai ia va venga e fai longa na fai e Yesu ia na fa apea mai lole o tangata ui tato olo la ia o le tato te loa ia tato mautino ma tato ilua ia tato tu mau per me o tato loa o tato ma tato fai tau atu ele a fionga le atua ia awa lava ne i faste ina tato e fa pena fo la ia na ye o mai asi mai fo ma tala i mai i meo a inga sa olo se sunga e tauna talia tauna talia wa tato teleilua poni angeru isi mea po ia ia tato su a uma na tato su ele ma tato mafau ia ta italava le faitalia ia talia tangata o ia na faile o lau filfilinga pese mea moni ele mea na o mai ai pele ai tu maua o ia le anganga pa ia le wa awina mai le atua ia te oe e te roa wa fai mai e loe ele tangata fale anganga ona su tangata fale tino ai le mafai le tangata fale tino na su ele tangata fale anganga awa le wa ia le anganga pa ia tonu ia te ia no fotu ma wa se ia o lava pa ia o sina so ania tu le ia fa manu ia tele lava le atu la sunga ape foi la fa inga le nganga to tenga lu le sua fa Yesu amen ia fa tai lava langi fa soa ia o lea wa ia tu ai foi tatu tala noa pea e fa onga taimi langa pupu taimi sunga ia tuki ta lofa lava tuki ia le nganga fa lo ano e fata tu ai no sunga sia ano lava le e fo maua man langi mafa taimo le ava noa o ta swileo mata upu ta uama le au ngā tele ia o se tue fangu fo i mas tue whamanatu i whanau o le tua ia e mese o le au keu sianu no le vai tau ia o le vai tau la vor faseina mana e fo i te mana fo fisile hasta mana e tulanga na peo le upu na le na fai e Yesu no so au wina atua ia yo so atu tala ya tule tala le lei sa watu le malo wala kala sa malo le a faina ye ni sifu ye ete ena auto ya tutu wa le auto vai no winga ya na watu fo ya tu mala ya la tula to le talia o le pe tasila le toina la le yo ani mane yon no tau tala e fula tulanga na o tangata foi ia leo atu la fefa lea ia aua tu te talia la tu wa onga ia au wa foi e te ofo alofa atu ai na tu tala inga ma onga se ia wai ma le e foi mo te i lo fane ia ma na ela tu si ia fai te lava ia ta tou i tulanga na e te tau foi ona mata ana le ia ia na tangata na mana e whamai e whawhiona e tauna tofo ia nganga mō meo wa o onga le wa mata na no mai newa e tau ia peo ani tike riso la tōna la tō te whaia wa venga tele ai longa ma wa na tele me tau tala e mano si Yesu ia na usoa ia mana ia le upu mua Yesu fesile usoa feti kwa ia mea tani mo Yesu ia outou nei fase ina outou foi mai aua lava nei tō atu e te whai mai o whai longa o si i lunga ne la au tu lunga whale pe si i maunga lea i te sami aua te ofo ia a paulu te ia mama ai a whai e pava ai atu ele fōringa mai Yesu ala tua mio ma ai le ia foi se sua foi su ta poinga le ta se ta poinga rat paro ayo o la unga ia su ke uso wa ole ala le manuia o e e pe ole sa te ta foi le tu fa manos ya e te onilo ata sa eli tono tu spaia ele ai ni ngoni e kanesia esta sia le kanesia le tono ia o le kanesia
ai e superiso le nei vai lungo papa o le suafa o e superiso ia na ua e to tele superiso le wa ia i leva i tau ia e paune ia tu mau tātou leli tu mau fatu tu e su io va venga ma mettere tupu mai Samoa e ia o ia e ia ia una vale tangata ia e tali o na me tatu te ilo ia mana ia tali mua a to ino ia ne mai wa peni me mai le tua ina ni pase ina tatu ia e fa manuia na vale tu ni ta au na sunga foi ia sai foi ta u matango fie va fa isso ia malo lava i lau sunga toki ia le a tu atu le avanoa le wa sauni mai ia le sunga ia ni ua folau ta lofa ni ua folau ma na ia leu tatu felafua i sao ai lunga le ea ia talofa i lau sunga le whawhiangaina malo au na malo tautua oka se ba na ia tele lau mata upu nei tae au ole mata upu esel malama ia sunga le whawhiangaina ia o kamasa sao ia o le sikola ua wa uma na tāpena ina ma wha au pengaina wha alongolongo atu fo i lau saule ta vale u whapea ai e sel matango fie e avatu ai lau nganga whaftai ai o te whaatalo patu lau watu nupele sa mo i ona tūlanga whaalupelupeina whamanuia le atua ia o tāputapua i ainga mātua mātutua tungai tengai ngam paitua ia whaatalo patu mā lo le ono sa i tawibi le olanga le whaingofie ai tātou te mawhaia mea oma i le whaatasi mai o ke riso i a te tātou. O le mata upu nei taia, o le mata upu malama ia e fesili alau sunga. A lea watau o mai le whale o te tiltilot, e nāe to e tali mai lava lau mata upu na au mai nei lau sunga le skola. Nāe to e tali mai a ia e fesili umha. Peitea i o se pafangu a lau sunga i le au lolotu, ma le au tāpuai, ia ai mai se foi o le au, o le mamalu o tātou o lo au nāt, i le atua, awa o le mata upu malama. E tūsai, e whawhangu ai tātou uma o e au na i le ali. Po o pe atonu lava le vai mea lea e anga i ai le o langa tautua. Awa a aina iau fesili na au mai, o papea, o sole, ia lea e tali mai lava le fesili mua e pei ona whapea mai o fea aia e o mai ai ia nganga poi ia ale whapea mai lava le whaupo e lona luana e tali mai ai o le mea le nei tau te iloha i le nganga o le atua o nganga uma o e tau tino ua maliu mai ke Yesu ke Risto i le tino mai le atua lava ia. Ia, o te tari atu la whapena atu i le fesili mua. O le fesili lona lua, na e to e tahali mai lava i whaupo e tolu. A o nganga uma o ele tautino, ua maliu mai ke Risto, Yesu ke Risto i le tino, ele mai le atua i la tou. O lo le au amiti ke Risto, whamanuia le atua i la usunga. E malama ai pei, nisi taimi e malama le whaataatia mainga i le fionga pa ia o i po isi a fionga i pa ia i tei o le fionga nei. Ale ka ma o le na manava mai o le upo le ola e ola utotonga e malolo ai lo tino e toa ai lo loto. Aisia, o na vale atua i na upo toi wha malama mai. Ai la taimi e alu lava le sawalumanga le olanga. E iai foi taimi e ngalo ia te tātou. A hapapea mai le ngaluenga i lon mata upo e luas fulu, a nai ai le foi opu e tolu se fulu. Fai mai, e tupu mai fo ia te outou lava tangata e tautala mai i mea whapiapi o e fetoso e se ai le au so ia muli ia i lātou. O le mea lea ia outou mata lai ma ia manatu e tolu tau sanga o te le mapu ai i le pō ma le ao i le ua po i atu ma loi mata mo ta ngata tei tō tas te wa ai le ngā luenga le whaingo fia lau au na le whaingo fia le tai i lotu e le whaingo fia le tau si ka le sia au ai ale whaipe au e tilo i luma i ai a ta ngata e whenengo e te whanau mai ai tu tōmu i le ani tike risto ua pa le tali tonu ai sea
o lai fi o su ele amitike riso ai Samoa lo watu nu pele fa malulua e toi tupu mai ai o langona pe haktai pe ata pai se tala o se tangata o lo na ringa ua lusi atoa a u mea lofa lusi lo o ranga tu ina atu ai se alesa wa tatu te lo le amitike riso ile o mai o tala inga se tatu te loa e tuta o le nei mata upu o se fafangu mo i tatu e moni lava o le tatu te vava te au papele ia le lotu ai mai mua mana tua o oe o le call out one sale atua o le call out one sale atua lo winga o oe o le kalesia fa pitoa lava le atua wa bala au ta ito atasi mai ke risto ia te tatu tu ua ulangona tu u mea o te loto iai a molo sa saulo ma o muli mai ia te ia aisia a wa o a unei o le ala o pumoni ma le ola o se sau a tau e le la ina la vaia aisia e le au mai ale to sao le atua mo ia tangata ai au mai e yestu ke risto le ola o ka lo fatai il mata upu ma te fie ala o funga le nei tai au ia tu mau atu lava le fa onga i lau stonga sa ko mai ngā luenga i le whai ngō fie a wa o baba ai atu le fionga le atua me sometimes se toi au mai ai te tonu ia o tātou lo po i le se lau pasenge i taimi uma te tonu o ngā luenga e iaia ai pei o tima inga na i tusi fea na i tusi te tae ai tau ana tusi hane atanga te ia i whapea na i te ua lotu e vea uma antike riso a o le wha moe o le afionga whauina le atua ia iai le asto e fio mai e sue ave tātou i langtitianga awa a oti le tangata fia i le atua tau i esou tau malanau angelu wha ofu tai le ola i wha babau o le pua lea o lata ngā luenga na tanga lue whatasi malea nganga pa ia o le atua wa au mai le nganga pa ia o le atua i le lalolangi nei wa whetaha moe ai ai le nganga a ua nofolo tātou ta mailunga aisia e pele a oe i le atua e pele a o i le atua te ale o sa tala lo tātou au na i le atua a hau ti fwoi le tangata e le o ngau tonu mai ia na ba ai le sau fwoi sa tami ia maana ofu pa ofu and lead to hell heaven is real and hell is real nele e salo ai pei o se langa pei o se tau langa mele lei o te whamanu ia atu i lau stonga al whengai ngal whantua ma le kare o lo e ngalu e malo ta malo o te manatu wa uma se manatu atu inisi o tato watunu sa moa o lo fio mai ia e whamanu ia le atua il whafonga anga rafo Yesu amen malo aftai o te loa o le toe to le o tato fa soa le la sa no toi sunga ya la vea fa maria tu ie o lo fia o no tato taimi ale nganga la ia o le fi fa longo le fa soa ya sa no ia la vea ta lo fa lava ia ta lo fa la sunga mana ia le fa longo le forsanga o le fe au ni vai ngol taiao ia muni awai e telo taimi pe tauto mana tu tangata wa tau fenum ia i fo ila langi ia mal tus pa ia ai mangingo al sa nanga e pe ole upu nei taiao ole me momu ai ole aki dia le pamitalanga le fionga le tua e o te fa longo ia ia nganga uma mali ata ngo kofu yeah no winga e kaunga talia mai menga le lo ku kario ka uma anga mai wala ngai ku kire lo pong ya ngelu is ka ka mali ai olanga o ngale mai tango kofu pe fa pe i lango le fa mam la mai le upu le tua ole antike viso Pangai sa nga fe su valule mo muale yo anim ta upu lua e ka mai fa ku nga le stanga e ka fa upu le yeah ko ki kilo la e ku al piko ku nga fa mangingo me ka ole antike viso ole te e ya ke viso mali e ka ko kusal langi e fol ka ko kusal lang ole ta tolu tu sala le tua ole ta mama le alo male ngang pa ia al ka ko kusal lang el perfecto pelo mala que viso mal mang fe ai ali e mo mai la le perfecta sa we mal que viso
O le kele yo mea ki kilo ia ia. Pe fōringa mai whaingo fia. E man kua whainga mai e su. O mai e o. E siri aku mea ko ke whaia ngai lo mea ngau whaia. Ali. Nonga winga e mkau ki aku mea whaia tangata. An wha maunginga o le mea pasi ai pe kelu ala foia longa kaka mai malolo. Ali. Ai le malolo se mai se a kaka o Yesu. Nga malolo ingo whae e yonga lima. Malolo ingo wa whaia nga whaangunga vaiangi al wha fonga Samoa. Malolo ingo whailan te talo a pe kelu nga pasi loi rumal mai. Ai la foia e longa ka. Malolo, e siri aku mea whamea suga ako ke whaia. Ale koe wha mga kumela apo skolo le. Ale ta malo le. O ka malo nga fiu, ka malo whalelo nero. Pei mio pulea lau langin malo loma. Au ka uan malo loma malo le ua mea. Pei nga kongi kongo kalongi suau, ma saka e ka malo fiu saka. Ai su e ayo ange o lai moni mau. Lai moni mau le mau ya Yesu Keriso. Lai ke le longa talitonunga ya Yesu. Me falanga ngalenga ave loku o le moku le moku fua le e kongo le var sami e el fat pui ke le anga ilo enero le ku o le moku le patamu kon fat pui nga kongo sola ese sau ai se fe ai moki ai pa wanga la poskolo le yoki fa matulo kongo kala anga ku spaia a fa menga oki ai nga ko inga ai e ke le la fe aura nga manga o ka ngakale e le ai ase se fe au orkelo tangata fe me ku so fa linga peng me fa valo anga peng perfukanga ai le ai baba e fiku e kale sia nganga maka ku Yesu kongo loko mai ya efeso e kau ya lautai na maka sau Yesu sau kongo loko ali au mai kongo e kale sia mai sau ya efeso sau ya semurana sau ya perkamo sau ya tuatira sau ya Philadelphia ai o ya lautai o kau su e mai sa vango Yesu kongo loko ku mai fa fo ku i mai pui o fai ko ma fu sia se la ngale te e tangata ya Yesu le la hola ko mai fe au ni kai au ore ko kele yo ki ke e o le loku ala ki ke o lo ki ke ala au ngale ku lo ki ke ho nga ya Yesu e de ka ua mai ya me fai wala vala ule usika ila au ngale ke ngalu e ai ma lo le alwe e commit i me le loku e ka u mai lo ki ke ile ku a vai la e fainga malo ma fainga malo wa nga mengi ele ko e saul antikeriso e mbolu mai ko kongo e kalesia ai ki kilo nge fainga malo la wa ui mai kongo le malo ba vai me umba la ma fa kongo ku spaia la le wa makan kale per malo la wa ui ma dia mai nga wa makan mbolu mai le udo antikeriso kongo nga mali vai la kala ku spaia nga maka mai o la mkan al fenga ko yo me fenga fo la ya wa o Yesu pa mai o ko fa nga o ko fa longo yo o ko ma ku ai le ri awangi la le wa ui man malo e break le mele nga o le tua orkai mi sa ku ai o so male human right o yele ya kau ka makiki wale ko uska ye wale ko fa longo ai a o pule wa pule ai malo ma fu sia la la wa maka nga bodu mai le antike biso ko nga ali la wa ui mai nga ruenga o le mele ngo fa longo ka ua e kala Yesu nang fa dauso mai o akari o ko fa mungia a ke enga o ko ku e palpala o ko vai ele fa ye Yesu o fa ku pe a ke enga o ko famunguia a ke enga o ko ko ku le a palpala o le la inga le a ko fo i mai la ai lo sa o ngal mau Yesu fa ye Yesu or ku palpala o ko vai ko fa mala ya lai o Yesu o le ku o le lo fa ku ngwa ele long fina ngalo fo nga or kali inga fo er tangata o le tua le ki o fa mai ku ya ya kau ga e ia langa fai kari ai ronga sau pele ai mangi ngwa upo le tu le yonge bombo suma luma suma korunga fa mai la ko man kari o yam fa ko ko longa swa fa ya va ku ia le mangia me ve la ko fa nga wele ku ai la lo suma korunga so mai fa mai le or ko fa nga wai le nga orkingo ele o loto for tangata ai o le ku fa nga wai ele ai ala si me ka ko ki kari ai ke viso la nga le fa kan ko fa nga uris ka se vanga na le tu ma fuosia ingo kalia ka ko ke viso ve mari fa ole ka ko bola ya a vai la ingo ko so mengal bombo ri wange ka u pe lima nga so me po suma kasi ma suma lua me ole ngai fo mau fo ingo me ya ke ka ko le ola fa va le ola la vale sa ya tu viso a ta fa unga fa po suma lua nga sa wen mau fa uma mai ala ola uga ya me ole wa le ola wa ke ya le alo le tu suelo ya ma uya le ku ngai i wela o
ala fo atu lo sunga pai u ka ko ia fa ia fa malulu aku tu mua fa malulu tu lava ia te ole tina te lo te nyo lo mei e malia i mea uma tu sa ta ua wale sta taimi a wo fia o mana ia le fa soa me le tatu tunu ia e saufu ele si taimi langa le to tasi le minute ia le a fa il tatu te talu a lava matu to le fa soa fa te tele lava la vea le uta o lunga lava le tangata e fitau le tatu ta o lunga nei fa soa ma lo lava le fa soa ma nei a tele o le tali o le atua o le nganga pa ia o le talisa o le fionga le atua ia o le tele o me manga ia o le fionga le atua o talisa o ia sa ili ia lava le fionga le atua ia ile nganga pa ia ta talo ma ana pongi ta lia tangata uma vale tele o mele le wa mal tatu fa soa me le al tatu atunu fa fitai mo fa soa le nei ta ao ia tupu pea le nganga o le atua mo i tatou fa tonu mai ia le fe au ne yaso ale a fa ai ulta to por kalami fa fitai tele le tama e fa soa mai a te matou e ala ia au na mau tangata su e ia o fionga e peo na matu fa longo fa fitai wa e mai fo ile nganga to fa tupu yo matou loto matu te toi fai tau le matango fiolo finangalo fa manuia Samoa fa manuia foi New Zealand o matou au mawai o le nei aso ia mafuta mai ma o matou le matu savali ma le nofo i lalo ma le tūlai ma le tautala se ia pole nei aso tātou fiangai ma ia tū maulungo Samoa ma le usila mo tangata i lalo langi lo manuia le atua le tama le alo ma le nganga pa ia e o le whaavavau lava ameni. Te whatala whātu le whaafonga angalo tātua tunu i leisi fo i le nei wha au popongo tala fau mai Samoa o se mai edau whaafonga. O se uruai whaatautonga mua le nei ala pāle mene fau le malo Samoa. Wa maua e le whaatumulia o se no whanga na whaatino i nai e pei ona mai moine le larolangi o Samoa i so se tulimanu le kelope le matua whaatumulia a toa le whalita alu e tua nei mato e le ngato malo whaalolongia pe o le whainga malo le motu i sasae ia Amerika Samoa ai wa whape nā fo i le toa telo le mamaru le atunu e le ngato fo i Samoa nei a o Samoa mai atunu i whafo na whatasi mai a wai mōni mawina le wha moe e ala i le whaatautuina o le pāia inga lona se funma le walu o le pāle mene le atunu i le reitau sanga lua whelua se funma le lima i le saunanga whaafautuanga le fionga le pāle mia la audio le malia tole o tempola tai vau fosi. Le e tō lau i nai le lisio swafa o ana minister le kāpeneta, a to ai ma le lisio la to minister lango. O matanga ruenga umo wai lalo nea le vava ainga le fionga le pālemia. Matanga luenga le pālemia ma le kāpeneta, matanga luenga le vai fafo ma whaftawainga, matanga luenga leo ma le toi fuataina, o fiso le loia sili, Komisi o toi fuataina o tula fono Samoa, o fisa o sulfainga, komisi o whainga luenga le malo. O le suius fono le avea, ma minista lango mo le ofisa o le pālemia, o le fionga ia vui i inga, sione i inga. Lona lua, o le fionga ia toi lupe, pau ia o tele, o nisemo, o le sui pālemia. E amata atu i le solo na whama maluina, se ia ulia mati o le luafe, luas furma le valu. Ta whaioi o le angafa maia, ta ngaluenga te tele le malo, ba waunanga te tele. Minista lango, le fionga ia tautu ave, la whai tele, ba loanga tai titiona. La fionga muripola ana rosa ale morio, o le isi lea sui pālemia. A matalo na wha maluina mai a perila luafe du suvalu, se ia whai wina, no fo inga luafe tol sfulu. Le angafa o ia ma le vainga na tanga luenga o tupe al tato malo. Tanga luenga o whalapa o pitonga tu maoti, ale malo. Minista lango, to wha ia asiata tavu i tafu sa le vao. E fionga ia ai ono a leki e keroma. Tanga luenga o aonga talonga, tanga luenga o aonga manganu. Minista lango, le atinganga ma te whai la wina i inga. 5. To wha e fesolai a pulu tu si upu tu inga mala. Ma tanga luenga o wha msinonga. Minista lango, sala Paulo Tualapoto. Anga seata tanubasa Valelio, tanubasa Peto. Tanga luenga o so ta inga ma tekonolosi. Minista lango,
le lua sangato karene. Tō whaia masina lupe le atua vao makesi pisi. O le matanga luenga o tiute. Minista Langolango, tō whaia lavea Solomona Paulo. Seve, anapu te i fuimono. Tanga luenga o siusiumanga. Minista Langolango, tau fua Edmund tau fua. Fuimono mai ava tito asafo. Tanga luenga o whatoanga mawhainga whaiva. Minista Langolango, Ayolupotea, Misa Tony Ayolupo. Foisala Lilo Tu Ioane, Tanga Luengo Fanua Mala Oafal Natula, Minista Langolango, Tea To Alapeato. Se Wambuli Le Tufunga Fasitoma, Matanga Luengo Ta Longa, Mamalolonga. Minista Langolango, Fiu Faulatane Bonifacio Bassa. Tanga Luengo Tinam Tamaitai, Nu Mang Sotai, Nu Melafa Mamawina, Moifa Wo Julius Akui Tafuna. Minista Langolango, Tilafono, David Hunter. Hata Ryan Schuster. Talangwenga Pisinisi Alamanuia Maleipa. Minista Langolango, Amituanai, Malolo Tautofi Roma. Va'ao Lofipo. Matanga Luenga Soifua Maloloina. Minista Langolango, Ale Vena Ale. Wale Minista Mulimuli, Olamtanga Luengo Tupe Maua, Mo Ofiso Sutusi, Paunga Teo Matavui, Tala Lelei Paunga. Mo le silfia foi lo tātua tunu, o se teimi mo foi le nei wa whātou tō whātasi e minista ma minista Langolango, e se mai e le whainga māsani sa sa wai le teleo pāia inga, whātou a whaia le whātou tongo minista Langolango, e le ofiso le pāle mea mulimuri ane. O le tua lalo le fionga le pāle mea le na kāpeneta o tutofi. Whātou pāle mene surma le bala. Usoe, o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu vai a le atunu. O tātou o tā bini a Samoa. I o tō lo whangia, ka tātou paia inga le nei. O tā pena le a inga le whātua tua i le tua Samoa o tasi, tu atu o mātou lima tu mai o tō ao. Tātou ngā lue whātasi. A whai o le pina ngalo le manuia i le tunu. O le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whāsolo i tūlanga umma pe ona iai por ka lame whātātia. A wale manuia o si o tātou patunu. O nisi o mtanga luenga le mālona whaafeilo ia e lava mo le teimi mo o lātou minista ma minista Langolango. E ofisa o lātou mtanga luenga ina ua whaulu whale. E wi o le ua whaamauti no mai e le sui ofisa siri o le sui fō maloloina, tanga loa Robert Thompson, le whaifo le whaamai o le dengue fever, e le o mawhai o le tatala ina i le poloa inga, ua saonga le mulu tātua tunu o mai le pui puinga, o le whaamai o le fever pōna hivi. Whai loe tanga loa, o loo iai lava i lato o loo maua pea i le tele o vaiaso o loo a fia, ai wale o te o atu le tele o le whainu mera sa whaamawina, e pe ona amata whaamawina mai le amatanga o le tausanga ia Januari, e o mai i le so, wa se fulmalitolu afe lima se lau wha se fulmalitolu i lato na fia, e toa wha afe male wha, i lato na wha mao nia mai i le whalisu e toto. Ma na wha mawina foi, wa palasi mai i le vaiaso le nei le lua se fulmale 5% i lato, e anga i atu le maota ngase ngase wa fia, pe a whatu sa atu le vaiaso o mawai, na o atu i le onu se lau 5% i lato, na wha mao nia wa fia. E lefo i numera o le iwa se fulmalitaso i lato, na maua le siamo le den V1, e na o le iwa pesene, o i lato na fia le siamo le den V2. O le fitu se fulmalitolu pasene o tangata na fia o le atunu, e mai i le se fulmale 5 tausanga le maatutuanga i lalo. Fata sei ma le to ono i lato, o wha mao nia na maadili wai le pepesi o le wha mai o le fiwa pona i vi le atunu. O le 5,4% fo i lato na fia o le tūpā o lii, ai 5,1% o le tūpā tamai tai. To valu se fulmale whāna whaamawina o to e te e tua sa tā fia mo ta ngase, ai to lua se fulmale tasi o lo tā fia pe o mai le so. Ai le ai se tasi o tā fia le po tutinga ina. O tala fawia mōre ne yaso si o tātu o tino, manuia telefo whangala whianga iai whasoi fuia.
Tui whaatala whātua le whaapoponga o talafou mai le si ufonga le lau mua mo le nei au auli. Wa le mawhaiana tai alu se tamai te se tolu tau sanga lea o ngai Waikato, talo mai lava le amatanga o kuso, ma le wha amatalanga alo na tina, e le ise ngai o inga le matanga luenga wa o ngai fesoa soani, ina ia mawhaiana toi fo i lea onga. Na whaalia Shannon Rees, o Ricky o se tamai le lei, e poto, e alofa fo i isi, mai alofa tele ilana tama, tu salava po le ali tu langa o looa a fiai. Na ala ona le to e talia ilea o ngai Hamiltone, ona winga whaalia e loto maa losi, mai le tasi se mata upo o tula i maila na tama ilea onga, ona i le se tasi o ia wa aia le lei, i taimi e le mawhai ia lana tama ona pu lea na mionga, po ona langona, mai le o malamalama foi i mana onga o lana tama, o Ricky a fiel whaafi tauli soifo maloloina, e ta uole ADHD, pole attention deficit, hyperactivity disorder, maisi mai tau i le mawhau. Taluai o nei lalo i folisfulu ono tau sanga le matua o Ricky, e te taula na onga ona sa ili seisia onga moia, e tu saima le tu la fono, po aia inga le matanga luenga, pe ta ina whailo ele pulea onga ili tina, e tolua onga i Hamiltone na talo sanga iai, ai leisea onga e talieina lana tama. O le taimi tonu lea e te tagona anga i ane le matanga luenga wa onga e feso soani. Ua silia ma leona vai aso ele ito yalu le tamaiti lea onga. Safa alia le matanga luenga e tu samale fitu se fulu valuafe tamaiti. Na resi tala ya onga le ito malo o Waikato, mai lua se fulu iwa tamaiti na whaasaina mai ya onga i le taimi nei. Na solia e Casey Costello, ai inga ilona wa aingo mata upu po o whamatalanga wha minister, e ala ilona tu ina ato se pepo whamatalanga se company tapaa, i suyol soifua malolo ina mole tāpenanga o polisi, e au noa maleiloa po ai e ana lea pepa a ofia foi na au maiai. Na whaiele Chief Archivist, se suenga le amatanga o November lua whelua wha, ma mawai ele i mulmulta ia le minister langolango soifua malolo ina, le tula fono o le Public Records Act, peitai ele i whailo lava le suenga, po aina tusia le pepa o whaamatalanga, le ana whiinau ina ia whaapa ula fonga mo tapa a whaavivela, po HTBs, whaatase ma le whaamatalanga tusia i lea lava pepa, e whaapea o le nikotini, e le sili ato na afianga, na ilo le caffeine, le tele ina maua i tutono mea whaitie pe o le kofi, na sauno Costello, na tele ilo aina po aina tusia lea whaamatalanga, a o aifo ina tu uina i lungola na kesi, o iu lailu a whelua wha e 5%, na whaititia i Costello le tiu teo HTPs po tapa a whaavivela, e whaapeo se whaataita inga e tasi le tausanga, o na toi whaileo se ilo ilonga, o iu lai tausanga neina i sauno ai, o iu lailu a whelua fitu, o le a whaato a whaatino i le ilo ilonga, mai whaatino lava le whaapa ua la fonga i HTP se ia uli atu le nā taimi. O le tau mata le matanga luenga o tupe, o la fonga po o tiu te i e whaapa uma whaititia i HTPs, e le maua ia le atu nuu, le lua se lau iwa $12 miliona se ia o atu le lua whelua iwa, na whaititia lava i Costello la fonga i HTPs, e ui i le whina ua sui o soifua maloloina, e leini wha mauninga po o ni mau malolosi. E iloa ia o ngale wha pa uo ia la fonga e tau fia i leulaula tapaa. E le ei fo ini wha mauninga malolosi e tau mai ei e matua asili atu le saunga le mo o HTPs na ilosi ka leti. Na wha alia le matanga luenga o tupe o le kampania le Philip Morris e pule tuto o tasi i le makete o wha atawa inga o ia tapaa i tutono New Zealand. Mai pau fo ilo le kampani e pito manuia mai lea fuafuanga pe ona ta wali poti aleleiti o New Zealand. Na tapu nia se awala i porirua i le tae au na leila ona oni ta awale se lua na la vivea petu sa oleono i le tae au i le awala whata amilo i Warspite Maman Kevin Avenue i tutono Cannons Creek. E le ini manu anga o ngaonga pe ona whaalia leo ai o se tasio ia ta awale na sa ilia sa whaonga i se osofa inga i se pamu i Newlands petu sa ole lima i le vameao sa su ina i leo ni tupulanga talavou se to olua i lea mata upo. I se tasi whaalavelave na tula i mai Reedy Street i le taulanga na taavalevale i se taavale i fafuani o le falema i tele Wellingtone i le lata i le iwa i le tae awana le la e to oluani ave taavale na afia i ne manuanga o le taavale ato le isi taavale na afia i male isi taavale pe i ona faalia i leo.
O le atao fia mo se taimi le tu mau ele malo, nisi o avanolo o mawhaiona vai tamaina mai e tamaiti New Zealand e, mai atu no o i fafo, ina ua whaailoa ina, e e nisi o tamaiti na vai tama mai atu no o i fafo, a esa ieni moli anga o ena vai tamaina mai i lato, ma whaasala ina i sawanga mātanga, o le toe teu teunga o le pili o le vai tama mai o tamaiti, o le atao fia i whainga le saunga le mo, i e vai tama mai e tamaiti mai fafo, pe ona tali e ina e New Zealand, ma ua fola sia whaanati nati fo i lea pili. O se mata upupito la tamai e au fiesi tene i titi na vai tamaina mai, na ave i ele viseno no whaimolo na ainga whai i New Zealand, e o ina so ina le ainga leo leo, ona olo lātou whaangaina o tangata ini au au nanga mga aluenga, ini whainga whaapolonga, na maawai suenga ni social workers masuyo le officer, e eni tamaiti sa vai tama mai, sa ave o lātou ainga ia ua vai tamaina, o lātou tutongi, ma e fo ina mātua e o atu lava i le ta i se fulu ni tamaiti, na lātou vai tamaina, e se tasumta upuna whaailoe le leite o New Zealand, e winga i se tene i tite se fulu tolu tau sanga le matua, na ia whaamatala ina i le oranga tamariki, leva ainga o ie pe o se polonga ma se taifau, ma e tolu lima manu anga ilona tino, sa molia ma whaasala ina le whale pui pui, o na mātua whai, na saunwa le minista langolango Nicole McKee, o whaamasinonga ia tunu i fafo, hia e ilo ina ni tamaiti vai tamanga i se ainga New Zealand, e le mawhaiona lātou mawaina i tamaiti uma whaamaumongo soltula fono, a mātua e vai tamaina mai tamaiti, poni whaamaumongo se tamaititi olo ilalo o se pui puinga, na saunole whaatono le ECPAT Child Alert o Eleanor Parks, wa lewa tele whaato a whaatino le a whainga, a yeilo na whaanaunga talo sia ele umi le saa o le a whaatino ina, ono o le vai tamaina mai o tamaiti, o se awala lea mo ainga Pasifika e au mai ei whanau, a wāwa noa moa o onga, soifua malolo ina, whaapei malefisosoani po o le lango a ainga i tutono New Zealand. O lo omuamua i titi pele leipa na ilo le National, isa saini linga le leite o New Zealand le Reid Research, peitai ele o mawhaiona taita ia to tasi se whainga malo. Tu mau pele veo le leipo se vaenga whai tele iai le langolango, tasi tesima le tasi le maka o CTI, ile au whainga e tolu wha tesima le tolu pasene, pito iai le National, ile tolu lua tesima le 5%, ma e tasi tesima le 8% ua CTI. Pa uifo le Queens ile se fulu tesima le 9%, New Zealand First, pa u ile 7% ma le ACT CTI tu ile 7% vaenga whaia Māori ile 4% ma e tasi tesima le 4% ua whaai TTI. Na whaiele saili linga mai le aso whae o atu ile aso se fulma le lua o se tema. Tu mau pele mawalunga le langolanga mo Chris Hipkins ile tofinga pāle mia ile lua tolu pasene e oi e o tesima le 2% na whaai TTI. E tesima le 8% na whaapopo mo Christopher Luxon ile se fulu iwa tesima le 1%. Valu tesima le 1% mo le te ita il New Zealand First. Ma vasamana ia Winston Peters, Chloe Swarbrick o le Queens ile 1.5% ma David Seymour le ACT ile 5.8%. Wa whaamaoni ele iunia whaia onga o a onga tūlanga lua, o le a aso a toale te te eo la tau sui ile masina fau. Na te ene le iuni se o fau tutongi ala malon tu inato, e lua te simale fitu ile whate simale 1% se si itanga o tutongi. Na saunua Liam Rutherford, le olo te ia whaatala noanga mo le iuni, o le a whaia le te ea whaia onga, pule a onga, ma whaia onga whaapitoa, ile a salua se fulu tolu o ke topa, na whaalia le komisina mo au onanga le malo, e tala ngai la tau o whana tu inato, ma lo o whaamalia i nei le tūlanga whainga tā, o le tau, o le soi fuanga. Na whaiese fuanga lau whainga luenga al whaala potopotonga le Wesley Community Action i Porirua, e a mata sa la tau lava whalitupe le lua fisfuluiva. O se awalai pulea i la tau ala tau lava tupe ma whaaputoini tupe whaasao. Na tā ua whaala potopotonga, o tupe whaita wafe maafe sa whaata amilo i aita lafu manono ngā tupe, waliliu ma whaiesa la tau whaaputo ngā tupe, manino no ngā tupe le aini tului, o se whainga ua fia se fulu tau sanga o whaatino. Peitai, o le tali tonunga leo whaito whao tupe, e fōlinga mai o le ata atele, o na ua whaapopoina lava le taunga tā o le soifuanga. E tu sama le lua se lau iwa se fulta siafe
felua se lau tala ua mawhai na sao whanga pe au ina e sui al whaala putuputonga a ilunga la ititi atu o le iwa se fulu ono afe ua no atu e whaasao i sui ta itasi se tupe ngā whatia le tangata ia na ia whaasao ina le vaiaso lua vaiaso po o le maasina mai le eifo isa tupe whaatulanga ina e tatau na amatai le sao whanga le tangata pe ona sao noa Ruth Nono o se sui al whaala putuputonga na whaali e Bruce Anderson le olo wa ayama po le ina la taumata au putau tupe o nono ngā tupe po aita la fuele ini tului o se vaenga au tu lea o le whaaputu ngā tupe so o se taimia mana o i se sui ili nono ngā tupe o na whaatala noa leo sui uma ma io e ina ai awhai e ini fesile whaatatau ili nono ngā tupe la tau te tala noa ina whaatasi a o le itu ina atu na ta ue Anderson e eifo isa whaaputu ngā tupe whaasao ale Wesley Community Action i pitone e ui e ese mafua angai mana o mia i tangata ni tupe o tangata i pitone e alaona no nope ai talafu tupe e moni polo keti po ni mean mana na oai peitai o le ua mo mia ina le tupe e tutongi ai malato mo kesi na ta ufo i Anderson o porirua e ese mafua angai ai talafu ai alato sui ni tupe mai au fie ni maliu o vaengai mo mia vave e ainga fa apei male fa tupe ngole tau singo le ainga i le aso o taimi e toi tutongi ai le sui le tupe na ia nonoina o lona sao fo ile na i tutonu o le teo ngā tupe. I ta alonga, ua maua Hamish Square no sila le pine auro, isu e ngā siampini le laulangi Tokyo, ina ua manu malo le ta alonga o le oso mawalunga i le pā po le high champ. O kere o le siampini fo ile o le Olimpeka, ma o la na oso pito mawalunga e lua tesima le tolu ono mita, tūlanga lua i eise taule le akorea i saute, e lua tesima le tolu wha mita la mawalunga, walua i neipine auro New Zealand, ia ta alonga le laulangi. Sama waina e racha tu I vasa shek le whailonga le tamta alo le New Zealand Warriors o le tausanga, ma ia tau lima ina fo I le whailonga o le Simon Mannering Medal, mo le taimilona tolu ilona o langa ta alo la kapiliki, o le NRL Clubman of the Year na mawale Dimitrik Vaimaunga, o le NRL Rookie of the Year o Leka Halasima, I le vaenga la vawalii, o Api Nichols o le tene ta alo o le NRL o le tausanga I whailonga le Warriors, o le Club Woman o le tausanga mo le NRL le tamaitai, sa mawaina le taisha I kena sio, o le Rookie of the Year I le vaenga o tamaitai, sa manu malo ai Ivana Laui Titi. Tala fawia me le si ufonga le lau moa, mo le nei vaenga o le awauli. Luas fulu minuti le tene litu lais fulu malua tau toma o si fonga le lau mua I Wellington e ia malan polo kalame le nei fo ia woli ia ile manantu le utatu I ngā se singa me tau mawhitanga ia ole nei fo ia sululu le aso sumu feitu le neo se tema lua afe lua se fulu ma le lima Musika o malo longa ma tau mawhitanga o le awa uli fitu walu tolu amo si ufofonga o le lau mua. So e whaatala whatuai ma o wholofa I paia malo le tātou tenu e lei teimi o le aso malo ngā lue malo le whātou toi ngā luenga whei tai tu ngā ilu tātou tenu. Tātou anga ia tu whawhiwhianga musika sui whiwhiloi o le reivanga o le awori. O whaatali I le tere o aso Tau no whono whapea matatalo Ei ai se taimi Sao se aso E whataunu ai O lo manao I se whaifua Mai le atua I te u te mawhaiwa Uai a fuafua O ana mea lofa Na mo I taua A ole wha maoni E sili o na taua E le atua e Pa manu ia mai I taleni ua maua Wa e poa I mai O wha manu ianga E malino ai o la uva ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe mo
taleni I tenga lue ai Na lue malusi awa le wha vai vai Te taimi le lumanai O le afua mai Lo wha maoni E te manui ai Awa e te whiu I mea whaingata Awa e te wha alongo longo tinga Lalu e puno ai E tau I e taua Au le wha maoni E sili o na taua Mai I taleni ua maua Wa e poai mai O wha manuianga E malino ai o la uwa ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le malosi e te au mai Ele tua e pa manuia mai I taleni ua maua Wa e poai mai O wha manuianga E malino ai o la uwa ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le malosi e te au mai You can hear your 5 selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter and my friends around to help me ease the pain till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Ana o ina ni tupe itaimi uma beva inaila e afete saili imaunga o te tauto atula upele olo uola olo ufatu olo utino maulangona aiuilea o manatu umaia wanao semiti mana onga lea nganga moe iso se taimi na se atana e tua ina ua e alu ma se pese mali e fa malu ilone fa tu fa amole mole la belle e ua ngana ina uinga ole pese sa usuina ai ua fa amole mole
Mister, please, Mister, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, Mister, please, yeah. If you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Please, Mister, please, yeah. Don't play B-17. It was
Pacifica. Sei malelosa, o le mato ando falena. Hankalongo ita tala, hakka leve lave ai tu hunga, hakatiki au mutano no, kuangalo atu te tamato, kuangalo tuai mate amano, hakatai atu ai au, kawatu ai na alhanga yeni. Latino or the Pacifica. Sei malelosa, mo oi mai le Pacifica. Sei malelosa, o le mato ando falena. Mai mau kena tau iki tau la hina kupu hia talano kiei. Kabatu te salute matali tonu mai mana tua lava koe tupulanga o kuhana u Sei malelosa, mo oi mai le Pacifica. Sei malelosa, o le mato ando falena. Salute matali tonu mai mana tua lava koe tupulanga o kuhana u Sei malelosa, mo oi mai le Pacifica. Sei malelosa, o le mato ando falena. O le mato ando falena. Pacifica. Sei malelosa, o le mato ando falena. Sei malelosa, Pacifica. Sei malelosa, o le mato ando O le whawhonga mai tautua si whonga le mua nei teimi o le awa uli. Manatu o le oso o longa le lei fuafuanga le tātou tūru ngā luenga matiute. Ia, o nei pēs pisenga so i whiwhiloi. Tāl tasi mai al tātou tautua o le whawhonga lea. Ia, i tātou talafou tāls o le tūla tasi. Whauaule le Facebook, YouTube, ma le tātou website le tautua. Ai whātou whātu i leo whawhonga i rungo le tātou wala leo. Tasi ono tesi ma le tasi whamo. Ma lo le tau atai, wha ma lo ngā lurue. Ia, tau savili nei aso Paulo i Wellington taru si o so longa le yo fu ngol nei o li fa tai fa fo mal tau tu si fo ngol mo
Don't
Nalai na timu ia ile ala Wa ea oleva amole olo umanava Le malulu tafia mafana fana Sa ilinga manui hela ufainga malanga Utaunu uatule malaiva alele Efo wileva aine ifale tetele Ole mautonulo ufatuanga tete Wana oa umei ua saulo ufefe Wataulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singa isi na te Ni hafa oe e te tali lelei Ni hafa oe e te talia Utu ua mai ne hila ua onga E fau masoloi o umo onga E fai si mamao si o uainga Tafia vave o atumo se tau saminga Fa ata fai le vevela o le la Wamu o vai le vevela o le ta Ele ai o se senemo se pase Uana oa une ile tonga va hotele Wataulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singa isi na te Ni hafa oe e te tali lelei Ni hafa oe e te talia Na o supo ile moa na sau Sei amole tau singa ole whanau Nangalola ufangu vai ile lau lau Wale mautonulo umafau fau Se va a fangota ua o langona hina Na o vala au ilo umatelaina Wa o le mapeta u emativa E alola u foe ai mana tuaina Wataulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singa isi na te Ni hafa oe e te tali lelei Ni hafa oe e te talia Wataulo umafau ile Samaria hangalele
se tasi e pea lana tau singa isi ona te ia wha o e te tali lelei ia wha o e te tali a unge ia wha o e te tali a unge Nia fa o e talia une Nia fa o e talia une Nia fa o e talia une Ya, Samoa le atino e pele le loto ma le nganga ia manantu le vaenga o le au le uto lo minuto tona tale o litu lai tasi manatu fo itali tu lai tasi tanto lululi ma tanto fa tofa ya ise tau tua mo le nea su tofi manatu ala fia fia naneli tu lai ono
ta wina te foi tātou whaasalonga ia o le pol kalame whaamtoa ia o le pulenga no o pori rua ia o le whaalau roa ina foi o sui tau wā i mai lātou ia o lo tā moi le nei whai tū i one poto ia na ngātu i lea le Greater Wellington Regional Council ia manisio no fuanga ia mana ia e whaalau roa foi ia sui o lo o ngā lue tofinga ia whaapule no ma wale ama noe la fia na nei li tu leo no ama whai o na e pāua tua ia ma sua tu tala awa tu e nisio whailonga mai le pack and save ia o nei vouchers tufafua ia i laso ala fia na nei mo la tu tonu se ia mo fuara na pe a molo se i lungo lo sua whailonga se i na le pack and save a tātou nei porurua ia manu ia tele le leia uli man leia fia pil whaafoma lo tātou turu le tu lai ono ia sia pa ia le tu lai valu i le nai le Mangavin Community Hall ia matatu le tu lai ono o tu lai valu awane ngalo na e palota ia na wata nu atu ia pe palota mo to tele o le atunu ia faili to nu atu ia ta lia nei va yaso pe ono to nu atu ia la pe palota fa mangalo me sto tu le to mali sa mo ia ile nei yaso fa mangalo sto tu le au se ma tu tala se ngana ia pa pa la fa fo mai ma tu tu atu na la foi nu le ina wa poto lava tu tai ia ese lava na atu ia monu ia tele nei ya wo le fa fo ta po me lu ta tu no ai la fionga li pole mana fa ngal wenga ma tu fa so fa so fu la fa so sa Samoa.